Дыхьэгъуэ дыгъуэм дыщызэхуэзащ, уи псалъэ ӏэфӏхэр си гум къинащ, уи нэ дахитӏым сыдихьэхащ, нэкъуэлэн зэслъагъужыну пӏэрэ уей? Сыдихьэхащи, ей, нэкъуэлэн зэслъагъужыну пӏэрэ уей? Усӏэщӏахынкӏэ сэ сагъэшынэ, уи пшынэ макъми сэ сыщӏодэӏу. Седаӏуэ пэтми зыщызмыгъэнщӏ, нэкъуэлэн зэслъагъужыну пӏэрэ уей? Зыщызгъэнщӏакъым уей, нэкъуэлэн зэслъагъужыну пӏэрэ уей? Фи уэрамышхуэр кӏуапӏэ схуэхъуащ, узмылъагъуфурэ нэху къыстещхьащ, мо нэхущ вагъуэм уи фэ есплъащ, нэкъуэлэн зэслъагъужыну пӏэрэ уей? Си нэхущ вагъуэ уей, нэкъуэлэн зэслъагъужыну пӏэрэ уей? Мо си ныбжьэгъухэм ауан сыкъащӏ, сщӏэнур сымыщӏэурэ сыкъэбгъэнащ, уи нэ дахитӏыр си гум къэкӏащ, нэкъуэлэн зэслъагъужыну пӏэрэ уей? Си гум къэкӏащи уей, нэкъуэлэн зэслъагъужыну пӏэрэ уей? Цӏыхур ерыщмэ, сыт ӏэщӏэкӏын? Лъагъуныгъэр пэжмэ, хэт пэлъэщын? Гухэлъ хуэсщӏащи, си дахэкӏей, нэкъуэлэн зэслъагъужыну пӏэрэ уей? Гухэлъ хуэсщӏащи, ей, нэкъуэлэн зэслъагъужыну пӏэрэ уей? Сынывохъуэхъур хьид махуэшхуэм. Фи нэщӏи фи нэмэзи Алыхьым къабыл фхуищӏ. Фи узыншагъэ щыгъуи быдэу. Алыхьым гукъыдэж куэд къывит. Мураду фӏыуэ фи гум илъыр. Алыхьым псори къывдигъэхъу. Нэхъыжьу фиӏэхэм я жьауэм. Алыхьым куэдрэ фыщӏигъэт. Гукъеуэ бынкӏэ фымылъагъуу. Фӏыр фи куэду, ӏейр фи мащӏэу, ӏиман быдэ псоми фиӏэу, Алыхьым адрей нэщӏ мазэм нэс узыншэу фынигъэс. Фи пщыхьэщхьэр фӏыуэ си лъэпкъэгъу дыщэхэ. Тыркум Анкъэрэ къалэм къыбгъэдэкӏыу псоми сэлам гуапэ фыкъызох. Нобэ Гьидым етӏуанэрей махуэщ. Гьидым елъытауэ, нэщӏ мазэм елъытауэ Молэ видео сайтым напалъэм махуитӏ лъандэрэ нэтынхэр утыку идолъхьэ. Дыгъуасэ феплъами сщӏэм, ауэ дыгъуасэ Джылахъстэней къуажэ, Тыркум и Джылахъстэней къуажэ, Мараш къалэ епхауэ Гуэсун щыщу ди нэхъыжьыфӏхэмрэ Сивас лъэныкъуэм, Сивас къалэм епхауэ Тэкъуажэ щыщу ди нэхъыжьыфӏхэмрэ дыуэршэращ. А лъэхъэнэм а къалэхэм щекӏуэкӏ нэщӏ мазэм и хабзэхэр, Гьидым теухуауэ ипэрей зэманым сыт ящӏмэ, абы елъытауэ дыуэршэращ. Аращи, ныщхьэбэ Узуняйлэ лъэныкъуэм дыкӏуэнщ, Узуняйлэм дынэблэгъэнщ жысӏаси, аращ. Псалъэр куэду сгъэкӏыхь сымыщӏу си хьэщӏэхэр къезгъэблэгъэнщ жызоӏэ. Аращи, фынэблагъэ ди уэршэрым. Фи пщыхьэщхьэр фӏыуэ, гуп махуэ апщий. Упсэушхуэ. Япэкӏыжэ мыпхуэдэ нэтыным фыкъеблэгъам щхьэкӏэ, фи зэманыр фыкъыдэптам щхьэкӏэ, Тхьэразэ къыпхухъу жызоӏэ. Си сайтыр, си молэ видео напалъэр фыбгъэлъэпӏащ. Абы елъытауэ Тхьэразэ къыпхухъу жызоӏэ. Ди лъэпкъэгъухэ, ди нэтыным и цӏэр уэршэр зэпытщӏауэ уэршэр жытӏам щхьэкӏэ, адыгэ уэршэри адыгэбзэ хъумэ нэхъ игъуэщ жытӏэри, ныщхьэбэрей ди нэтыныр, ди программэр Тхьэм жиӏэм адыгэбзэ щедгъэкӏуэкӏынущ Тхьэм жиӏэмэ. Аращи, аргуэру фыкъеблагъэ жызоӏэ. Ди нэхъыжьыфӏхэ, дэ дызэроцӏыху, ауэ зыгуэркӏэ имыцӏыхухэри хэтынкӏэ хъунщи, япэкӏыжэ дызэрэцӏыхумэ си гуапэщ. Аращи, мо нэхъыжьым псалъэр еттурэ мо экраным и мыстым тету дызэрэцӏыхумэ си гуапэщ. Аращи, Къайсэр къалэм дыкӏуэнщ иджы. Еблагъэ, Бедри. Еблэгъа, Тхьэм хъеркӏэ дригъэблагъэ. Ди гъусэ, ди ныбжьэгъу пщӏари, ди къуэшхэри къызэреблэгъар си гуапэ хъуащ. Мыдэ къыдэплъыну ди нэхъыжьыфӏхэри, ди лъэпкъэгъухэри, дыкъэзымыцӏыхухэри, цӏыхухэри Алыхьым сэламэт ищӏи, хъеркӏэ дыкъеблэгъау. Зыгуэркӏэ щӏэщхъу-мэщхъу дымыщӏэну Тхьэм дыхэмыпсэлъыхьыну насып тхуищӏи. Дыкъеблэгъащ, Тхьэм хъеркӏэ дыкъригъэблагъэ. Уэри тӏэкӏу узищӏалэми Тхьэразэ къыпхухъукӏэ сынохъуэхъу. Нэгъуэщӏ зы щыпсэу, Адана къалэ щыпсэу ди нэхъыжь Адэжэхэ Бюлент. Уэри еблагъэ, къеблагъэ жызоӏэ. Фӏым тхуиблагъэ, Левент, Тхьэразэ къыпхухъу. Бедри нэхъыжьым жиӏам зыгуэрэ пысщӏэжыну къезгъэкӏум, ауэ иджыпсту нэтыным къеплъынухэми, къебгъэблэгъа ди уэршэрэгъухэми, псоми гьид махуэмкӏэ сохъуэхъур. Тхьэм яӏыгъа нэщӏхэр Алыхьым псапэу ӏих. Дунейр зыгъэгузавэ мы пандемири кӏэщӏыпӏэкӏэ тщхьэщихыну Алыхьым жиӏэ. Цӏыхур куэдым къелащ, дунеижьыр куэдым къелащ. Мыбыи дыкъелынщ Тхьэм жиӏэм. Мы уз бзаджэр зы илъэсым блэкӏауэ цӏыхухэр егъэгузавэ, цӏыху куэди тфӏихьа мыгъуэщ. Алыхьым ахэми я псэр жэнэткӏэ игъэгуфӏэ. Аращи, абы уэршэр тӏэкӏу тщӏынщ. Упсэу, Левент. Бюлент, дыкъэбгъэцӏыхумэ ари си гуапэщ. Узуняйлэ дэнэ къуажэт, ари жыпӏэмэ. Сэ Адэжа Бюлент иджыпсту Адана сыщопсэу, ауэ лъапщэкӏэ Тыркум Къайсэр къалэм хыхьэуэ Узуняйлэ къуажэхэм щыщ, Лӏыгъурхьэблэ щыщ, Адэжа сащыщ. Хъарзынэщ, Тхьэм хъеркӏэ ущигъэӏэ. Аргуэру Къайсэр къалэм дынэблэгъащ жызоӏэ. Джевдэт, уэри укъеблагъэ жызоӏэ. Дыкъэбгъэцӏыхумэ си гуапэщ. Уи еблагъэр куэд ухъу, си къуэш. Тхьэразэ къыпхухъу уи программэм дыкъызэребджамкӏэ фӏыщӏэ пхузощӏыр. Сэ ипэ дыдэ мы итя нэщӏ мазэм и нэщӏ иубыду и нэмэз зыщӏа муслъымэн псоми я нэщӏ нэмэзыр Алыхьым къабылу яӏихынкӏэ солъэӏу. Тхьэм етӏанэгъэ пӏалъэ псори нигъэсынкӏэ солъэӏу. Абы къыщынэмыщӏакӏэ мы уз ӏейм, емынэ узым нэхърэ хуэдэуэ зы уз ӏей дыхэтси, а узым хэкӏуэдыхьауэ тлъэгъуауэ, фӏыуэ тлъагъуу ди ныбжьэгъу, ди лъэпкъэгъу, ди жагъуэгъу Псоми Алыхьым рэхьмэт лъапӏэ къарит, псоми Алыхьым жэнэтыр мэкан хуищӏ. Абы къыпыздзэнси, Израиль нобэ зытриукӏэ, Филистин щызытриукӏэ цӏыху цӏыкӏухэмкӏэ ди гур ныкъуэси, Алыхьым гущӏэгъу къахуищӏ, Алыхьыр дэӏэпыкъуэгъу къахухъу, ди жагъуэуэ доплъыр. Сэ жысӏэнур аращ, сэ Лӏыгъур Джэрдэт, Къайсэр къалэм, Азей жыхуэтӏэ Пынарбаш, Лӏыгъур хьэблэ сыщыщщ, Лӏыгъурхэ сащыщщ. Аращ. Тхьэразы пхухъу дызэрыцӏыхуа хъуаси, уэршэр фэхъу апщий жызоӏэ. Аращ, уэршэр фэхъу апщий жызоӏэу ди упщӏэхэр сыноупщӏи хуэзгъэзэнщ ныджы. Ныджы ди нэхъыжьыфӏхэ мо Узуняйлэ щекӏуэкӏ хабзэхэм теухуауэ тӏэкӏу дыуэршэрынщ жызоӏэри ныщхьэбэ. Фыхуейм япэкӏыжэ фи щыцӏыкӏу зэманым елъытауэ мо ныбжькӏэ нэхъ сабийуэ фи зэманхэм Узуняйлэмы фыщыпсэуащ, фыщыпсэуащи, мо фыщыцӏыкӏу çocukluk зэманым жезӏэнщ тыркубзэкӏэ, абы елъытауэ тӏэкӏу дыуэршэрынщ. Псалъэм папщӏэ фи сабий зэманым, фи сабийгъуэ зэманым Узуняйлэ дахуэдэт, дахуэдэ сабий джэгухэр мкӏэ фыджэгурэт. Иужькӏэ нэхъ фи гум къэна, фи гум къэна нэхъ гууз, фыдыхьэшхын хуэдэ ирехъу. Фи гум къэнахэр щапхъэу утыку филъхьэмэ си гуапэс. Дахуэдэт Узуняйлэр. Узуняйлэм ущыпсэуныр гугъут. Сабийхэр даурэ джэгурэт? Хэт узэупщӏым? Бэдри еупщӏ япэ. Нэхъыжьым Апщӏондэху дэри хуэзгъэзэнщ. дегупсысынщ Уэлэхьи, зыгуэрхэр. си адэм хуэзгъэзэнщ япэкӏыжэ мы упщӏэр. Игъуэс, игъуэс. Игъуэ. Сэ япэ сыщивгъэщкӏэ сэри таби. Нетӏэ фэ жыфӏас хъарзынэу, сэри мыр хэт жысӏэу зыкъэзгъэцӏыхуну зызыпщӏэдати, а фэ фызэлъэӏуа тхъуэхъуэри Алыхьым къабыл ищӏи, сэри айныр жызоӏэ фазэзгъэкӏыхьынум. Алыхьышхуэм ди япэ ищахэр, ди нэхъыжьыфӏхэри жэнэт ӏыхьлы ищӏи, ди нэщӏ нэмэзхэри къабыл ищӏи, Алыхьышхуэм солъэӏу, хъеркӏи гуфӏэгъуэкӏи дыпсэуну, псори фыпсэуну сыныволъэӏу. Алыхьым солъэӏу. Ныджы Левент, уэлэхьэ уэ жыхуэпӏар куэду зэкӏэ тӏэукӏэ пхузэнэмыгъэсыну зыгуэру дэ нэхъыжьыфӏхэм сабгъэдэтащ, нэхъыжьыфӏ ӏэджи тлъэгъуащ. Ди къуажэхэр къуажэ дахэу, нанэ дахэхэр диӏэу псэлъэкӏэхэр ящӏэу, жаӏэн ящӏэу. Зыщӏэщхъу пщӏымэ, мыдэ къакӏуэт си щӏалэ цӏыкӏу, уэт си щӏалэ цӏыкӏу, ар умыщӏэ жаӏэу, я ӏэхэр ди щхьэм къыдалъэу. Си щӏалэ цӏыкӏу, зи гъащӏэр кӏыхь хъун цӏыкӏу, насыпыфӏэ хъун цӏыкӏу жаӏэу дахащэу цӏыху дахэ диӏахэщ. Куэду дыфӏт, дыхъарзынэт. Мэл куэд дэту, шы хъушэшхуэхэр дэту, хьэщӏэхэр куэду къыткӏэлъыкӏуэу. Хьэщӏэ зыгуэрэ къакӏуэмэ, мо псэ дыплъэрэ, ныщхьэбэ хэтэ епсыхыну пӏэрэт мы шууитӏыр жытӏэу. Абы щызэхуэсхэу, абы щызэхэсхэу. Шыкӏэ дыӏуэт а зэманым, выкӏэ ар сэ слъэгъуащ псори, вы щӏэтщӏащ, шы щӏэтщӏащ. Дыщыцӏыкӏум кӏэн дыджэгут, цӏэмпӏырэ дыджэгут, гъэрэгъапщкӏуэ дыджэгут, хьэримолэ дыджэгут. Зэман къыдэкӏуэу губгъуэм дыщымыӏэ хъумэ, пщыхьэщхьэм демызэшауэ дыхуэзэмэ, дызэхуэсти дыджэгут. Нэщӏыр щихьэнум дежми, ди адэкъуэшхэм я нысэхэр, я гуащэхэр, псори цӏыху дахэхэр, цӏыху хъарзынэт, псоми сэ сахуэарэзы, Алыхьышхуэр арэзы къахухъу. Дэ ди анэхэраӏым, дызыпӏар, дыкъэзылъхуараӏым. Ди адэкъуэшхэм я гуащэхэра, ди гъунэгъу нанэхэращ. Иджы ахэм дахэ цӏыкӏуу загъэхьэзырт, уэтӏэ сэ нэщӏ дихьэнущ, уэ дахэ нэщӏ дихьэнущ, иӏэт Шанэзык, Гуэшкибар, сэ сщӏэрэ я цӏэхэр жысӏэнси, нотӏэ дызэхуэвгъэси, зэнысэгъухэу унагъуих плӏы дыхъуу ахуэдэу дызэбгъэдэсэ, ди унэхэр зэхэтуи. Къущхъущ ящӏт, ӏэрыштэ пилауэхэр ящӏт, къайыс, жызумхэр куэду зэрагъэпэщт дахэ цӏыкӏуи. Ахъшэм мо таму нэщӏихьэгъуэ жэщми, пщэдей дынэщӏын жыхуаӏэмэ щхьэуэ сыт хуэдэм хуэзэми. Лэкъум ягъажьэт, ипэм лэкъумымэ ягъэӏун папщӏэ мэ дгъэӏунщ жаӏэти хабзэт, лэкъум екӏуу ягъажьэт абыми ари дахэ цӏыкӏуу зыр зым зыхуашийт, зым зыхурагъэхьт, блэкӏхэми сытэми нэхъыжьхэми ирагъэшхти. Я Алыхь, пщэдей нэщӏыр къэддзынуси, хъеркӏэ гуфӏэгъуэкӏэ дынэщӏыну, ди нэмэзхэр къабул хъуну жаӏэт абыми. Зыр зым дыгъуэ зыхуащӏыжт абыми, щӏадзэти дынэщӏт. Нэщӏыр дыщихьа жэщ дыдэм дежми мэжджытым. Ипэм иджыр хуэдэкъым, ипэм мэжджытхэри зы мэжджытыжь дит, иужькӏэ мэжджытыщӏэ ящӏащ. А мэжджытыжьым дыкӏуэт, зыхуэсэт абыми. Иджы нобэ сэ сыкӏуэжмэ, зы сырэ билэ згъуэтыжкъым. Абы щыгъуэ бжэм нэсыхункӏэ бжэкъуагъым нэс дыкъетӏысэкӏауэ дыщысу. Ауэдэу дахэ цӏыкӏуу нэщӏми, Къурӏэнаджэ ящӏ, нэщӏ дихьа иужь. Беш-алты киши къетӏысэкӏхэт хъуреибзэуи, лэкус лампӏэхэр пагъанэт дахэ цӏыкӏуи. Абы щыгъуэм электрик сыти щымыӏэт, уэлей дахэ дахэу. Мы сэ жысӏэхэр 1960-хэращ, яни. Дахэ цӏыкӏуу дыкъетӏысэкӏхэт абыми. Сырэурэ зы джуз зырыз е жэщ къэс зы джуз еуэт, бирым сайфэм къыщӏадзэти, ахуэдурэ ахуэдурэ жэщ къэс зы джуз еджэхэти. Джуз еджэныр яуханкӏэ уахътыр азэнт дахэ цӏыкӏухэм нэмэз ящӏт, нэмэзым теуэт, дэри дызэрыгъэгуоуэ и щӏыбагъымкӏэ зэзэмылъэ нэхъыжьыфӏхэр къеплъэкӏмэ, ыт жаӏэу апхуэдэу. Мэжджытым дыкъыщӏахужи хъут, дыкъыщӏахужи. Тӏэ зэныбжьэгъу куэд ухъуа иужьынкӏэ узэрыгъэгушхуэти, ӏэджи тщӏэхэт. Я нэмэзыр ящӏти, апхуэдэу зэбгрыкӏыжхэт хъарзынэу. Щӏыхь щыӏэт, хабзэ щыӏэт, гущӏэгъу щыӏэт. Зыгуэрэ зыхузэфӏэмыкӏын тӏэкӏу ӏэхъуэ-шыхъуэ зыгуэрэ дэсу зыгуэрэ зимыӏэхэми, а нэщӏ мазэм и хьэтыркӏэ зыгуэрэ ари хуашийт. Арэштэ ящӏахэми, къущхъущ ящӏахэми нэмыщӏынкӏэ мэл яукӏт, щынэ яукӏт, къаурмэ ящӏт, зыхуагъэхьэзырт. Апхуэдэу дынэщӏу дунейм дытетати, апхуэдэу зыгуэркӏэ зы хьэщӏэ къыдыхьэми, ари дахэ цӏыкӏуу гуфӏэу кърагъэблагъэти, ипэм-тӏэ шыкӏэ къакӏухьт. Уэлей хъусусийуэ хьэщӏапӏэ кӏуэхэу къакӏухьыну ӏэджэ щыӏэтэм, ӏэджэ хьэщӏи къытхуэкӏуэрт, ди адэ и ныбжьэгъухэу, ди адэ къуэшхэм я гъусэу сэ сщӏэрэ. Хьэщӏэр ягъашхэт, щэращ къагъэтэджт абыми. Мо хьэщӏэр таму къэтэджауэ ягъашхэрэ пэтункӏэ бэмбэрауэхэр яӏыгъыу. Нэщӏым ныбжьэгъу къом зэхуэст абыми дахэ цӏыкӏуу цӏыхухэр къагъэтэджт, ягъэфархэр жаӏэу щхьэгъубжэм дей къэувти хьэщӏэ зиӏэм езыми ямыщӏэми езы бысымми егъэӏущт, уэ хьэщӏэ диӏэщ, жиӏэти. А цӏыхухэр къэзыгъэтэдж щӏалэ цӏыкӏухэм зы къахэт я нэхъ мо зыгуэрэ жызыӏэфи къыщӏэлъадэхьэтми хьэщӏэм дей зыгуэрхэр жаӏэти хьэщӏэри таби хъунури ищӏэнури ицӏыхути зэӏэбэкӏти абы щыгъуэ пешрэ онрэ сыт иӏыгъми къахуишийти. Апхуэдэу дахэ цӏыкӏухэу нэщӏхэт хъарзынэу. Нэгъуэщӏ хьэтыра ухуеймэ, ухуеймэ зы хьэтырэ цӏыкӏу сщӏынщ. Пщымыгъупщэжу жыхуэпӏэм хуэдэу. И ди анэ мыгъуэм жызым, ди анэ мыгъуэм жызымрэ къаисрэ куэду къищэхуау, фӏэсхыж мыгъуэ къыщӏэкӏын дыщӏалэжь цӏыкӏути, си адэ къуэшым и щӏалэ Къуэрхъут сэ сэщӏэ дедыгъуэрэ жызымыр тшхыжти, Алыхьымыр сэр щхьа тӏауэ жиӏэт, анэхэм щхьэхуцӏэ фӏащт. Уэ-тӏэ, Алыхь, уэ сомыгъуэпсэну, уэ-тӏэ сэ си жызым тӏэкӏур сфӏэпшхыжынум. Сэ мыр згъэпщкӏум жи, сэми игъэпщкӏуащ, ӏэмэ, зи ди хьэщӏэщым таму ику дыдэм пхъэм дей зы ӏунэшхуэ хэукӏати, абы фӏидзэ зы хъуржын кӏей. Сэ иджы абы сэ сынэӏэсыфыну а хьэлыр сиӏэтэм, илъэсих, илъэсиблым сит симыту ахуэдэт. Дунейм сэ мыр дауэрэ къэздыгъун, мыр дауэрэ сещэкӏуа хъун жысӏэурэ зы мердуан диӏэт, мердуан пкӏэлъей. Зы пкӏэлъейр мо ахъшэмэм ахэр шхэуэ мо дыщысу мо кӏэрызгъувэ сабийм нэса къудейуэ, мо жьыхэуа къудейуэ згъэхъеймэ сыкъехуэхыну хуэмурэ сыдэкӏ сабийми. Иджы пкӏэлъейр сымыгъэмэ хъуӏым, тӏэкӏу Моуэ сщӏымэ къехуэхынущ, хъуржыным и щхьэри цӏызжу мо и пщэр екъу сэ хъуржыныщхьэр зыхуишэсаси, хъуржыныщхьэри схуэтӏатэкъым. Мо дахэ цӏыкӏуу къэстӏатэ сабийм си ӏэр изгъэлъадэри, хъыр-хъыр-хъыр жу зы ӏэб цӏыкӏуи зыкъэщтащ. Иджы си ӏэр ин хъуаси хъуржынми къикӏыжкъым. Хъуржынми зыри симыгъмэ къокӏэмэ, зыгуэрэ сӏыгъмэ фӏонэри къикӏым. Абы си яужь ситу ди анэ бжэр ӏуиху сим къыщӏыхьащ. Къыщӏыхьэ сабийми зы баш цӏыкӏу иӏыгъыу къыщӏыхьэ сабийми ар щыслъагъум мо сыкъащтэ сабийми мердуанри мо къежьэ сабийми ари къехуэхащ. Сэри си ӏэр хъуржыным илъу кӏэрыщӏауэ мыхуэдэу сыджэрэзу, и псым сигъэджэрэзу хъуржын цӏыкӏури сӏыгъыу къызоуалэ сыми уеуэну, мэ къеблагъэ, екӏуу сиубэрэжьащ. Сиубэрэж, сиубэрэж, си мердуаныр къигъэувыжщ, бидэхьэ пщӏэн жери, сэри сыгъейуэрэ сыкъыщӏэкӏыжри. Ахэр апхуэдэу махуэ дахэт, иджы дэ жытӏэн ӏэджэ сау. Мыхуэдэу зы ари зи сигу икӏыжкъым, къайсюзым слъагъуху ар сигу къокӏыж. Си анэ дахэ цӏыкӏури магъэ дунейм ехыжащ. Аллаху Теала ар псори жэнэтым игъэгуӏэ. Аллахьым рахьмэт лъапӏэ къывит. Иджы фэ гуэрэ фызогъэс, сэ даимэ сымыгъэпсалъэ. Ниги а юзум теухуауэ хъыбару сытхат, сыноупщӏынут, ауэ сэ сыноупщӏ ипэ уэ къызжепӏа хъуащ. Аращи, Бейаскуейм мыпхуэдэ зыгуэрхэр хъуауэ щекӏуэкӏ ӏуэхухэм теухуауэ, хабзэм теухуауэ хъыбар къыдитащ. Лыгъур хьэблэм сыт хуэдэт щекӏуэкӏ хабзэр? Нэщӏ мазэхэм дауэрэ щекӏуэкӏрэт фи сабиигъуэ зэманым? Бюлент, уеблагъэ. Джэудэч имэ нэхъыфӏщ, Лӏыгъурхьэблэ дэсар аращ, сэ Лӏыгъурхьэблэ сыдэсар. Булэт, Къуажэр Булэт зэтхъуэкӏа хъуащ аращ. Къылышбийхьэблэ хъыбар къывжиӏэнс, ауэ Лӏыгъурхьэблэ хъыбар къывжиӏэн. Мащӏэс, ара куэд, куэдрэ укъэкӏуам, куэдрэ ущыӏам. Ниги нэщӏ мазэр Узуняйлэ, ипэ дыдэ жысӏэнси, Узуняйлэ ущысабииныр гъэщӏэгъуэну зыгуэрт, пэжым ухуеймэ. Олей, пэж. Тыркубзэ умыщӏэу, уи бзэм фӏэкӏа умыщӏэу, тыркубзэр зиӏисри умыщӏэу, мэлыхъуэ бынхэм аушэр сабий цӏыкӏухэм къапсэлъыр пфӏэгъэщӏэгъуэну, мыр сытыбзэу пӏэрэ жаӏэу. Дэ етӏанэрей егъэджапӏэм дыщыщӏэтӏысхьаращ адыгэбзэ, тыркубзэ, ди тыркубзэхэр ӏейуэ къутау, дызыщӏэнакӏэу, шордэ, бордэ жытӏэу дыхыдахыу къытхунэмыгъэсу ахуэдэт. Араси, дэ тӏэ адыгэм дэ ди анэхэр, ди адэхэр хуабжьу ищтэ ди анэ и къуагъ дыкъуэсу, ди адэ и къуагъ дыкъуэсу, ди адэм, ди анэм дигъафӏэу ин дыхъуакъым дэ. Дэ унагъуэшхуэу дызэхэсат. Унагъуэшхуэу дызэрыхэсым щхьэм псалъэм папщӏэ дэ ди унагъуэм си адэ къуэшыр, си адэ къуэшым и быныр дэ пщыкӏутху дыхъут, ди адэшхуэ, ди анэшхуэри абы хэплъхьэжмэ, абыи мэлыхъуэ щынахъуэ фызхэр, мэлкъэш фызхэр хэплъхьэжмэ, ар тӏощӏым блэкӏт лӏыщӏэр, мэлыхъуэр, ӏэхъуэр, шыкӏахъуэр сытми. Дэ сэ псалъэм папщӏэ сэ си анэр, сэ мыстым сыщӏыхьэхункӏэ, егъэджапӏэм сыщӏыхьэхункӏэ сцӏыхуакъым. Сыт щхьа жыпӏэмэ, унагъуэм бзылъхугъэ куэд щӏэсти, ахэр псоми псалъэ дахэкӏэ зыкърашэкӏт, сагъафӏэт. Ти, дэтхэнэрауэ пӏэрэ си анэр жысӏэт, яжесӏэти, ахэми зи зэщхьууэ жэуап къызаттэкъым. Псоми жаӏэр щхьэхуэ-щхьэхуэт, куэду хэзгъэзыхьмэ, уэ бэрэбанэ еуэуэ къэкӏуа цыганхэм уакъыкӏэрыхуащ, тӏасэ. Дигу къыпхущӏэгъу сабийми ин утщӏащ, жаӏэти, дэри ар ди фӏэщ хъути. Цыганым уакъыкӏэрыху сабийми ин утщӏащ, гъуэгум, гъуэгущхьэӏум укъыщыдгъуэт сабийми жаӏэмэ, ари ди жагъуэ хъут дэ сэ цыганым сакъыщӏыкӏэрыхунур. Дэ цыганри дэ тхуэкӏуэхэр кхъузанэ сыт ящӏу, мыст сунэт ящӏу, сабий цӏыкӏухэр сунэт ящӏу ахуэдэти, ахэр зи фӏыуэ тлъагъутэкъым. Ахэр къызэрыкӏуэм хуэдэу къуажэ щӏалэ цӏыкӏур псори джэдэщэм, гъумбэрэщэм, Ахэм итӏысхьахэти загъэпщкӏут, зыгуэрэ къыдащӏэнущ жари. Ти, апхуэдэ унагъуэшхуэм укъыхэкӏа нэужьынкӏэ псори нэгъуэщӏ-нэгъуэщӏу узыхэтс, уэ уэ пхуэгъэщӏауэ зы гъащӏэ уиӏэси, уафӏэпсэуну яужь уитс, гуп-гуп узэрогъэхъу, ищтэ уи ныбжь щӏалэхэмрэ уэрэ. Адыгэм и фӏагъэр сыт? Сэ си адэм мыхуэдэу сигъэсат, пхужаӏэ. Уи адэ уэ уи ӏэгъуэблагъуэм уригъэхьэт ар. Уи адэ дэнэт ущепсэлъэну? Сэ илъэс тӏощӏрэ хымрэ сит си адэ сыдэтӏысуэ шхын щысшхам щыгъуэ. Си адэ дауэт сызэрыбгъэд? Дэ ди адэ къуэшхэм, а ди унэкъуэщ нэхъыжьхэм, къуажэдэсхэм. Сэ си цӏыкӏугъэм Думэн Салымбей, Пӏатӏушэ, Думэн Сэлчыку, Адэшей Ихьсан, мыхэр хэхи, Думэн Хъанджэрий, Пӏатӏу, мыс Баудин, Хьэкӏашэ. Мыхэр хэпхым сэ си цӏыкӏущхьэм теухуауэ зыри къанэкъым, ахэр хэкӏа нэужь. Сыт щхьа къэдгъэщӏ гъащӏэ мыгъуэр ахэм ядэщӏыгъуу къыдогъэщӏ. Дызыгъасэри ахэращ, псалъэ къыдэшхыдэри ахэращ, зыгуэрэ мыхъумыщӏагъэ тщӏыми къыдэшхыдэхэри, мыуэхьэ мыхуэдэу фщӏы, мыхуэдэу фщӏы, мыхуэдэу фыхъу жызыӏэри аращ. Къуажэм дагъасэт дэ, дэ ди унагъуэм дигъэсэжтэкъым. Къуажэ лӏыжьхэрат, цӏыхубзхэрат. Тӏанэ ураджа нэужьынкӏэ къакӏуэ мыбдеж жаӏамэ, мыр, мор, мор, мор мобы хьы жаӏамэ, а, сэ схьынным, сэ лӏо щӏэсхьынур, пхужыӏэнтэкъым, занщӏэу уаукӏынт. Хыкӏэ уаукӏынт. Лӏот пщӏэнур, сыт жаӏэми пщӏэнут, умыгъумэтӏымэми пщӏэнут. Ахуэдэу зы сабиигъуэ диӏэт. Абы ахуэдэу зы хыхьэгъуэ сщӏа нэужьынкӏэ нэщӏ мазэм теухуауэ жысӏэнур араси, нэщӏ мазэм тӏэ дэ дыщыцӏыкӏум щыгъуэ ахуэдэу иджыр хуэдэу фошыгъур яту, шоколадыр ягуэшу, мыхуэдэу, ахуэдэу. Ар щыӏэт ар. Дэ ди цӏыкӏущхьэм псалъэм папщӏэ зы гъуэншэдж зырыз къытхуащэхуамэ, зы вакъэ зырыз къытхуащэхуамэ, зы джанэ зырыз къытхуащэхуамэ, ахуэдизу дригуфӏыкӏти, жэщым дыжеижыфтэкъым. А гъуэншэджыр ди щхьэнтэ щӏагъым щӏэтлъхьэт абими, зэ пщэдджыжь, махуэм дакъыхуэмыгъэушыр Гьид пщэдджыжьым, пщэдджыжь нэмэзым дыкъызэувэт. Лӏо щхьа, е зы вакъэ цӏыкӏу къытхуащэхуат, е зы гъуэншэдж цӏыкӏу къытхуащэхуат. Щыӏэт ар. Иджы нэщӏ мазэм ипэ дыдэ цӏыхухэр, ди анэхэр нэщӏым иужьхэм де, щынэсхэм де, жэщ лъапӏэхэм лэкъум хьэлывэ ягуэшти, жэщ лъапӏэхэм къуажэм кърахьэкӏхэт. Дэри дысабийуэ дыкӏуэти, Дэри зыгуэрэхэр дзасэм фӏэтлъхьэт абими дышхт, дакъаитхти, дызэхуэсыжти, ар зы мыстышхуэ хуэдэу тлъытэуэ. Тӏанэ гьидыр къэгъунэгъуа нэужьынкӏэ, нэщӏым мо махуитӏ-щы къэна нэужьынкӏэ ди шыпхъухэм, ди хъыджэбз цӏыкӏухэм унэхэр къагъэкъабзэу, унэ щхьэфэгур зыщӏалъащӏэу, Уэрэдхэр тралъхьауэ, уэрэдым едаӏуэу, дэ унэм тщӏамыгъэхьэу, дыщӏэхьэмэ къэгубжьэу, иджысту спхъэнкӏат, дэнэ фӏей щӏэпщӏар аргуэру жаӏэу, дызэзауэу. Ахуэдэу мыс тщӏыт. Тӏанэ ди анэхэр а къакӏуэ чаршыхэр диӏати, чаршыхэм Гурынлы Шабан жери зыгуэрэ къакӏуэти, абы кхъужь, пхъэгулъ, бастил, Ахуэдэу зыгуэрэхэр ищэт. Мэчаныкъуэ жери зы лӏыжь цӏыкӏу щыӏэти, абы жузым, хъэрабыз ахэр ищэт. Тӏанэ мыс Тӏахир дадэ жери Мэчэней щыщу хуабжьу угъурлыу мо жьакӏэ хужь цӏыкӏухэри тетуэ А мыстым дежым къэувти, Думэнхэ я къуагъум де къэувти, а фи бын намусызхэр фыубыд ахэр, ахэр, жиӏэт. Лӏо щхьа, къызэрыкӏуэм хуэдэу сабийхэм зедзти и жьакӏэхэр а жьакӏэ хужь дахэ цӏыкӏур езыри зылъагъугъуэфӏэ цӏыкӏу нурыр къыщхьэщихыу зылӏ. Тӏанэ тэмам, дадэ, дыубыдащ, жаӏэт абими дэ къыдэуэхьэти, дыӏуахути, дадэр къакӏуэти, Ламбэ шышэ, ламбэм и мыстыр, уэздыгъэ зрагъэбла, сытыр ахэр джэдыкӏэкӏэ ищэт. Тӏанэ дэ ӏейу маркетышхуэу диӏэм иджы АВМ и пӏэ итынур Пащӏэпӏий жери Эркилэт къикӏауэ зы лӏы диӏэт. Иджы мы Пащӏэбийр лӏы гъэщӏэгъуэнт, мо пащӏэшхуэхэр тету, Пащӏэбий къэкӏуащ, Пащӏэбий къэкӏуащ, жари фыз хъуар зэрызехьэуэ кӏуэхэт абыми, фызхэм псоми ялӏхэм ямыщӏэуэ джэд ягъашхэт, джэдхэм я джэдыкӏэхэр яӏэт, джэдыкӏэ я куэдт. Абы пэмыщӏреям мэл лӏэмэ, абы и фэр щӏэзу щӏэлът фэр. Фэр, фэ, фэр зыхуахьэст. Абы иужькӏэ кхъуей, тхъуцӏынэ сыт ящӏти, ахэр а мыстым теувэнхэт абыми дахэ-дахэу тыркубзэи ямыщӏэуэ жаӏэнури гурамыгъэӏуэфуэ Пащӏэбий едауэу щысэт. Уэлэхьэ bu çok pahalı, уэлэхьэ bu çok şey olmaz, уэлэхьэ olmaz vermem жаӏэуэрэ зэрызехьэурэ къащэхури сыт? İşte хъыджэбз цӏыкӏухэм щхьа пазэн бостей, бостеяпхъэ, işte ӏуданэ, мастэхэӏу, мастэ, адрей, мыдрей, хьэкъущыкъу цӏыкӏу, степщэк, сыт ауэду цӏыкӏу-фэкӏу зыгуэрхэр къащэхути, ар иратым, ар къыӏрахыжрэ гьейдым дихьэт. Гьейд пщэдджыжьым пщэдджыжь нэмэзыр ящӏа нэужь, тӏэ цӏыхубзхэр пасэу къэтэджхэт абыми, хьэщӏэ кърагъэблэгъэну, тӏэ зывгъэхьэзыр, хьэщӏэ къесшэнущ, жаӏэнти ди адэхэр. Ауэ Думэн Салымбей зыри дытекӏуэтэкъым. Думэн Салымбей занщӏэу зыкъэмынэри зыбгрит къригъэблагъэт, Аллах rahmet eylesin. Ти абы иужькӏэ дэри зыгуэрхэр къытлъыст, дэри хьэщӏэ къедгъэблагъэт абыми. О, абы ипэ къуажэ мэжджытым къыщӏэкӏыжа лӏыжьхэр къуажэ бжэӏупэм зыр зым я гьейдыр зыхуагъэлъапӏэт абыми, зэхъуэхъуэти, абы иужькӏэ кхъэмкӏэ ягъазэт абыми, хэдза ямыӏэу, кхъэмкӏэ я ӏэр яшийт абыми, хъуэжэм амин жиӏэнт абыми, зы дугьэй хуеджэнхэт абыми, тӏанэ хьэщӏэхэр зыбграшынти, дэри къытлъысхэр дгъэхьэщӏэнт зыр зым дызыхуэкӏуэу, дыкъызыхуэкӏуэжу ахуэдэти, ауэ дэ абыкӏэ дынасыпыншэт, сыт щхьа жыпӏэмэ, дэ гьейдым етӏэнэрей махуэм и пщыхьэщхьэм мэлыхъуэу дыдагъэкӏт. Уэрей ар зи слъагъу мыхъута етӏэнэрей мыстыр. Сыт щхьа жыпӏэмэ, ди мэлыхъуэр, е ди мэлыхъуэр, е ди щынахъуэр зыгуэрыр тӏури здэщӏыгъуу я къуажэ кӏуэжынт Аушэр къуажэми, лӏо-тӏэ дэращ зыгъэхъунури, а жэщым щынэгъэхъу мыхъуми мэлгъэхъу дыдагъэкӏт абыми, ди нитӏыр къицӏыутӏыкӏым нэху щыхункӏэ мэл дгъэхъуу дитт. Къуажэ щӏалэ цӏыкӏухэр, хъыджэбз цӏыкӏухэр щхьэхуэ-щхьэхуэ гупууэ къуажэр къакӏухьт. Лӏо къуажэми дэлъуэ урей фэшыгъуи узгъэтхъэнми дэмылът, къенэмыщӏи дэмылът. Дэлъ мыгъуэр кышмыщ жызум къыуатынт. Мевланэ фэшыгъу жаӏэуэ мо фэшыгъу быркъуэшыркъуэжьу зыгуэрэ щыӏэт, Къоние щащӏауэ мо иныжь-иныжьуэ. Фэшыгъу хьэлыгъуанэ жаӏэт абы щхьа. Мо хужьу, къуэлэну, зыхэлъхьауэ мо быркъуэшыркъуэу. А фэшыгъур къыдатмэ, ар ди гуапэт, лэкъум хьэлывэ дагъэшхт. Ахуэдэу къуажэр къызыхэткӏухьуэ, абы иужькӏэ щтэ лӏыжьхэр сытхэр къакӏухьэт, зыр зым зыхуэкӏуэхьэти, ахуэдэу благъэ тӏанэ хьэщӏэ къахуэкӏуэт етӏэнэрей махуэм. Сэ гьейдым теухуауэ, нэщӏ мазэм теухуауэ кӏэщӏыпӏэкӏэ жысӏэнси, фи щхьэри сыгъэузынкъыми, ныджыркӏэ мырас. Ныджы Джевдэт уэ и гугъу пщӏащ къуажэхэм черчыхэр, тыркубзэкӏэ черчы жыдоӏэ, ауэ апхуэдэ зыгуэр шхену зыгуэрхэр къехьу апхуэдэ черчыхэр щыт. Абы елъытауэ упщӏэри сыноупщӏынут, ауэ уэ абы и гугъу пщӏа хъуащ. Нтӏэ, Бюлент, уэри зыгуэрхэр хэлъхьэну къыщӏэкӏынщ мыбы мы упщӏэм елъытауэ. Абы кӏэлъыкӏуэ Джевдэт тӏэкӏу и гугъу ищӏащ, ауэ мыпхуэдэ черчы накӏуэмэ, иужькӏэ си адэр жиӏащ мыстым, мэжджытым дыкӏуэт, дуа додаӏуэт, жиӏащ, ауэ тӏэкӏу хьэрмэн зэманым хуэзэмэ, мэш зэманым хуэзэмэ, зыгуэрхэри фыкъабдыгъуу фышхэу къыщӏэкӏынщ, апхуэдэ шабзэхэри щекӏуэкӏ къыщӏэкӏынщ Узуняйлэм фи сабиигъуэ зэманым. Ауэ нэхъ Къэбдыгъухэри фи унэкъуэшхэм и гуэдзхэрат зэрыжыпӏамкӏэ. Ди щыцӏыкӏум и хабзэр арат, нэмыщӏхэм я хьэрмэнымкӏэ дымыкӏуэфу ди унэкъуэшхэм я гуэдзыр къэддыгъут. Аращи, мыпхуэдэ мыбы елъытауэ зыгуэрхэр фыжыпӏэмэ си гуапэщ. Бюлент, уэ еблагъэ. Узуняйлэм сабиигъуэ зэманым мыпхуэдэ щекӏуэкӏ ӏуэхухэм теухуауэ, флъэгъуам теухуауэ уэри зыгуэрхэр ужыпӏэмэ, си гуапэ хъунущ. Упсэу, Левент. Иджы нэщӏ мазэм теухуауэ дыщыцӏыкӏум нэхъ ди нэ къызыхуикӏыр щэращ къэтэджынрат. Щэращым дыкъамыгъэтэджмэ, ӏейуэ ди жагъуэ хъут. Дыкъагъэтэджтэкъым сыт щхьами. Ар ӏейуэ си жагъуэ хъут. Итӏанэ мо тӏэкӏу дыкъэбэдзэуауэ ди ныбжьыр пщӏыкӏутӏ, пщӏыкӏущ щынэсам, нэщӏ мазэм бэрэбан деуэну къэткӏухьт. Къуажэр къэдгъэушынуи, абы фӏыгъэу хэлъыр дыджэгут щэращ хъункӏэ. Иджы мыбдеж зыгуэрэ къыхэзӏунси, тӏэкӏу нэхъ зэӏутха хъунщ. Иджы мы нэщӏ гьид мар мыбы хэт ритуэлу хъуар дунейм муслъымэну хъуам псоми зыс. Мыбы адыгэ хабзэу хэлъыр пщӏэрэ? Сэ хэслъэгъуар зы щэращ закъуэращ. Адрей хъуар псори хьэрып мыстщ, дунейм мысту. Щэращыр адыгэбзэщ. А зыр дауэ хедгъэхьами, ари гъэщӏэгъуэн къысщохъур сэ. Пщӏантӏэхэм дыдыхьэт. Иджы нетӏэ Бэдри жиӏащ, Джэудэти жиӏащ, ауэ. Иджы унагъуэхэр инт, зэхэкӏтэкъым. Унагъуэр зэхэкӏмэ, тӏэкӏу пасэу зэхэкӏхэмэ ягъэгубгъэнт. Абы щхьа ди къуажэхэр псори пщӏантӏэ пщӏантӏэу зэхэтщ. Пщӏантӏэм цӏыху куэд дэст. Зэныбжьэгъу мыстуэ зэкъуэшитӏым я бын зэкъуэш цӏыху куэд дэсти, фӏыуи зэрылъагъухэт, ауэ нэхъыжьхэр фӏыуи зэрылъагъуу тхужыӏэнутэкъым. Цӏыкӏухэр ар ирагъэустэкъым, ауэ псори зэхуэдэу яӏыгът. Къуажэми Джэудэт къыхигъэщащ, дэ дызыпӏахэр псори япэ щӏыкӏэт абы ди адэшхуэ, ди анэшхуэ аращ. Итӏанэ къуажэм дагъэсащ. Ди джэгукӏэри, цӏыху бгъэдыхьэкӏэри, гьид къыщыткӏухькӏэи, еплъыт зэ иджы мо цӏыкӏухэм хуэдэу мыбы сэ Хьэзей щыслъэгъуар ара, згъэщӏагъуэт. Найлон хъуржын яӏыгъыуэ фошыгъу хадзын щхьа, ящӏэ, ямыцӏыху хьэблэм псоми дыхьат. Дэ апхуэдэтэкъым. Дэ занщӏэу ӏэпэубыд къэдукӏухьт дыщыцӏыкӏуми, унэм тщӏагъэхьэт. Бжэӏупэм фошыгъу къыщыдатауэ зищ сщӏэкъым. Дэнэ дыӏухьами, дыщӏэхьэти, тӏэкӏу мыст къыхэслъхьэнщ, лӏы хуэдэу ухъущ зэтхт. Дыздэтӏысынуми дагъэтӏыст. Дахэуи къыдэпсалъэт, бзэ ӏэфӏ яӏурылът. Фошыгъу нэхъыжьи нэхъыщӏэи иратыну сытми, фошыгъуратэкъым абы. Адыгэм хьэлгъуанэ, нтӏанэ Тыркуам хьэлбурэ басты жыхуаӏэр адыгэ мыст татлы. Къатыкъ и гъусэу къыдат. Ар къыдамытмэ, ди жагъуэ хъут, цӏыхуфэ къыдаплъакъым, фошыгъу цӏыкӏукӏэ дыкъыщӏагъэкӏыжащ жытӏэт. Адыгэхэми тырку къуажэхэми езыбахэм зыгуэрхэр яӏэу къыщӏэкӏынт, ауэ дыдейм сэ хэслъэгъуар уеплъмэ, муслъымэн хабзэщ, абы адыгэ хабзэ щӏагъуэ дэ тхухэлъхьэнутэкъым. Дунейм и къекӏуэкӏыкӏэмкӏэ дэ едгъэщхьт, яни дэ ди хабзэм едгъэщхьурэ тӏыгъащ. Хэтлъхьауэ сэ сегупсыс, согупсысри, Шэращ закъуэращ хэслъэгъуари, ари гъэщӏэгъуэн къысщыхъуащ. Итӏанэ Турыхьым кӏуэхэмэ, куэдым дапэджэгухьт дэ. Е я джэд къэддыгъут, е мыӏэрысэ къэддыгъут. Гъэр зэрытехуам елъытауэ дыджэгут. Гъэмахуэмэ мазэгъэунэху хъути, щтэ Джэудэт зэрыжиӏам хуэдэу хьэримолэ дыджэгут жэщым. Абы дэтхэнэ къуажэми зы езбыхэм хахауэ зы гъурсызыгъэ яхэлъти, къуажэ хъуами ящӏэрт апхуэдэ ар къуейщӏеягъэ цӏыкӏухэм. Дэри тщӏащ, Алыхьым къытхуигъэгъу, мэжджытым цӏыху къыщедгъэтхъащ. Мыстым хъалым цӏыху теддауэ сощӏэ сэ. Нэмэзым здыщысым хъалым теддауэ соцӏыху сэ. Къыщедгъатхъэт ди ныбжьэгъуу нэхъ мыстууэ зызгъэлӏуэ нэмэз зыщӏынухэр къыщедгъатхъэт, дыкъыщӏахужт мэжджытым. Аращ сэ мыстым нэщӏ нэмэзым теухуауэ жысӏэнур хуэдиз. Уэли, ах мыгъуэ, дэри дылъэгъуа сэрэч жызоӏэ мыпхуэдэ хъыбархэр зыхэсхым дей. Ныджы фэри фызыжыпӏащ тӏэкӏу ипэ. Щӏыпӏэ дей дыкӏуэмэ, сабий хуэдэ мыхъуу, мо нэхъыжь хуэдэ, лӏы хуэдэу ягъэлъапӏэу апхуэдэ ящыт жыпӏащ. Иужькӏэ сабийхэри зыгуэрхэр ялъагъурэ анэ-адэ мыхъуу, нэхъ гъунэгъу благъэхэм, нэхъ гъунэгъу щысхэм, иужькӏэ къуажэдэсхэм зыгуэрхэр ялъагъуу ягъасэхэт. Сабийр игъасэр анэ-адэм нэхърэ абы гъунэгъу благъэхэрат, унэкъуэшхэрат, къуажэдэсхэрат кӏэщӏу жытӏэмэ. А сабий егъасэныгъэ ӏуэхум елъытауэ сабийхэр апхуэдэ хыхьэн си гугъэкъым, ауэ хьэщӏэщ уэршэрхэр хуабжьу Узун-Яйлэм и школ, русыбзэ школ жысӏэнщ, егъэджапӏэ хуэдэ, мэктэп окул хуэдэ зыгуэрт. Мы къуажэхэм щекӏуэкӏ хьэщӏэщ уэршэр жытӏэмэ, мо нэхъ фи гум къэна зыгуэрхэр щыӏэмэ, ахэри фыжыпӏэмэ си гуапэс. Аращ. Аргуэру нэхъыжьым си адэм хуэзгъэзэнщ мы упщӏэм елъытауэ. Уэрей, уэрей молэхэр тӏу фызэрыгъэхъуаси, Лӏыгъурхьэблэхэр фыкъыщывогуэ. Тэ Бэяскоитӏыр Лыгъур тӏурэ-тӏурэ дыхъуаси. Тэмэм, сыт пщӏэн Иджы сэ япэ щибгъэщакӏэ, хьэщӏэщ уэршэрыр адыгэм и хабзэри, и бзэри, и щэнри, цӏыхугъэри, нэхъыжьым зэрыхущытынури, нэхъыщӏэм зэрыхущытынури зэкӏэ щызэдгъащӏэр хьэщӏэщ уэршэррат. Ди адэ мыгъуэм фӏыуэ хьэщӏэ къыхуэкӏуэт, цӏыхухэр фӏыуэ илъагъут, нэхъыжьхэм, благъэхэм щӏыхь яхуищӏт, къригъэблагъэт. Махуитӏ, махуищкӏэ хьэщӏэ къыхуэмыкӏуэмэ, уэлей ныщхьэбэ зыгуэрэ къэкӏуасэрэ жиӏэу зиплъыхьу ахуэдэт. Сэри моуэ фӏыуэ сыкъэтэджауэ ахэм хъызмэт яхуэсщӏэфу. Деблым абы дэс тӏэкӏу нэхъыжьмэ, абы я ныбжьэгъухэр къакӏуэт, тӏэкӏу нэхъ щӏалэмэ, нэхъ щӏалэхэр къакӏуэу хьэщӏэщым къетӏысэкӏыу дахэ цӏыкӏуу щыуэршэрхэкӏэ, сэри псы ясту, шей езгъафэу, сащхьэгуфӏыкӏыу сыщытт. Тӏэ иджы хуэдэу зы нэхъыжь щӏыпӏэ деж щысу, уэ узыхуейм де утӏысыфу, шэнтым билэ дытрагъэтӏысхьэтэм, дытӏысыфтэм, ди ӏэр зэтедзауэ дахэ цӏыкӏуу дащхьэщыту, ди адэкъуэшхэр щӏэзу щӏэсу къэкӏуау, мэсэлэ Рашад тхьэмыщкӏэри, Шэмсэдин, Хьэжмурид, Сэфар, Эмишхуэ жытӏэт дэ, Тимур и адэ Исуф Хъуэжэ. Ар псори нэгъуэщӏ лӏыжь куэди къызыхуэсахэу дащхьэщытт ахуэдуи. Зыкъомрэ уэршэрхэт, уэршэрхэт абым итӏанэ зэ уэлей уэ мыхуэдэу пщӏати, мыхуэдэу пщӏати, кхъа, пцӏы умыупс сыт жаӏэурэ. Сыт, сыт жаӏэми дэ сэ си щхьэкӏэ сэ си мэктэбыр хьэщӏэщрат. Хьэщӏэщым къыщӏэсхам фӏэкӏа сэ зыми мэктэбми, сокъахми, адрей мыдрейми зыми зыри сигъэцӏыхуакъым. Хьэщӏэщыр цӏыху узыщӏыр, уи гупсысэр моуэ уздэщытым, иджы а нэхъыжьыфӏхэм А хэкум щащӏахэр, сытхэр, а зэзэуахэр, Ажгэрий и къуэ Кучукупщ, Этек и къуэжь, Билмэм модрей, мудрей, Щоджэн Къасбот сыт жаӏэу нэхъыжьыфӏхэм я гугъу щащӏкӏэ, а зауэжьхэм я гугъу щащӏкӏэ, уэрэди жызыӏэи хэт яхэтэт, дахэу жызыӏэи яхэтэти, мэсэлэ Гъукӏэпщокъуэ дадэ екӏуу жиӏэт. Ахэм мо щыжаӏэкӏэ мо санки ахэм саригъуса хуэдэу, апхуэдизу си гум хыхьэу седаӏуэт. Адыгэм и университетри, и мэктэб хъуэжэри, и хабзэри зэткӏэ къызыщӏэкӏыр адыгэращ, хьэщӏэщращ. Мыди ди анэ мыгъуэм щыгуфӏыкӏыу зы хьэщӏэ къепсыхати, мыди ар абы пыщу къыпысщэнси. Джэудэт едэ Зэки рахьмэтлыкрат, иджы ди адэ, ди анэ щыхъыджэбз зэманым Джэудэт и адэ Лӏыгъур Чакъал хъыджэбз хьэщӏэу ихьс абими мазищкӏэ щигъэӏауэ жиӏэт, тӏэкӏу шипхэкӏэ дызэблагъэс, жиӏэт. Лӏыгъурхэ яи сахьэс абими Бедрий мыхуэдэу сагъэхьэщӏат, мыхуэдэу сагъэлъэпӏат, мыхуэдэу дэ фӏыуэ сыкъалъэгъуат, жери Зэки рахьмэтлыкыр къыщӏыхьауэ хуэдэу Зэки къэкӏуащ, жиӏэм ӏэплӏэшхуэхэр зыхуащӏу, зыщыгуфӏыкӏхэу. Апхуэдэу цӏыхухэр дахэт, псалъэ дахэхэр жаӏэт. Хьэщӏэщым ӏэджи къыщауэршэрт. Апхуэдэу цӏыхухэр щӏэсу щызэуэршэрхэкӏэ, зэ мо щэху хъужынти, зыгуэрым къыхидзэнти, ей, хэкужьым филан зэманым щыжаӏам де зэ псоми, псоми я щхьэр зэ къэфӏэхут, сэ абы ӏейуэ сеплът. Абыкӏэ özlem яӏэу, ар я жагъуэ хъуу, абыкӏэ гупсысэт. Абы щыгъуэ жаӏахэм нэхъыбэр си тхьэкӏумэм итт. Ӏейуэ сэ си ныбжьэгъуу фӏыуэ слъагъуу, сыщыблэкӏкӏэ мэктэбым сыщыкӏуэм, дэ къакӏуэт щӏалэфӏ жиӏэуэ. Дэбагъуэ Лэкъумэн жари зы дахэ цӏыкӏу диӏэт. А и унэм дей мо инышхуэ кӏыхьу зы мывэпӏыщӏэшхуэ тест, дакъэ хуэдэу абдей тести, зы джэдыгужьи щыгът, дэуамлу мо и плӏэм фӏэлъи. Абы дей сыкъуигъэтӏысхьэт аби, къыстрипӏэт абими, куэд къызжиӏэт сэ куэд. Абы къызжиӏахэр нобэ си щхьэм илъс. Уэтӏэ сэ Алыхьым дунейр къыщигъэщӏам щыгъуэ, ар зи сигу икӏыжым, бэлъки жызыӏэж щыӏэу къыщӏэкӏынс, ауэ. Алыхьым дунейр къигъэщӏ дунеишхуэри, псыри, дагъри, удзри, псори дунейр къигъэщӏын иухащ, мо зэ зиплъыхьыж, зы контроль ищӏс абыми. Уэлей мы дуней къэзгъэщӏам фӏыгъэхэу щыӏэхэри трезгъэгуэшэн жери Джэбрэӏил къриджэс абыми, си щӏалэ. Джэбрэӏил ар жриӏащ, жери ар жи, уэ Джэбрэӏил зы хъуржынышхуэ къащтэи, щӏэныгъэри, псэлъэнри, хабзэри, муслъымэныгъэри, псори фӏы къэзгъэщӏауэ хъуам ядекӏуну фӏыгъэ щыӏэу хъуар, дахагъэу щыӏэр илъхьи. Мы торбэм из щӏи, лъати дунейм моуэ къыщыпкӏухькӏэ, моуэ гуэдз пхъы хуэдэу епхъыхи, дунейм дахэ куэдыр тет, тет ирехъу, апхуэдэу къэзгъэщӏа жери, Джэбрэӏил моуэ и ӏэ мыгъуэр ишийурэ мы дыгъэ къыщӏэкӏыпӏэмкӏэ мо Адыгэ Къафкъасие куэшэмкӏэ мо Къузей Къафкъасиекӏэ и ӏэр иший мыгъуэрэ жиӏэт. Мом дежым аткӏэ къыщигъэлъатэ, къыщылъадэ сымми, къакӏуэрэ къакӏуэрэ игуэшрэ къыздэкӏуэм, еплъс абыми торбэр ӏейуэ зэуэ хэщӏат. Зэуэ хэщӏати, уэлей, мы си торбэр herhalde гъуанэ хъуам жери еплъи, торбэм и куэшэрти гъуанэшхуэ хъуау, ди хэкужьым и щӏыӏум дей къыщысам, Къафкъасие къыщынэсам щыгъуэ, илъу хъуам и нэхъыбэр абдей щехуэхау. Дежым щехуэхауэ къыщӏэкӏс абыми дахагъэри, муслъымэныгъэри, хабзэри, цӏыху фӏыуэ плъагъунри, зауэри, сытри кърибжэкӏ мыгъуэт ар мо псори. Щыӏэу хъуам тӏэлэ, и дахэ дахэу Алыхьым къригъэхьэжьауэ хъуам и ныкъуэр ди хэкужьым щехуэхац. Аращ дэ ди хэкужьыр щӏэдахэри, щӏэуфӏри. Мыхэр зэгъэцӏыху жиӏэт, апхуэдэу Дэбагъуэ Лэкъумэн ӏэджи жиӏэт. Апхуэдэ цӏыху дахэхэт, си къуэш. Уэлей, ахэр уэ жыпӏэкӏэ, сэ жыпӏэкӏэ махуищкӏэ дыуэршэрамэ, ныджы фыкъэрэми, сыт яӏэми, зы пылгъур пылауэ ягъавэмэ, уэлей, 20 кишим къыздетӏысэкӏти, зыщыгуфӏыкӏыжу здэшхэхэтэ. Нетӏэ Джевдэт мэлым дагъакӏуэт, жиӏэм щыгъуэ тӏэкӏу зэзэмызэ мыпхуэдэу Ренк къыхэтлъхьэмэ ди гуапэс. Ди мэлыхъуэр Чэлэу жари зы мэлыхъуэ диӏэти, зы хьэфтэкӏэ ӏизын ириц ди адэ иутӏыпщыжщ абыми, ди адэ къуэшхэмрэ дэрэ дызэхэтуэ зы хъушэ диӏэти, уэ укӏуэнущ жари сэ къыстрагъахуэри зы хьэфтэкӏэ мэл згъэхъуну, таби, ди къуажэ нобэ 80, 90 хъанэ хъути, 42 сürü мэл дэкӏт, 42 sürü. 42 танэ мэл хъушэ. Псоми зы мэл хъушэ яӏэт, хъушэ хъут. Абы нэмыщӏ Бинбей шы зыщынэсхункӏэ шы дэтт. Ди адэ мыгъуэр ӏейуэ шыкӏэ ӏэзэу, шыр ӏейуэ ӏулъауэ хуабжьу шы дахэ иӏат. Шыхъуищ диӏэт, шы ягъэхъуу, тӏур жэщыхъуу, зыр махуэшыхъуу. Ауэдэу шы ди куэдти. Ауэдэу екӏуу зы хакӏуэжьи диӏэти, ари зэзэмызи згъэхъут. Абы нещхьу нес ари зыгуэрым ириц а мэлым сэ сыкӏуэн хъу сабийми. Мэл дгъэхъуу Аллахьым жэнэткӏэ егъэгуфӏэ, ӏэрыпщӏа Зайни сыт зыкъом мэл ягъэхъуу здэдгъэхъуу дыщытти. Пэгунышхуэ яӏыгът, мо пэгунышхуэ. Зы щынэ зэрывыкӏын хуэдиз инагъыу, я шыдхэм телъу. Ауэ пэгунышхуэм лӏо епщӏэр жари жысӏэри щысеупщӏым щыгъуэ, алэ абы етщӏэр уэ ныбжетӏэ мыхъуну жаӏащ. Амэ несэ уэлей зы хьэфтэкӏэ гъусэ ущытщӏакӏэ сэ уэдгъэцӏыхунмэ а пэгунышхуэм етщӏэр жаӏэс абыми. Хъушиплӏ дыхъут, хъушиплӏ. Ари мо мэлхэр зэгъунэгъуэу зэзэмызэ зыхыхьэми хъут. Мэлхэр едгъэтӏысэкӏау а нэгъуейхэр я чэтыжьым, дэ ди чэтыжьхэм и щхьэм щыгум дисти. Аллах рахьмэт ейлесин, Зэхьни тхьэмыщкӏэм жери Бедри жиӏащ, иджы уэ уэдгъэцӏыхунщ ди лэгъупыр жери. Мэл хъушэм жиӏащ, фи мэл хъушэм хыхьи жиӏащ, мо мэл хъушитӏ зыхэдгъэхьати, мэл хъушэм хыхьи жиӏащ, мо и куэм дей зы бгъэбз цӏыкӏу къэубыди къыхэх жаӏащ. Амэ хэт ейми а бубыдам фӏэкӏа хъунукъым жаӏащ, яни шансына жэщри кӏыфӏщ. Сыхыхьэ, сэ ари мыхуэдэу къоплъэ, си яужь итщ. Сыӏэбэ, сэми мо зыкъэсплъыхь, сэми зы бгъэбз цӏыкӏу къэзубыдри, и тхьэбзэм сеплъри дыдейт, дэ ди тхьэбзэ телъ тхьэкӏумэм. Хьемэ сыутӏыпщыжащ. Дыдейӏэ я? О, ара мыхъуну жаӏэс, къажэ, сэми айни а сыутӏыпщыжар къэубыд, къэӏэт, къыхах сэбими. Абдежым щыфӏагъэж дахэ цӏыкӏу и фэр тетх сэбими, я пэгуныжьыр ягъэупс, мывэм трагъэуэ сэбими, къэрэкъурэкӏэ къэдгъавэри. Уэ жаӏас мы лыр вэху къэрэкъурэкӏэ хуэсакъ, дэ мэлхэр къедгъэкӏухьынси, аргуэру мыбдей дыкъекӏуэлӏэжынси, абы щытшхын жари. Сыхьэткӏэ къэзгъэващ, электрик тӏыгът, электрик ину къагъабли, тӏэу щэ гъэункӏыфӏыжи дэ укъэтцӏыхун жари. Электриккӏэ ихэрэт, сэс мэлхэр къахуж, абдей мэлхэр дгъэтӏысыж сэбими. Ауэдэу а зы щынэр абы щытшхащ. Пщэдджыжьым мэлхэр къыдэтхьэж, къашын, нашын хъусэми, ди адэ мыгъуэм зы хъушэм хыхьамэ ицӏыхунт, ауэдизу ӏэзэти. Хьэуасити. Иджы Пщыхьэщхьэм дэхугъуэхэм дей мо зэ къызэплъри, Бедри жиӏа, уэлей мо и напэлъэбэ лъэныкъуэр жиӏащ, тӏэкӏу хуэфӏыцӏэу зы щынэ цӏыкӏу хемытыж, дэнэ пхьами жиӏа. Я бабэзащ, ди унэкъуэщ ем хэту къыщӏэкӏыу, уэлей абдей сэ сымыгъэхъу, зыхызоутӏыпщхьэ фэлан жысӏэсыми. Ара сынэжиӏа, егъащӏэм зы махуэ укӏуати, зы щынэкӏэ сыбгъэпшынащ, жиӏи сэми сшхыдащ. Исоным зы илъэс нэужьым мэкъу деуэу дыщыту тӏэкӏу згъэкӏэщӏынси. Уэлей баба жысӏащ ди адэ, пхъэжьдакъэжь жари зы чэрышхуэ дити, абы мэкъу деуэу дыщытти. Уэ баба жысӏащ, а щынэ цӏыкӏум и хъыбар тӏэкӏу ныбжесӏэжынс уэ жысӏащ. Уэлей ар жысӏащ, мыхуэдэу мыхуэдэу, айни зэрыхъуам хуэдэу къэдубыди дгъавэ, уэлей сэ сщӏэтэӏэ затэн жиӏащ. Уэ къызжепӏыжыху зыри бжесӏэнутэкъым, жери апхуэдэу лӏыт ди адэ мыгъуэр, Алыхьым ахэр цӏыху дахэт си къуэш. Иджы лэвэ дэ ди цӏыкӏущхьэр цӏыхухэм тӏэкӏу зыкъызэщӏакъуэжау, яшхын ящӏэн яӏэу, цӏыхухэр нэхъ анэиш хуаӏэмэ щхьэ нэхъ гулъытэ яӏэу, апхуэдэ дыдэу мысыхъри тӏэкӏу яутӏыпщау, апхуэдэу дунейм дытет а си зэманым адэ иджы уи псалъэр спыушӏыну фымыгъэемыкъ, ауэ Мы Лыгъур хьэблэхэр ныджы тезыр къытрахьэнкӏэ хъунущ. Молэхэр Беяцкой и гугъу ищӏурэ Уэлид шей дэфэу дыщысу апхуэдэ къагъэнащ, ауэ тезыр тралъхьэну апхуэдэ къысщохъури, абы щхьэкӏэ псалъэр тӏэкӏу Лыгъур хьэблэхэм еттынщ жызоӏэ. Хъарзынэщ, хъарзынэщ. Нтӏэ, ептынущ, ӏэу. Сэ къысхуэвгъэгъу тӏэкӏу. Хъарзынэщ, зыпыстумыщӏурэ тӏэкӏу дираетлу, тӏэкӏу моуэ зэхуэдурэ дыпсэлъэнщ, Тхьэм жиӏэм. Иӏэ, Джэудэт ефэнды, иӏэ, си къуэшыжь. Иджы сэ сщымыгъупщэу зы мыст къывжесӏэнщ мы цӏыкӏущхьэм теухуауи. Иджы мэкъумэшыр кърахьэлӏа нэужь щэкӏ сыт яухуэти, сабийхэри абы щыджэгухэт. Гъуэрыгъуэ пщыкӏуэти, хьэри молэти, арти, мырти. Иджы ӏейуэ зы хабзэ яӏэти, дыгъуэхэт. Сыт я дыгъур? Ныщхьэбэ адэжьхэ я джэд дыгъунущ. Иджы а цӏыхубзхэр зы къэмынэри а мыстуэ фабрикэ хуэдууэ джэд яӏэти, джэдхэм ӏейуэ джэдхэр гуэгушыхъухэр, ахэмкӏэ зы мыст кърагъэкӏуэкӏт я унагъуэм, я сабийхэм зыхуейхэр кърагъэкӏуэкӏыу, абы щхьа цӏыхубзхэмкӏэ джэд гуэгушыр ӏейуэ лъапӏэти, а жэщым сэри сыщӏалэжь цӏыкӏуу сахэт, ауэ сэ унафэщӏхэм сахэттым, сэ ауи сызыхабжэӏым, сыщӏалэжь цӏыкӏу сэ, дэ нэхърэ фӏыуэ нэхъыжьхэм ныжэбэ жаӏащ Думэнхэ я джэдыр къэдывгъэдыгъу. Иджы дэ ди къуажэхэм адыгэм унагъуэцӏэ жаӏэт, нысащӏэм и унагъуэцӏэр. Бырсэ япхъу жаӏэт, Тхьэзэплъэ япхъу жаӏэт, Жылэтэжхэ япхъу жаӏэт. Абазэми абазэ жраӏэт, абазэхэми абазэхэ жраӏэт, шэшэным шэшэн жраӏэт. Иджы Думэн Салымбей и гуащэри Мэлакъ щыщуэ Хьэтыкъуейти, уэрей жаӏащ ныжэбэ Хьэтыкъуейм дыфӏэдыгъуэну. Наим жери, уэрей жиӏащ, Хьэтыкъуейм фыфӏэдыгъуэрэ жиӏащ, джэдыр зэрыфшхар къицӏыхумэ, Алыхьыр сыгъэпэжам зэрыкъуажэу дыдимыхум, жиӏащ. Ар джэдхэмкӏэ ӏейуэ нэрыгъщ, жиӏащ. Дэ сыт тщӏэн жари, джэдыр къадыгъу сабийми, и щхьэр паупщӏ сабийми, зыкъоми и цыр къытрах, къытрах сабийми, и щхьэр, и лъакъуитӏыр, ахэр зы къэмынэри мыстым джэдэщ бжэӏупэм ӏуалъхьащ мом хуэдэу, бажэм ишха хуэдэу. Пщэдджыжь хъу сабийми, о, зэхуэфэуэжу къыдыхьащ уэрамым Хьэтыкъуейр, Думэн Салымбей и гуащэр. Йо, гуш, си джэду хъуар зы къэмынэ бажэр къахыхьэ сабийми, я нэхъыфӏым, я хэтым, я нэхъыфӏыр ишха гуш, сыунэхъуа гуш, жери зы джэд закъуэт. Абы щхьэ хьэдагъэ ищӏу щысат. Наим пэжу жиӏат, ар ахуэдэу ямыщӏауэ, ахэм къадыгъуауэ ищӏамэ, бэтэкъутэр къыхигъэкӏын. Иджы ар жысӏа нэужьымкӏэ кӏэщӏыпӏэкӏэ зыгуэрэ жысӏэнси, адыгэм сабий гъэсэкӏэ жытӏащ, ӏуэхъустыкӏэ, щӏэупщӏэкӏэ, мыр ӏей дыдэу къабзэлъабзэу зэфӏагъэкӏырт. Псалъэм папщӏэ, дэ дыщыщӏалэм щыгъуэ зыщӏыпӏэ нысашэ дыкӏуамэ, бысым дыубыда щӏалэм, щӏалэр нысашэм хэтмэ, ядэм дригъэблагъэт абыми къабзэлъабзэу дыкъызыхэкӏар ди лъэпкъыр, ди анэр, ди адэр, къуажэм дэсыр, джэдыр, гуэгушым псоми щӏэупщӏэт. Сэ мыр ӏейуэ согъэлъапӏэ. Пэжым ухуеймэ, адыгагъэм и нэхъ дахэр зы хьэщӏэ къыщыпхуэкӏуам щыгъуэ щӏэупщӏэу, ущӏэупщӏэурэ бгъэлъэпӏэныр ӏейуэ дахэщ. Мыр адыгагъэм нобэ и нэхъ дахэу нобэ дымыгъэкӏуэдауэ зыгуэрэщ. Щӏэупщӏэкӏэ пщӏэн хуейщ. Укъызыхэкӏа лъэпкъыр, уи къуажэгъур, уи жэрэгъур, ахэм зы къэмынэ къабзэлъабзэу къытщӏэупщӏэт, псалъэ дахэ къыджаӏэт абыми, тӏанэ я къуэр къыщыщӏыхьэжам дежым хъунщ тӏасэ, фэ фыщыс жаӏэнти, къабзэ цӏыкӏуу щӏэкӏыжынхьэт. Мыр ӏей дыдэу къабзэлъабзэу зэхэтыкӏэт. Дэ ди адэ къуэшыр Лӏыгъур Умар и лъакъуэр зыр пхъэт фщӏэнщ. Сэ си шыпхъу цӏыкӏухэр, си адэ къуэшым ипхъухэр сытхэр щыщӏыхьам де, сэ а лӏым и гъащӏэм махуитӏкӏэ жьакӏэ къигъэкӏауэ зэхэсхаӏым, слъэгъуаӏым. И джанэм и пщампӏэр къитӏэтауэ слъэгъуаӏым. Щыгъын зыщатӏэгъэнт, гъэмахуэ хуабэми щыгъын зыщатӏэгъэнт, джэкыт зыщатӏэгъэнт. Сыт щхьа ӏэблэ пцӏанэу къакӏухьынтэкъым, ар ӏейуэ емыкӏут. Я щхьэри яхъумэн папщӏэ, ныкӏи мыст ящӏын папщӏэ пыӏэ зыщалъхьэт, зыфӏалъхьэт. Ти, хъыджэбз цӏыкӏум зыр къыщӏыхьащ. Къыщӏыхьэри а лъакъуэ закъуэмкӏэ къэтэджыну хуежьащ мыр. Яу, си адэ къуэш, лӏо укъыщӏэтэджыр мы хъыджэбзыжь цӏыкӏум щхьа жысӏащ я. Дунейм тет хьэзабыр птелъу щыжысӏэм щыгъуэ, уэ тӏасэ жиӏащ, сэ абы я фэ язмыплъымэ жиӏащ, абы зыхыхьэ унагъуэм фэ яриплъынкъым жиӏащ. Дэ а хъыджэбз цӏыкӏухэм сыт хуэдэу фӏыуэ дахущытми, сыт хуэдэу фэ яплъми, пщӏэ намыс яхуэтщӏми, ахэри зыхыхьа лъэпкъым а пщӏэ намысыр щызрахьэнущ, жиӏащ. Имылъэгъуа зрихьэну, жиӏащ. Дэ къыддимылъэгъуа зыгуэрэ хузехьэнкъым, жери. Иджы дэ ди мыстхэм цӏыхухэм ипэ дыдэ мыстыр зыгуэрэ къыщыуахъуэнынум щыгъуэ мыр жаӏэт. Псалъэм папщӏэ, уэ Джодэт, иджы екӏуу къыпкӏуэцӏыхъуэнэнумэ, ипэ дыдэ укъызыхэкӏа лъэпкъым къыщытхъут. Уэ Джодэт, уэлэхьи, си къуэш, Лӏыгъурхьэ мыхуэдэу лъэпкъыфӏти, мыхуэдэу лъэпкъыфӏти, сэ уи адэшхуэри фӏыуэ сцӏыхутэм, уи адэри фӏыуэ сцӏыхутэм, мыхуэдэтэм, ахуэдэтэм. Тӏанэ, абы уакъалъхуауэ мы напэншагъэр щӏэпщӏар лӏо, мы мыкӏуэмытэуэ ущыщытыр лӏо, мы хьэлыншагъэр лӏо щӏызыхэплъхьэр пхуэфащэ уэ жари, екӏуу къыпкӏуэцӏыхъуанэт. Ныджы ар лӏот зэрыхъур, яу, ныджы сэ зыгуэрэ жысӏэнуси, яу, си адэм къыщытхъуащ, си адэшхуэм къыщытхъуащ, си лъэпкъым къыщытхъуащ. Лӏо пщӏэр уэ зыщӏыбошыжыр, арей мыбы сэ пщӏэ къысхуещӏым, пщӏэ намыс къысхуиӏис ди лъэпкъым, апщыгъуэ сэ зы емыкӏу сымыщӏауэ мыр фӏырыфӏкӏэ сэ къызэмышхыдэнт жыбоӏэр абыми, зыщӏыболъэфэжри, ари зыхыболъхьэ. Дыдейм зы хьэгъуэлӏыгъуэ, зы нысашэ, зы гуп зыхэс дыщыкӏуам щыгъуэ мыр Булэнти къыжраӏэт, сэри къызжаӏэт, Левэнти жраӏэт, Бэдрии жраӏэт. Уэ тӏасэ, фыкъызыхэкӏа лъэпкъыр зыщывмыгъэгъупщэ, фыкъызыхэкӏа лъэпкъым хуэфащэу фыкӏуэ, хуэфащэу фыкъэкӏуэж. Емыкӏу къыдывмыгъэхь. Фэ фщӏар фэ фщӏалэщ, фэ фыкъацӏыхункъым. Ауэ Молэхьэ я щӏалэжь, Адэжьхэ я щӏалэжь, Лӏыгъурхэ я щӏалэжь мыхуэдэу мыкӏуэмытагъэ ищӏат, емыкӏу къихьат жаӏэнси, фи лъэпкъым и напэр тефхынс, жари, ипэ дыдэ дызрагъэӏущыр арат. Етӏанэрейр тхьэмадэр зэбгъэщӏэнущ, тхьэмадэ къуэдзэр зэбгъэщӏэнущ, хъыджэбзхэм я тхьэмадэр зэбгъэщӏэнущ, тхьэмадэ къуэдзэр зэбгъэщӏэнущ. Мыхэр зомыгъэщӏау уи щхьэ фӏэлэлу укӏуэжмэ, хъуэныр пшхынт. Занщӏэу къыуэшхыдэнхьэт. Мыхэр псори зэбгъэ... Хэт тхьэмадэр? Ищтэ, уэрэ сымыщӏэ, сыкӏуэри сыкъэкӏуэжащ. Ар щэ, апхуэдэ хъуну. Тхьэмадэри пщӏэнущ, тхьэмадэ къуэдзэри пщӏэнущ, унафэри пщӏэнущ, хэтахэр къэббжынущ, хэт хэта, хэт хэмыта, ахэр зы къэмынэри къэббжынущ. Сыт щхьа жыпӏэмэ, а нэхъыжьхэр а мыстым теуэршэрыхьыжынущ. А нысашэм хэт щтэ, уэрей ар къэмыкӏуа, о, ар къыщӏэмыкӏуар лӏоу пӏэрэ? Абы кӏэщӏэупщӏыхьыжыну ас. Ауэдэу зы хьэл-щэн щыӏэт. Мыхуэдиз жысӏэнси, иджыркӏэ Булэнт. Мыбдеж зыгуэр си хэслъхьэфыну пӏэрэ, Булент, уи псалъэр къемыжьэ ипэкӏэ. А лъэпкъым хуэзэуэ ягъэемыкӏунхьэц жыпӏащ уэ, Джевлет. Сэ си гугъэмкӏэ лъэпкъ къудей къамыгъанэу, псалъэм папщӏэ, мыр Бэязкуей къикӏащ, Лыгъурхьэблыр къикӏащ, мыр Шкӏэбохъей къикӏащ жаӏэу и лъэпкъ и закъуэ мыхъуу и къуажэри ягъэемыкӏунхьэц, хуэдэ къысщохъу сэ. Да, лъэпкъри ягъэемыкӏу. Псалъэм папщӏэ, щтэ, Хьэпэщӏей щӏалэжь къэкӏуати, жаӏэнси, абыкӏэ щӏадзэ хъыбарри, Ищтэ мыхуэдэу зищӏат, ахуэдэу зищӏат, мыр жиӏат, мыхъумыщӏагъэ ищӏат жари, хэтыт ар жери адрейр къыкӏэщӏэупщӏыхьри, аби, ара зымыщӏэ Хьэпащӏэхэ я щӏалэт, жери жеӏэжыр. Иджы абы щхьа лъэпкъхэм захъумэр. Лъэпкъыр лъэпкъ зыщӏри мыращ, захъумэр. Я зы лъэпкъым езбы теухуауэ, и лъэпкъым теухуауэ псалъэ ӏей жригъэӏэнукъым. Сыт щхьа жыпӏэмэ, зэрыфщӏэм хуэдэси, Адыгэу хъуар мы лъэпкъ ӏуэхум хуабжьу мыс хэлъащ. Иджы Джевдэт, Джевдэт уи псалъэр Жагъэӏэу ядэӏым. Уи псалъэр зыпызоупщӏри ар си щхьэ къихьаси, иджы Тыркухэм otokontrol систем жаӏэ. А otokontrol системыр хуабжьу зезыхьэри зейри дэращ. Адыгэращ. Иджы сэ зыщӏэщӏэмэ, уи адэ Зэкий къызэшхыдэнс, адрейм ейри къызэшхыдэнс. А намусыз, ар уэ пхуэфащэ. Уэ цӏыху укъилъхуа, цӏыху къыхэкӏащ, жаӏэнт. Дахащэу къодэхэщӏэнэти, иужькӏэ екӏуу зэ къошхыдэжынэт. Ди улӏэу укъакӏуэжамэ, укъахьыжамэ, нэхъыфӏщ къыбжаӏэнт, мэсэлэ, ӏейуэ. Kesinlikle уи гум илъми, зыгуэрэ пщӏэну зы ӏэдэбсызагъэ уигу къэкӏами, зэ зыкъызыщӏэпхъуэжти, а шейтӏаным уедаӏуэтэкъым, а щӏэхъур пхуэщӏтэкъым. Иджы а контроль системыр адыгэ хабзэм и гъусэу къакӏуэу, а хабзэр пхэмылъмэ, затэн мис мы адрей лъэпкъхэм махуищкӏэ къекӏухьри сагъыз зыгъэныщкӏуу балконым къытотӏысхьэж, ней укӏытэрэ, ней шынэрэ. Амэ дэ а къуажэм дыдагъэсынтэкъым, яни, а къуажэм дыдагъэсынтэкъым. Дэр-дэру сэлам къуамыхыжмэ, къыббгъэдэмыхьэжмэ, уи псалъэм къемыдэӏуэжмэ, я унэм ущӏамыгъэхьэм ней-ней укъоплъмэ, уэр-уэру затэн а жылэм уахэкӏыжынти, зыщыбгъэкӏуэдыжынт. Апхуэдэт. Иджы ар ди адыгэм ӏей дыдэу фӏыуэ яхэлъыр аращ. Уэтӏэ сэ емыкӏу къомыхь, цӏыхуфэ зегъэплъ, уи нэхъыжьым хуэсакъ, уи нэхъыщӏэм хуэсакъ, хабзэ хэлъу дунейм тет жаӏэти, уагъасэт, псори дахуэдэт, яни. Псалъэр адэжэ Булент еттынщ ухуейм, си адэм иджы. Нтӏэ, еттыну сэ. Ауэ, адэжэ, сэ Адэнэ зы ныбжьэгъу щызиӏат. Чимento фабрикэм щылажьэт, тӏэкӏу сыщӏэпхъуауи. Идрис жари, Идрис, Идрис и цӏэр ӏэмэ псэу лӏа сщӏэжым, куэд щӏауэ мазихкӏэ ӏуэху езгъэщӏат сэ бжэӏупэхэм дей чичек сыт хезгъалъхьэу. Идрис и цӏэ, адэжа Идрис, фи къуажэ. Идрис нэхъыжь уэ нэхърэ. Нэхъыжьтэӏэу, сэ абы щыгъуэ си къэшэгъуэ сыхъуа къудейт. Дунейм ехыжащ илъэсиплӏ Алыхьым хъуауэ. рахьмэт лъапӏэ кърит. Идрис зыщӏыпӏэ дей къыщысхуэзэ сабийми Адэнэ Нидэ къэхьуэжь ит иншаат уста щызэхесуи, абы сигъэкӏуат ди мудырми. Мыр адыгэ сыжаӏэмэ, сшэ сабийми а ӏуэхухэр абы тхуищӏат хъарзынэу. Ар сигу къэкӏыжа си аращ. А иӏэ жыӏэуэ. Еблагъэ, Булент. Упсэу, Леонт. Иджы хабзэм, адыгэ хабзэр гъэщӏэгъуэнщ. Цӏыхуитӏ зекӏуэмэ, зыр тхьэмадэщ. Фи гъащӏэм зыхэфха и закъуэу зы щӏыпӏэ зы гуп щхьэ закъуэу кӏуэн. Щхьэкӏуэ кӏуэми, гуӏакӏуэ кӏуэми, нысашэ ирагъэблэгъауэ кӏуэми, иджы нетӏэ Левент Хъыбарегъащӏэ кӏуэми. гу лъитэри жиӏащ, пэжщ. Дэнэ кӏуэми, япэ нэ и цӏэр, нэ и унагъуэцӏэр жаӏэн, къыздикӏа къуажэр, псалъэм папщӏэ Лӏыгъурхьэблэ щӏалэхэр къэкӏуащ жаӏэнщ. Иджы абы къызыщӏеубыдэ автоконтролым абдей къыщӏедзэ. Итӏанэ гупыр тӏу, щы, плӏы, тху, хы хъуауэ щытми, псалъэр зы тхьэмадэм псори зыблехыр. Нтӏэ, зэ фегупсыс ди жэщджэгу е жэназэ гузэвэгъуэ щхьа укӏуамэ, зыращ псалъэр. Ари къуажэм и цӏэкӏэ псэлъа мэхъур. Лӏыгъурхьэблэ щӏалэхэр къэкӏуат, хъарзынэу хэтащ жаӏэнщ. Уи хыхьэкӏэмкӏэ, уи къыхэкӏыжыкӏэмкӏэ уи цӏэр жаӏэжынщ. Ауэ ухэцыуэмэ, Къуажэри жаӏэнщ. Къуажэри жаӏэнщ. Уи цӏэр жаӏэнкъым. Е уи адэ и цӏэр жаӏэнщ, е уи адэшхуэ и цӏэр жаӏэнщ. Нетӏэ Джэудэт зэрыжиӏам хуэдэуи, укъыздикӏа къуажэми лъэпкъми хуэфащэу ущытыныр, мыр контроль системуэ нобэ аращ, Алыхьым шыкуркӏэ, тӏэкӏунитӏэ мыс дызыпкърыхуами, иджы хьэщӏэщ, уэ хьэщӏэщ, къуажэхэр сэ Азей псори зыхэсхьэуэ куэдрэ сахэдэӏухьти, къуажэхэр зэрыщытхъужыр пщӏэрэ? Къуажэм хьэщӏэщ дапщэ дэтми арат. Къуажэр инщ жыпӏэ щхьэ хьэщӏэщитӏ дэтыр. Хьэщӏэщ куэд зэлъыӏухауэ дэтрат. Иджы нобэ цӏыхухэм я псэукӏэм теухуауэ дэ ди ӏэмыщӏэм илъкъым ар. Экономием и къекӏуэкӏыкӏэм дызыпкърихуащ. Унэхэр щагъэпскӏэй дэ къыдэупщӏхэкъым. Дунейм къекӏуэкӏ экономик системым хуэгъэзауэ, мис, дэри хьэщӏэщ дис, зы илъэсым зы цӏыху къыщӏыхьэкъым. Уэршэри дыщӏэмыхъур пщӏэрэ? Ипэм зэманыр хуэмт, хуэм. Хуэмти, хьэщӏэри бысымри езэшыхункӏэ хьэщӏэт, бысымт. Ныджы хьэщӏэр езэшауэ къокӏуэри езэшауэ щӏопхъуэжыр. Къэкӏуэхэкъым. Иджы хьэщӏэ щымыӏэжыр. Здэщымыӏэм уэршэрри культурри хэхъуэкъым. Хьэщӏэщыпӏэ билэ ямыӏэжу, иджы хьэщӏэщыпӏэ билэ. Иджы къуажэ къэнэжакъым, ар зы ди псэукӏэми, мис иджыпстунэ зы уз псори унэм тщӏиубыдауэ тщӏэс. Дыщӏимыубыдам лӏо тщӏэнур, уэрей зыри дымыщӏэну мы дызыщытым нэхъ лӏо тщӏэнур. Гъунэгъум е уи адэкъуэш, уи нэхъыжь дэсмэ укӏуэнт, уи ӏэр и ӏэр быубыдынти укъэкӏуэжынт, щӏали къэкӏуэнти уейр къиубыдынти, апхуэдизт. Социал мыс диӏэжкъым. Ипэм жьыт. Си адэ тхьэ еӏуэ, зэ зыгуэрэ къыбжесӏэнущ, Бэдри. Сынодаӏуэ. Джылахъстэней щӏымахуэ хьэщӏэ къытхуикӏат дэ. Мо шэджагъуэнэужь икындыхэм де шыхэр псым сшауэ жиӏащ мо хьэщӏэщым щӏэс. Алхъокъуэр, нтӏанэ Къуныжьхэ, хэтыт адрейр щы хъууэ Джылахъстэней къикӏауэ, мазих хъуауэ ди хьэщӏэт. Алхъокъуэр къызбгъэдыхьэ зы шы щхъуантӏэ цӏыкӏу, хуабжьу шы дахэт, жиӏащ. Къызбгъэдыхьэри, уэ тӏасэ мы шыр хэт зейр жери къызэупщӏащ, жи. Уэ уи шырам щыжысӏэм лӏыр укӏытащ, жи. И шыр ицӏыхужатэкъым, жи. Шыр шыр шы лъэпкъ дэгъуэти, фӏыуэ щеплъам зыкъигъэлъагъуэри мо къафэу Къэцӏыужу хьэблэ псынэр жыжьэс, абы ирашэхауэ мо лӏыжь къэкӏуэжам щилъагъум мо шым ехъуапсэри, жи. Къыбгъэдыхьащ, жи Алхъокъуэр. Уэ тӏасэ жиӏащ, мы шыр хэт зейр, жери. Ууейщ щыжиӏэм укӏытащ. Щӏымахуэ хьэщӏэ, нтӏэ мыбыхэм къауэршэрын, Джэудэт жыхуиӏам хуэдэу истихбарат зыхуахьэст, нысашэ кӏуа къэкӏуэжам. Щӏымахуэр абыкӏэ ирах. Лӏот къауэршэрынур, телевизор щыӏэм, си щхьэуз щыӏэм, къазытэ еджэӏым. Лӏот социалу сыт къекӏуэкӏами, абы щыгъуэзэн хуейхэт, арат къауэршэр. Нобэ сыт интернетым зы дакъикъэм уоӏэбэри, Америкэ къыщыхъуар къыбоцӏыхур. Дэ ди хабзэр нобэрей дунейми экономик системми идэнукъым. Джэудэт жиӏай, гъэщӏэгъуэнуи ухэплъэ хъунущ. Дэ бартер куэдрэ тщӏащ. Мыхэм ахъшэ щаӏэм дэ бартер тщӏыт. Бартер жыхуиӏэр Шыгъу ептрэ мыст тепщэч къеӏипхыу. Дунейм мыр систему щыӏащ. Къуажэм бацэ иратти Тепщэч къащэхут. Тепщэч къащэхут. Сэ сщӏэрэ, щэкӏ къащэхут. Мыр куэдрэ дэ абы щхьэ адыгэ хабзэри нобэм едгъэкӏуфын хуей. Хьэщӏэщ иджыпсту утӏысуэ, щхьэргъырыт къыпщхьэщытуэ упсэунуэ, не хьэщӏэ бгъуэтыну, Пэжщ, пэжщ. не апхуэдэ зы мыст щыӏэну. Ар иужьым ятхыжынурэ историе, тарихъ жыхуиӏэр мис аращ. Ар зыщӏакъуэжынурэ абдей тетынущ, амэ абы хэплъэнурэ щыпсэу лъэхъэнэм екӏунухэр къыхэтхынурэ дэ мыст тщӏынущ. Псалъэм, нетӏэ лъандэм дызытепсэлъыхьыр муслъымэн хабзэ мыстыр нэщӏ мазэр дэ адыгэ хабзэм зэредгъэткӏуар. Аращ мысту тщӏыр. Нетӏэ сщыгъупщащ жысӏэну. Щэращымрэ хещхьэжрэ хещхьэжыпӏэ жари зыгуэрэ хуашийт япэ дыдэ нэщӏ зыӏыгъам. Ари дэ хэтлъхьащ, ари. Хещхьэжри хещхьэжыпщӏэ жари гуфӏапщӏэ хуэдууэ зыгуэрэ хуашийт. Итӏанэ хъыджэбз хьэщӏэм хуахьт. Гъунэгъухэр зэгъусэуэ зы мыст нэщӏмазэ анекдот да къывжесӏэнси сэ сыгъэӏэлъыжынщ. Жыӏэ, жыӏэ. Мыстыр нэщӏыр и кӏэм нэсауэ, ди унэкъуэщ, си адэкъуэш, си анэшхуэ дыдей щысхэщхьэжыну ауэ, Алыхьым рахьмэт кърит си адэи, си анэшхуэри Икрами дунейм ехыжащ, Шыда Икрами. Ниги, нтӏэ ӏэнэм тӏэкӏу нэхъ пасэу уотӏысӏэ азэн джэнуэ. Ди адэ тӏэкӏу мо къепэзэзэх хуэдууэ нэщхъей щытти, Икрами епс, епс абыми, Исмэт аби жиӏащ. Лӏо жиӏащ укъыщӏепэзэзэхыр, ущӏэнэщхъейр. Щыжиӏэм, ди адэ янэсынэ жиӏащ, нэщӏ тӏэкӏури тӏэщӏэухаси аращ жиӏащ сщӏэнэщхъейр. Тӏэкӏу мыпхуэдэу зыпщӏынри фӏыс жаӏэ, жиӏащ хъуэжахэм. Апхуэдэу зыпщӏынумэ, етӏуанэ махуэм байрам щӏэпщӏыр лӏот. Ари зыхуэдэу сэ схужеӏэм, ауэ Икрами жиӏар. Уей, жиӏащ, Исмэт аби, жиӏащ, зи умыгузавэ. Пщэдей и набдзэр щӏичынщ, и ӏупэр ӏурилыкӏынси, жиӏащ, зигъэмыстуэ, зигъэсевыбну къыфхуэмысыжым, жиӏа, зи нэщхъей умыхъу, жери. Ар къытхуэнэжам, хуабжьу си гуапэ хъуат а жэуапри. Аращ. Арэзы фыхъу, Бюлент. Иджыри мы Хьэнцэгуащэ хабзэм теухуауэ сыноупщӏыну сыхуейт. Бюлент, си нэхъыжь, псалъэр уэ естыну сыхуейщ иджы. Хьэнцэгуащэ зикӏ фыкъепшэкӏа? Апхуэдэ дапхуэдэ зэманхэм ящӏрэт фыхэтамэ, ухэтамэ? Абы елъытауэ тӏэкӏу и гугъу пщӏыфмэ си гуапэ хъунущ. Уей, сэ Хьэнцэгуащэ Къылышбийхьэблэ къыщетшэкӏа. Дэ ди яужь кърашэкӏауи зи зыхезмыха кърашэкӏа къыщӏэкӏынщ, ауэ мыстым пщӏантӏэхэм дыхьэт. Ар къыщӏетшэкӏыр пщӏэрэ? Уэшх къешхтэкъым. Уэшх къыщемышхым тхьэлъэӏу. Ниги мыбы мыст гъэщӏэгъуэн куэд хэлъщ мы мыстым, Хьэнцэгуащэм. Мыбы муслъымэн хабзэ хэлъщ, чристан хабзэ хэлъщ. Паган хэлъщ. Паган хэлъщ адыгэ хабзэжьхэм щыщ. Иджы христианхэм ilk taşı en masum olan atsın жаӏэ тыркубзэкӏэ. А мыстыр Хьэнцэгуащэр сабийм къыщӏрагъэшэкӏыр гуэныхь зымылэжьахэращ. Ахэм я тхьэлъэӏур нэхъ къабыл ящӏынщ, жари. Щӏалэ цӏыкӏухэрат затэн къезышэкӏыр. Нтӏэ, щӏалэ цӏыкӏухэра? Пщӏантӏэм дыда, уэрей дэ зэрытщӏар хьэнцэм. Бгъуэтрэ? Хьэбзэм зыгуэрхэр тӏэ пщӏантӏэхэм дыдыхьэурэ уэри псори сщыгъупщэжам, ауэ Ялыхь уэшхышхуэ къытхуегъэшх, еплъ иджы. Уэшхышхуэ къытхуегъэшх, Ялыхь жери Тхьэм долъэӏур, ар муслъымэн елъэӏукӏэ уафэри гъуагъуэмэ мыдей дытеуэт. Псы къыфтракӏэти. А, къыщӏэкӏам Псы къыфтракӏэт. Псы къыттракӏа иужь тыгъэ тӏэкӏуи къыдат, джэдыкӏэти, былгъурти, хьэлгъуанэти, сытми. Сыт? Дауэ жыпӏа? Зыгуэр ар къыдат. Нтӏэ. Уей, мыст, парэ къыдэзытаи сощӏэм сэ. Ай, къуат, дауэ. Парэ къыдэзытаи сощӏэм. Ау тӏощэ къетшэкӏа, ар гъэ къэсхункӏэ апхуэдэу мыст зы махуэбжым теухуауэ зыгуэркъым ар. Уэшх къемышхмэ, Уэшх къемышхрат. Гъэр ӏейуэ екӏуэкӏмэ, гузавэмэ, сабийхэр ирахужьэт, мыхэм гуэныхь яӏэми, фыкӏуи Уэлейкӏи къешхтэм, Аллахьтэн къешхтэм уэлейкӏи базэм. Нэхъыбэм иджы мы Хьэнцэгуащэм уэшхым къыщебгъэжьакӏэ сэ зы тӏэкӏу къыхэслъхьэнс къысхуэвгъэгъу. Лэвэнт укъызэмышхыдэ, фазэу псалъэ жыпӏэу. Си мэлхъэ Тэкин Хъуэжэ жари Ферихан ӏэблэ и тхьэмадэуэ Ерэнщыхьэрым зы хъуэжэ яӏэт, Агетя Эртекин Эркъуш, Тэкин Хъуэжэ жари. Ерэнщыхьэрым уэшх къешхыу къыщӏэкӏынтэӏыми, Тэкин Хъуэжэ хуабжьу макъ дахэу, ӏейуэ дахэу духьэ ищӏу Къурӏэн къеджэу ахуэдэти, тӏэкӏуи Тыркухэм жаӏэу гушыӏэрейуэ, мукъалиду зыгуэрэт езы рахьмэтлыкыр. ӏейуэ щӏалэфӏт, щӏалэ хъарзынэт. Лӏыжьхэр зэгъусэу псори шхын ягъавэу, сыту дахэ цӏыкӏум чайрым ехэс абыми, зи пшэи сыти зыри телътэкъым, жи, апхуэдэу махуэ махуэ, махуэ дахэуи. Духьэ ящӏу хуежьэс, дахэ цӏыкӏу Къурӏэн къеджэ, сыт пэгъунхэри, пэгунхэри трагъэуэ, зыхэри къагъавэу сыту таму мо яухрэ пэтхункӏэ инышхуэу уэшх къешхыу щӏидзащ, жи. Мыр хъуауэ зыгуэрэ? Хъунщ, дами. Уэшх къешхыу мо щӏидзэс абыми сырэу чайрым тетӏысхьауэ, къуэшэкӏэм дей духьэ ящт къуажэкӏэ ехауи, уэлэхьи хъуэжэ, мо я ӏэр здаӏыгъым, амин си, уэлэхьи хъуэжэ, Алыхь разы къыпхухъу, екӏуу уэшх къебгъэшхам, екӏуу къешхам, щыжиӏэм щыгъуэ, Кӏуэкӏуэ Фуӏэдыжь мыгъуэр ижьымкӏэ щысти, мо зэ къеплъэкӏри, Фуӏэд azıcık da kar attırayım mı жиӏащ. Уэлэхьи, уэ сыти аттырмыш пщӏын кхъыӏэ хъунщ, етэр жиӏэти Фуӏэдыжьым моуэ. Cemaat azıcık da kar attırayım mı ne diyorsun жиӏи мыгъуэт Сетакини. Ауэдэу зыгуэрэ жаӏэж, ауэдэу хъуауэ зыгуэрэ сымыр. Арати, Хьэнцэгуащэ къыщӏашэкӏри, арати, уэлей хъарзынэуи къешхтэр. Базэм дунейм тетри къыхахтэм, ират-тӏэ цӏыхухэми. Зыдэтшхыжт. Мыдэӏэу. Нтӏэ, е зыдэдгуэшэжт. Нетӏэ жыхуэзам ещхьуэ, мэсэлэ дыщынэщӏым даул еуэ щӏалэхэм, къуажэм дэс хъыджэбзхэм, а щэращэр къэзыгъэтэджхэм джэд ягъавэти хуахьт, зыгуэр ар хуахьт, хуэзмыхьам такъиб ящӏти, уэлей, Айшэ Фатмэ укъытщӏэмыупщӏа, жаӏэти, зыгуэрэ хуагъэхьт, мо яшхыхьти, дыныпщӏоупщӏэ, жаӏэти, ар абы гурыӏуэти, зыгуэрхэр ящӏэт, ар ӏэту нэщӏ икӏыжым дей зыхуахьэсахэр зэкӏэ утыкум илъти, дэ абы къэзыкӏухьаи къэзымыкӏухьаи псори дызэхыхьэжти, ахэм ядэтшхыжт хъарзынэу дефэт, дешхэт, дытхъэт. Ауэдэу хабзэ дахэу щыӏахэщ, си къуэш. Нэщӏ икӏыжмэ, гьидым ди нэхъыжьыфӏхэр къежьэти, зэрыӏыгъыу, ди хъыджэбзхэр къежьэти, ди щӏалэхэр къежьэти, уэлей, ди нысэ мэгъэ мыхъуа, уэлей, дигу иримыхьа, ди вакъэ лъэныкъуэр къыщӏыдонэ, жаӏэу зэдэгушыӏэу, ягъашхэу, ирагъафэу, къэхьуэ хуагъэу, фошыгъу хуашия хуэдэу, гьид дахэхэр ящӏу щытаст. Е гьидым ипэ махуэр цӏыкӏухэм ейт. Етӏуанэрей махуэр лӏыхэм ейт. Дэ зэрытщӏэр апхуэдэт. Лӏыхэм къакӏухьт ӏэпэубыд. Пэж, пэж. Ещанэрей махуэмрэ еплӏанэрей махуэмрэ мыст. Цӏыхубзхэм къуажэм хьэгъуэлӏыгъуэ сыт дэтмэ, щым зэфӏагъэкӏ псори. Нэщӏ хуабжьу зыр зым зыхуэсакъыжу, а нэхъыжьыфӏхэр псори кърати унагъуэ-унагъуэу хагъэщхьэжат хъарзынэу. Итӏанэ байрамым тӏэкӏу ар езбыхэм зэпсалъэурэ къуажэм мо тӏэкӏу зыхуэӏей хъуахэмэ, зэбий сытхэр. Ар махъсусу гъусэ ящӏти, яшэт. Мо къакӏуэ, уэри гъусэ утщӏын зыхашэти, мэсэлэ сэ си бийу тӏэкӏу зыхуэдгъэгусамэ, сызыдей къыӏуашэнти, мэ хьей умышх жаӏэнти, зы ӏэплӏэ зыхурагъэщӏыжынт. Ахуэдэт-тӏэ. Итӏанэ жэщым къетӏысэкӏауэ мо хъурей дахэ цӏыкӏуу а я Къурӏэн къеджахэм къулхуолэ къихьащ жари къулхуолэ хэт лъысми пщӏэжрэ? Зы мазэ нэужьым ар икӏэхэм дей къулхуолэ нэсауэ, къулхуолэр хэт хуэзэми, абы къулхуолэ къихьащ жаӏэти, мэжджытым цӏыкӏуу ягъэфархэр жытӏэу я бжэӏупэм дей къулхуолэ къихьаси къыдошэж жытӏэти тшэжти, абы и гуащэ сытхэр гуфӏэу яхъутэ, янэ-ядэхэр гуфӏэу къыппэувынтэкъым, едэкъуэш нысэхэр дахэ цӏыкӏуу ирагъэблэгъэжти, зыгуэрхэр къэхьуэ сыт уэрагъафэт, сэ датлы-бжьэтлы зыгуэрэ яӏэмэ уагъэшхти, уэрей къулхуолэ къихьам хъарзынэ мыбыкӏэ зыфӏэмыкӏыну иужькӏэ дыбгъэфӏэжынщ жаӏэти, куэдми ягъэшхэжт хьэкъэтэн зы он-он беш күн нэужьым, зы мазэ нэужьым къраджэжти, сэ ӏей инсоным жысӏэжынси, еуи, апхуэдэу къулхуолэ къихьауэ сэ слъэгъуауэ ӏей инсоныр Уэрдым Билал рахьмэтлыкыр дызэрыгъэгуоууэ тшэжауэ сощӏэж. Абы аткӏэ абы ижьым дэ губгъуэм дихьэж зэдынкӏыу, ахэр псори ӏэщӏэхужащ. Уэрейд, мыстым сэ хэслъэгъуар пщӏэрэ, Бэдри? Мыстым Узуняйлэ ди нэхъыжьхэр нобэ дунейми жаӏэр аращ, ауэ дэ ди адыгэр, Узуняйлэ адыгэр ди нэхъыжьхэр нобэ дэр нэхърэ нэхъ лаик жыхуаӏэм хуэдэтэм. Нтӏэ, уэлэхьи пэжым. Уей, нэщӏ иӏыгъкъым жаӏэу хьэрэм ящӏа игъащӏэм цӏыху зэхэзмыха. Зымыӏыгъи куэдтэм. Ауэ зымыӏыгъми гъэпщкӏуауэ ишхт. Ауэ зэришхри къащӏэт. Ауэ мыст ящӏтэм. Ямыщӏэ нэпцӏ защӏт. Нтӏэ, ямыщӏэ нэпцӏи защӏт, итӏанэ. Абы мубарэкыж мазэр къекӏуэкӏрэ къыщыкӏуэкӏэ мэкъуауэгъуэми хуэзэт, мэш ущеуэми хуэзэт. Сэ си гъащӏэм мэкъуауэгъуэ дыдэм хуэзауэ тӏэу сощӏэж. Затэн 35 сэнэдэ зэ хуозэ ар. Сэ 72 жемэтки. Иджы мыс Гъурхьэблэ зэ зэ зыгуэрэ жысӏэнси. Жыӏэ, жыӏэ. Щыгъэлъынущ. Гъурхьэблэ мо мыст мэкъу пыупщӏ шэрхъий щӏэтуэ пат-пат щыӏахьэ. Театр Иджы ар щӏэуэ къежьауэ мэкъу паупщӏ. Мэкъур яухауэ арпэм хыхьа, сытми нэщӏ мазэт. Иужькӏэ ди малъхъэ хъужащ. Рахьмэтлык Джихьат сымэ ди къуажэм еуэ, ауэ цӏыкӏухэри абдей джэгуу ӏутти, шэджагъуэ щыхъум загъэпсэхуну я лъэбэт ар щах сабийми хэтыр псым хеувау, тутын щхьа лӏэуэ, псы щхьа лӏэуэ. Цӏыкӏу ар къоӏуэлъадэри псы йофэри ӏуожыж, я ӏупэр ӏуалъхьэри ӏуожыж. Мыст Кемал Йылмаз и къуэр, Думэныщэ. Джихьат рахьмэтлыхъыр пхъуэс абыми и пщэфыр иубыдащ. Болан жиӏащ, псы апхуэдэу зэрефэрэ. Тӏэ, мо уи ӏэмыщӏэм из пщӏынурэ жиӏащ. Къурт, къурт жиӏэу уефэнущ. Узутӏыпщынным жиӏащ, дахэ-дахэу псы ефэ. Щӏалэ цӏыкӏур Яу, жиӏат, си нэр къыщхьэрипхъуащ, къаз утӏыпщыж сызыгуидыр жиӏэхукӏэ псы иригъэфатэм. Нокӏуэ, Джэудэт, си къуэш, нокӏуэ, ади. Сэ къыслъыса? Уэлей къыплъыдогъэсым, ади. Еблагъэ, еблагъэ, Джэвдэт. Ниджы а макъ машинэм теухуауэ Фигаро жери зы макъ машинэ шархъитӏ япэм иту, мэкъу пыупщӏыр мысту, шархъ мысти иӏэуэ, ӏэкӏэ зепхуэуэ зыгуэрэти, ди адэ къищэхуат ари. Баудин, Аллахьым рахьмэт лъапӏэ кърит, Хьэкӏашэхэ Баудин хэхэсу къэкӏуэжауэ, абы зрихуэт ар абыкӏэ ӏэзэ хъуауи. Ниджы Шыдкъанен сымэ я мыстыжьыр, тахътахъыжьыр блэкӏт отобисыр, изу ису Хьэзей къикӏыжхэу, Хьэзей Бешкъызакъ хьэблэкӏэ ирекӏуэкӏыу къуажэ ныкъуэ Хьэтӏохъущыкъуеижьым нэс щыувыӏэуэ, отобисыр къэкӏуас, хэт къикӏыну пӏэрэ жаӏэу зэрыкъуажэкӏэ еплъу ахуэдэти, ниджы мы Пӏатӏуш мысти Баудини тӏэ а зэманым а мэкъу пыупщӏ макинэр зыми ямыӏэуэ ар зрехуэ, ар игъэлъэгъуэну жиӏэурэ гъуэгум щхьэдэхуэхащ. Гъуэгум щхьэдэхуэхар, си къуэш, ари ӏэкӏэт мыстри, зиӏисри, къазри сытри, хупымыупщӏуэ езыр къепкӏэ сабийми, мэкъу макинэр ехуэхс, техуэс, къэтэджыж сабийми, зы къекӏэрэхъуэкӏыкӏэ кърекӏэрэхъуэкӏыр, ауэ жыпӏэкӏэ пхуэухынукъым. Мис мыхуэдэу къеуфэрэзыхьыр мэкъу пыупщӏ макинэр. Яу, сыт пщӏэн, сыт пщӏэн, убгъэдыхьэныр ӏэмалыншэщ. Е ахуэдэу къикӏухьынущ, е бензиныр иухыхункӏэ щытынущ. Иужьым аркъэн къахь сабийми, аркъэнкӏэ къаубыд, машинэр ираудыж сабийми. Машинэр ираудащ. Си мыстыр кӏуа? Си макъыр къакӏуэрэ, Джевдэт? Уэрей, уи макъыр къокӏуэм, ауэ си мыстыр кӏуащ. Görüntü gitti. Аргуэру зэ ухыхьэмэ нэхъыфӏщ, Джевдэт, ниджы. Tamam, tamam, tamam. Тӏэкӏу-тӏэкӏым нэблэгъэнущ. Ниджы мы нэтыным программэм хэкум йоплъ ар. Иджы упщӏэхэри къокӏуэ, упщӏэ яупщӏхэри къокӏуэри. Налшык къалэ щыпсэу Мэрэм Селим итхащ. Мы Хьэнцэгуащэм елъытауэ зыгуэр итхащ, ар седжэну сыхуейщ. Мэрэм Селим Налшык къалэ щопсэу, езыр адыгэбзэр сытыт Бülent мыстым и къуажэм сытыт Яхья Бей шу Яхья Бей. Хъуащ. Сабийхэм сабийхэм Хьэнцэгуащэ кърашэкӏти, лӏыжьым яжриӏащ жи: Щхьэ фыкӏийрэ? Дэри зыгуэр къыдошэкӏыр, дыкӏийуэ дыдэткъым, жиӏащ жи. Хуэдэ и гум къэна зыгуэр итхащ. Джевдэт, къеблагъэ аргуэру. Ниджы апщыгъуэ ахуэдэу аркъэнкӏэ къаубыд сабийм-тӏэ Мэчэнеймрэ Шэшхьэблэ, мыст Хьэпэщӏеймрэ ар пхуадэн. Лӏыгъурхьэблэхэм аркъэнкӏэ мэкъу макинэ къаубыд жаӏэ сабийми дунейм тетыр къытхужаӏащ, ари жаӏащ. Ниджы а мыстым теухуауэ сэри зы закъуэщ зэрысщӏэжри, дыцӏыкӏууэ мыстым кӏэлъейм и щхьэм махъшэ хуэдэу хъыданхэр зыпащӏэти, зы теубгъуэ траубгъуэт абыми, абы и лъабжьэми сабий хъуар щӏэувэти, махъшэр кърашэкӏт дэдейм. Ар щхьэхуэт, жэщт ар. Тӏэ, Ар жэщращ. Махуэт, махуэт, махуэт. Махъшэ кърашэкӏ, ар щхьэхуэ, Хьэнцэгуащэкъым ар. Уэрей, Махъшэ къешэкӏ, ари щхьэхуэт. Сэ сыцӏыкӏути, Хьэнцэгуащэ къыдошэкӏ, я Аллахь, уэшх къегъэшх, мащӏэр тхурикъунукъым, куэду къегъэшх жаӏэурэ, зыгуэрхэр жаӏэурэ къыздакӏухьу зэ закъуэ сощӏэж, тӏанэи абдей къызыхуахьэса джэдыкӏэти, тхъуцӏынэти, арти, мырти, зы къэмынэри зыхуахьэсри, Адмей Хьикмэтрэ Лӏыгъур Рушан мыгъуэ дунейм ехыжащ ар Метин сыми я нэхъыжьуэ. Айтӏум тхуаупщэфӏ сабийми, а мыстэ Адмейхэ я щӏыбагъым щыт жыгитӏым и щӏыба и лъабжьэм сабийуэ хъуар дызэхуэс сабийми, ахэм джэдыкӏэ тхуаупщэфӏри ар тшхауэ щытащ. Ар сощӏэжыр. Сэ абы фӏэкӏа зи мыст слъэгъуаӏым. Дэ ди иужькӏэ щыӏэжыхаӏым. Ар куэду мащӏэт щащӏыр. Ар herhalde сэ си щхьэм къинамкӏэ мэлым и и лъхуэгъуэхэм дей хуэзэут щащӏыр ар. А зэманрат, яни абы зы махуэ мэлхэр гъатхэм малъху атӏэ гъатхэм мэл лъхуэгъуэхэм дей кърашэкӏт. Ар куэдрэ ящӏэтэкъым, зэзэмызэххэт зэращӏэр. Е сэ зэм зэрыслъэгъуар нэгъуэщӏи сымылъэгъуа зи. Аращ тэмэмт. Иджыри зы упщӏэ утыку илъхьэну сыхуейщ си нэхъыжьхэм. Псалъэм папщӏэ Узуняйлэ лъэныкъуэм мэл хъушэ хуэдэ шы хъушэ яӏэт. Унагъуэ псоми апхуэдэ хъушэ хуэдэ ину гупу мыпсту ямыӏэми, сытми псоми шы яӏэт. Унагъуэ мыстхэми нэхъ шы хъушэ яӏэт кӏэщӏу жытӏэнмэ. Мыпхуэдэ шым елъытауэ, фи гум къэнауэ зыгуэрхэр щыӏэу пӏэрэ? Узуняйлэ мыпхуэдэ шум елъытауэ ирит мыстым теухуауэ зыгуэрхэр фыжыпӏэфын. Абы кӏэлъыкӏуэу мыри сыноупщӏыну сыхуейщ. Зикӏ шугъа шугъа Шууей. Ат ярышы. Шыгъажэ, шыгъажэ. Фыщета. Шыгъажэ Азей щатт. Бülent уэ сыноупщӏынущ мыр япэ дыдэ. Иджы мыстыр шыр икӏэ дыдэм дынэ сэ си щхьэкӏэ икӏэ дыдэм сынэса шым. Сэ шы сыгъэхъуа. Мыщӏагъуэуи фӏыуи сытест щӏалэ цӏыкӏуми, ауэ дэ ди лъэпкъкӏэ затэн шууейс. Зы лъэпкъ уэд шууейс. Сэ си адэ уанэгу къизыхыфын Узуняйлэ лӏы исаӏым. Мысто къизыхын зы исыхаӏым. Аслъэн. Аслъэн сымэ ар щӏалэт. Аслъэн сымэ фӏыуэ къагъажэт, къагъафэт, ауэ уанэ къихынымрэ шым тесынымрэ щхьэхуэщ ар. Иджы шыр Мо зыщӏаубыдэти къеӏэти. Яухри щӏаухар экономик системым зихъуэжыхункӏэ дэри зытхъуэжа. Шы хъушэ къуажэу хъуам унагъуэми зиӏи шы хъушэ зы мыхъуми зытӏущ зиӏи къуажэм зыхедзауэ хъушэ дэт сыту жыпӏэмэ зыш закъуэ игъасэрэ дзэм иришэмэ зы илъэс ишхыныр къыхэкӏт. Суари генералым ери ящэмэ кърихэкӏт. Суарим топ зришэнуэ нтӏанэ мыстым Азей къакӏуэт шубэм. Ерэнщыхьэр зы щэхупӏэу щаухуэт, Азей щащӏ. Иджы мырат, мыбы имыщэхуж щыхъум, шыри сэ шы тӏощӏ мыстым кърахыжауэ Базарсу шыхъуэм кърашыжри Кълышбийхьэблэ щӏалэ цӏыкӏуу абы ди пщӏантӏэм къыдашэс, ӏуэм ираубыдэс абыми, махуитӏ щыдэт, Адэналы зыгуэрам иращэс абыми, шыр дэ дыухащ. А унагъуэш, уанэш, ахэр етмыш хъункӏэ, 80 хъункӏэ диӏащ мыстым къуажэхэм псоми. Дэ унагъуэхэм тетӏысхьауэ яӏэт. Нтӏэ, нтӏэ. Шэсыну зы къагъэнау. Шэсынуи, къащӏэнуи, мэкъу кърашуи. Нтӏэ, щӏащӏэт. Кърашащ, яни. Трактор къэзымыщэхуфым е къэзыщэхун хуэмейм шыгу е выгу Щӏищӏэри апхуэдэу шыгъажэи сэ Кълышбийхьэблэ сощӏэж нысашэм Нысашэм ящтэ. Нысашэм шыгъажэ ящӏауэ, ауэ дэр нэхърэ дэ тхэтам, дэ ди нэхъыжьара. Слъэгъуащ шы нысэр лӏо жаӏэр унэишэ цӏыкӏу щащӏам нысэр шыкӏэ унэм щӏыхьэм тыгъэ кърат. Нтӏэ, унэм щӏахуэт. Абы и зы закъуэ слъэгъуащ мыстуэ. Мис абыкӏэ Аслъэныр ерыщӏт. Сэлчыку апхуэдэт, Сэлчыкуи бзаджэт шыкӏэ, Тумэнхэ Сэлчыкуи. Дэшмызакъ хьэблэ мыстым балконым шыкӏэ дэкӏащ мыст Аслъэн. Дэшыр ягъасэт, я унэм щӏыхьэу. Езыр-езыру моуэ щищӏам деж къыгурыӏуэт шым. Ауэ иужьрейм шыгъэджэгу нобэ пшынауэу зыри еуэфым. Шыгъэджэгу жери мысти щыӏащ. Шари джэгутэм уэлей моуэ. Си адэшхуэм зы шыӏэти, Лӏыгъурчэкъал шыгъэджэгукӏэ хуабжьу ехьэжьат, ар игъэсати. Шыхэр къэджэгут, ауэ езыр-езырурэ. Аслъэн рахьмэтлык и шым и цӏэр Шыбзкъафэт. Пшынэ макъ зэхихам къафэу щӏидзэт. Ауэди ягъасэт ар. Нтӏэ. Иджы хьэщӏэ къытхуэкӏуэмэ, тырку хьэщӏэ къакӏуэмэ, къуажэ гъунэгъуэм ди адэ мыгъуэм ди шхэр зыщӏэтым щӏыдигъашэтэкъым, щхьэхуэу щӏыпӏэ щӏыдигъашэт. Зыгуэрэкӏэ къызэпахрэ зыгуэрэ ящӏэмэ, ди нэсылыр зэхъуэкӏа хъун жиӏэти. Мэсэлэ Къэбэхътэбэ Хьэундокъуэхэ щхьэхуэу ягъэхъуу я лъэпкъыу шы дахэ куэд яӏащ ахэм. Тӏэ Хьэгъундокъуэ шэри Хьэгъундокъуэ кӏатхъуэ жаӏэу ауэдэу шы зрахуэт. Ди адэ мыгъуи Къэбэхътэбэ енэшхэр Къудзокъуэхэти, абы хьэщӏэу кӏуэмэ, Хьэгъундокъуэ Алий сыт сэ щӏыр а зэманым езбы и ныбжьэгъуу дэсахэм яхэтрэ уэршэрэ зы махуэ гуэрым шы хъушэшхуэр къыдахуэж кёу, кёу жари, кёу, мыдэ абы пхъэр хэсауэ мо къэхухьауэ кёум ши кърахуэ сабийми, шыхэр тэм я сокухэр къащыну, я кӏэхэр къащыну, бгъэфэр ягъэсэну къыщӏэкӏынти. Мо шыр мо аркъэн ирадзыну къыздажыхьым зы шыщӏэ цӏыкӏу яхэтти, щтэ сабийми кёум епкӏэну хуежьэщ, зиӏэт сабийми кёум емыплъэфуэ, емылъэфу мо кёум и памцӏэм фӏэуэ нэс шыр абы фӏэнахъуэ сабий и ныбэ цӏыкӏум кӏуэцӏрыхьэри зиукӏыжу кёум хуэдэу пылът жи. Алийрэ сэрэ дыжджэ сабийм мо къэтӏэт сабийм шыщӏэ цӏыкӏур къыпытхыжри, и ныбэм къитхыж сабийм мо и ныбэми лъыр къижу игъуэнат жи. Пхъэри пыщӏыкӏауэ. Пывмыпщӏыкӏ, а пхъэр пывмыпщӏыкӏ, ар ӏэзэм едгъэгъэщӏыжын жаӏэ сабийми, инышхуэу зыгуэрэ кърашэкӏ, и ныбэ цӏыкӏур япхэ сабийм мо шы цӏыкӏур ягъэгъуэлъауэ щысти, уэлей лӏэнум сыт жари, щам щыгъуэ ди адэ мыхьэм, ди адэ рахьмэтлыкым ар жысӏащи, уэлей Алий ефэнды, сэ мэлыбгъэбзитӏ узотым, си къуэш. Лӏэми сысейм, хъужми сысейм. Жери абы шыгум кърилъхьэс, а пхъэри илъу, а и ныбэм моуэ мыхуэдиз къищуэ, хэуауэ. А шы цӏыкӏур къишэ сабийми, ди къуажэ ӏейуэ ӏэзэу Хъыдзэбагърий жари зыгуэрэ дэса шыкӏэ ӏэзэу, ши сыти игъэхъуауэ, нэхъ зыгуэрари хузэфӏэкӏыу щогеометрие сыт ар къраджэ сабийми. А пхъэ цӏыкӏур дахащэу мо хуэм-хуэмурэ кърах сабийми, кърахыж, ядыж сыт ящӏами несэ. А шы цӏыкӏур хъуж сабийм мо а гъуанэ хъуам и фэри ядыжати, а фэм тӏэкӏу къызэкӏуэцӏрыкӏэу мо пэмыцӏэ цӏыкӏууэ ӏэпхъуамбэ хуэдэу къыпылэлу апхуэдэу къэнат. Ди адэ мыгъуэми, уэлей уэ лӏы ухъумэ мыр хъун, мы шы цӏыкӏур уэ узот, сэнын ӏуостын, мэ, узоти, сыти ещӏэ жери, сэ къызит сабийми, уэлей ар зы шы дахэ хъуати, яни ди къуажэ дэттым жыхуаӏэм хуэдэу, кӏэтхъуэжьи фӏэтщауэ сытым хуэдэу шы дахэт, мис мыбы къедаӏуэхэм ящӏэжынс. Хуабжьу шы дахэу, шы зы зытригъэжынтэкъым. Жэщи махуи къризжыхьу сэри мо тӏэкӏу ди пащӏэхэр къэкӏ хъуауэ, ди гухэр хьэпкӏэракӏэ хъуауэ, Уанэ теслъхьэт дахэ цӏыкӏуу, мис, мис мыбдеж едэфу къыщӏэна уанэщ, мис мы уанэр теслъхьэт дахэ цӏыкӏууи. Сышэсти, ди адэ мыгъуэм ӏейуэ шыкӏэ мэрахъыуи, хабзэкӏэ мэрахът, шыкӏэ зэрыдзэкӏэ сигъащӏэт, былымэм зыгуащӏэт абыми. Ауэдэу сышэс абыми, къэзжыхьурэ хэзгъэпщыну чайрым ечэхмэ зэныбжьэгъуэм ӏейуэ шы ӏэзэу, шы дахэу, ӏейуэ жэру апхуэдэу дыкъехъуапсэти, я Бедрим уи кӏэтхъуэжьым кхъыӏэ дыгъэшэси къыдгъэгъажэ жаӏэмэ, ахьей си къуэш уэлей къывэзгъэгъэжэн, а нывэжьищым дей фыкъыщыуви, мыдей фыкъэсхукӏэ фыкъажэ жысӏэти, мажьэ яӏыгъми, чэхъмахъ яӏыгъми, парэ яӏыгъми, ахъшэ къаисхти къезгъэгъажэт. Си ныбжьэгъуэм ауэ зыми къезгъэгъажэтэкъым. Ауэдурэ сытести, ӏейуэ ӏуш куэд щыӏащ, Азей Мирим къэкӏуащ жаӏэти, ди хэкӏуэжьэр яшэурэ абы иращэжт. Ауэрэ, ауэрэ зэманыр къекӏуэкӏ абыми щӏэдмыщӏэжмэ, ямыщэхужмэ лӏот зэрытщӏынур. Зырыз къагъанэрэ хуэм-хуэмурэ ахэри ӏуагъэкӏыжащ. А шыр дыгъэкӏуэдын хуэмея. Нтӏэ, дыгъэкӏуэдыжми, уэлей иджы Узуняйлэр ӏэдым-ӏэдыму илъэситхукӏэ къэпӏухьамэ, адыгэ шу зы шы закъуэ къысхуэмызэжын сэ. Лъэпкъыр Иджы сэ дыгъэкӏуэдыжа. зэзэмызэ а шы сыт гугъу щащӏкӏэ, ди адэ мыгъуэм шыфӏу зилъэгъуа, уэлей жэщым бом сыщӏишэти, сыхьэт ӏуоным сыщӏишар бийр хъуху сшы сигъэтхъунщӏтэм. Зым сыкъыбгъэдэкӏым, зым сыбгъэдыхьэу. Апхуэдэурэ а шыр зесхуэрэ тӏэкӏуи зысплъыхь хъуауэ тӏэкӏуи щӏалагъэм уэлей сэ айры хъыджэбзэм садэуэршэрыф сыхъуам жысӏэу апхуэдэу си кэфуэ Тохъэ Сэлами къешэ жари Тохъэ Сэлами ди анэ и едэшыпхъум и къуэт, зэпхъулъхуэгъухэу апхуэдэти, ди адэ мыгъуэр тӏэкӏу сымаджэти, мо пщӏэгъуалэм шэси абдрейм умышэс, уэлей укъридзыхын жиӏа щхьа, къэздыгъущ, уанэр теслъхьэс абыми имылъагъуу къыщӏэщи Тохьэблэ Хьэтӏохъущыкъуей цӏыкӏум Думэнхэ япхъу къэтшэну абы дыкӏуэти, а Тохьэблэрэ Ерэнщыхьэррэ арэм дей зы удзыпцӏэ кӏыхьышхуэ иӏэт, чайр нэкӏу-тӏэ. Абдей гупыр къыщепсыхщ абыми, мы шы къомыр Жамырзейкӏэ сыткӏэ-тӏэ ипэм нысашэхэр шут. Сэ си гъащӏэм щэ сыхиубыдащ, шууэ нысашэ. Жамырзей къикӏауэ, Арапо жыгъажэкӏэ ягъакӏуэу сыту шы куэд къэкӏуат, ӏуитӏ ӏэтлъэ хуэдиз дыхъут. Абдежым несэ ди тхьэмадэхэм унафэ ящӏщ абыми, кхъыӏэ жиӏащ мы шы къомыр мыхуэдэу икӏи гъатхэу, маис мазэу. Мыбдеж шыгъажэ щыдывгъэщӏ, жаӏэс абыми. Уэ, уэ, жаӏэ сышар къыщам щыгъуэ Щоджэн Бедрий итхэти, а Бедрий си цӏэ гугъу тхьэмадэм селъэӏуащ, Бедрий амджэ кхъыӏэ, сэ си шыр къэгъажэ, ури псоми къатэжын жысӏащ. Къэзгъэгъажэ жысӏащ, уэлей уэ утесу хэзмыгъэхьэн жысӏащ. Сыщӏалэжь цӏыкӏущ, яубыдри сошэс, уэ ушудэфам, яубыдри сыкърагъэпсых, ахуэдэу си анэ. Сыцӏыкӏу щхьа сыемынэт. Иджы ди нэхъыжьыфӏхэ мы нэтыным еплъхэм хуэзауэ, иджы ди хьэщӏэхэм елъытауэ зыгуэр жезӏэну сыхуейт. Си гугъэмкӏэ си адэр зы илъэс лъандэр, илъэситӏ лъандэр мы емынэ узым щхьэкӏэ унэм къыщӏэмыкӏыу апхуэдэ щысым щхьэкӏэ тӏэкӏу езэша хуэдэ къысщохъур, абы щхьэкӏэ тӏэкӏу и уэршэрыныр и ӏэфӏу сызолъагъури сыпыупщӏыфӏым апхуэдэ. Уэри уи ятэ зыщӏыбогъакъуэр. Джевдет, ныджы уэ сыхуэзгъэзэну зы упщӏэ сис. Мо кӏэщӏу жыпӏэмэ, ныджы мы нэтыным еплъхэри упщӏэ ятхи хуэжаси, ахэри сынэупщӏын сызоӏэ. Аращи, мо псынщӏэу жэуап къызэптыфмэ уэ си гуапэ хъунущ. Ныджы мы программэм нэтыным хэкум йоплъ ар. Ар апхуэдэ цӏэхэр слъагъухэ хуабжьу си гуапэ мэхъу. Ди программэр, программхэр къыпщхьопэ, сэбэп мэхъу жызори сыщогуфӏыкӏ. Араси, ныджы дэ Узуняйлэ, Узуняйлэ жытӏэу ауэ дэ доцӏыхур. Аращи, нэхъ хъыбар имэ, имыцӏыхухэм елъытауэ уэ тӏэкӏу хъыбар къыдэптымэ си гуапэщ мо кӏэщӏу. Узуняйлэ жытӏэмэ, сыт дызэгурыӏуэн хуей, Джевдет, кӏэщӏу жытӏэмэ? Узуняйлэ жыпӏэмэ, зы щӏыналъэщ Узуняйлэр. Къэбэрдейри, Абазэри, Абазэхэри, Хьэтыкъуейри, Шэшэнри. щыпсэууэ дуней щӏэщӏыӏуэм зы адыгэ литературэм хыхьауэ зы адыгэ щӏыналъэс. Узуняйлэ адыгагъэ жаӏэу зыгуэрэ щыӏэс нобэ дунейм. Мыр хэкум дыщызэпсэлъа цӏыхухэми, хэкум дыщыкӏуами, дызэпсэлъахэми, псоми мыр ядэ. Адыгэ дэ ди Узуняйлэ адыгагъэр къызыхэкӏыр дэ хэкум дыкъызэрикӏам хуэдэу 1143 гъэм дыкъыщикӏа нэужьынкӏэ, нобэ къэсыхункӏэ ди адыгэбзэр дыхъумас, ди хабзэр тхъумас, хэдым тӏэкӏу хэдгъэщӏас, ауэ зи хэдгъэхъуаӏымэ. Псалъэм папщӏэ, псы къежэхым и ӏущӏэр ӏупщӏэмэ, псыр из хъунси, зы лабэ хъунс. А лабэм псыр тӏэкӏу мащӏэу щӏэбгъэжу, псы тӏэкӏу къабзэу къыхэбгъахъуэмэ, ар псыуэ егъащӏэр ихьынс. Дэ ди адыгэхэр псы къыхэхъуэ димыӏэу, хэкӏ фӏэкӏа димыӏэу, хэкӏи димыӏэжу, псыгъэ къытхуэнаӏым, псыр зыхофыхь апщыгъуэ. Дэ ди хабзэ мыгъуэри мыхуэдэу хъуащ, хэдгъэхъуаӏым, еджэкӏэ тщӏаӏым, етхэкӏэ тщӏаӏым, ди тхыдэм теухуау, ди гупсысэм теухуау диӏэхэр зыри ттхыуэ дэ ди лъэужьым ит мыстам цӏыхухэм къахуэдгъэнэфынуэ диӏаӏым. Абы щхьа дэ хэкум сыт къыздитхами, мащӏэ куэд дыхъумэӏэми, сытӏэми, тӏэкӏу тхуэмыхъумэми, тӏэкӏу зрихъуэкӏӏэми, ахуэдэу зы мыст диӏаси, Узуняйлэр си къуэш дунейм Адыгейр, Шэрджэсыр, Къэбэрдейр я гъусэуэ Узуняйлэ адыгагъэ жаӏэу зыгуэрэ щыӏэщ, ари жысӏэнс. Ахуэдэ зы псэукӏэи щыӏэщ. Узуняйлэ щыжыпӏам дуней щӏэщӏыӏуэм тет адыгэу хъуам псоми Узуняйлэр яцӏыхур. Узуняйлэр мыр хэкум къикӏа куэдым ар жаӏэт. Узуняйлэ цӏыхум сыщепсэлъам щыгъуэ, и уэршэрыкӏэм сыщепсам де, сыщедэӏуам щыгъуэ, си адэшхуэ сигу къокӏыж, си анэшхуэ сигу къокӏыж, абы я бзэкӏэ фопсалъэ, абы хуэдэу фопсалъэ, жари ар сэ куэдрэ къызжаӏащ. Узуняйлэр ахуэдэщ, Узуняйлэ нэгъуэщӏу зыщӏыпӏэщ. Узуняйлэ Узуняйлэ сэ зыми хуэзгъэдэнукъым. Узуняйлэ адыгагъэр согъэлъапӏэр, джылахъстэнейхэр сытхэр, хэкурысхэр я жагъуэ къытхуремыхъу, ауэ уэрей Узуняйлэ адыгагъэр дгъэлъэпӏэн хуейм, догъэлъапӏэм. Зыми пэзмыщӏ сэ си щхьэкӏэ. Гурыӏуэгъуэщ. Ныджы упщӏитӏ къэнащ, ар сыноупщӏынщи, ди хьэщӏэхэм мы нэтыным еплъхэм ятха упщӏэхэр сыноупщӏынущ. Аращи, ди зэманым тӏэкӏу блэкӏа хъуащи, тӏэкӏу мо псынщӏэу жэуап фыкъыдэптмэ си гуапэ хъунущ мыхэм елъытауэ. Ныджы Эйд махуэ. Тӏэкӏу ипэ и гугъу фщӏащ. Эйд махуэм ди шыпхъухэр, ди анэхэр сыт сыт хуэдэ хьэзырлыгъ яӏэт, сыт хуэдэ эйдым теухуауэ сыт ящӏхэрэт. Абы кӏэлъыкӏуэ эйд махуэр дауэрэ щекӏуэкӏрэт къуажэм? Сабийхэр, абы нэхъ нэхъыжь лъэхъэнхэр, фэ фи ныбжьхэр дауэрэ зэрыщытрэт? Мо пщэдджыжь нэмэзым къикӏа нэужьым сыт ящӏрэт? Мыхэм теухуауэ тӏэкӏу и гугъу пщӏымэ си гуапэщ. Аращи, япэ дыдэ уэ еблагъэ жызоӏэ, Бюлент. Ар си гугъэм упщӏэр Жэуапри кӏэхьсым ар, ауэ мыбы и джэуапыр еттам, ауэ гувауэ къыхихьамэ, арауэ къыщӏэкӏынщ. Иджы нэщӏ нэщӏым теухуауэ Гьид жытӏэнси нэхъыфӏщ. Гьидым зыхуагъэхьэзыр адыгэ шхыныгъуэуэ лӏо ящӏыр губатэ, хьэлгъуанэ. Нетӏэ жыхуэсӏа Зэкъым хьэзыр. Итӏанэ сутлы. Тӏэ-тӏэ. Sütlaç. Псоми ӏэфӏыкӏэ ират жари, зыгуэрхэми шыугъэ диӏыгъыр и гур щӏелъ, дэнэ щӏыхьэми татлы кърата. Къатыкъ. Гуащӏэрэ мыст кхъуей плъыжь тыкъыр И гъусэуэ. Зы губатэ я зы хьэлгъуанэ илъу зы тепщэч псоми къыхутрагъэувэт. Я дэ sütlü жыхуэтӏэ а мыст шэрэ фошыгъурэкӏэ ящӏ мо мыстым хэкумкӏэ къэдаӏуэхэми ягурыӏуэн щхьэ жызоӏэ. Арат загъэхьэзырт. Я пхъынэ тралъхьэт. Пхъынэ Уей, тралъхьэт. ямыӏэр псори затым дэ ди жагъуэ хъур сыт ящӏми нэхъыфӏ дыдэр хьэщӏэм хухахти. Абы щхьэ ухьэщӏэныр нэхъыфӏт, мыст усабийм нэхърэ. Хьэщӏэм къринэнурэ уей, сэ сощӏэм. Мыст хьэщӏэ къыдыхьэрэ шэджагъуэу умэжалӏэрэ ушхэн жаӏэу еупщӏтэ. Занщӏэу ӏэнэ хуащӏти, хутрагъэувэт. Атиер егъащӏэм упщӏаӏым, унэщ, Нтӏэ. умэжэлӏа жаӏэу. Абы ищӏэт унагъуэм и мыстми, ярэби, мыбы цӏыкӏу яӏэнщ жиӏэти, сытми мо зы гуэхыгъуэ къигъанэт сабийм и мыстуэ, и хьэкъыуэ. Абы денэпст. Аращ егъэлеяуэ апхуэдэу оригиналуэ зыгуэрэ щыӏэм, хьэлгъуанэрэ губатэрэ. Арат. Си адэ уэ зыгуэр хэплъхьэну пӏэрэ мы Ид махуэм елъытауэ си упщӏэм? Уэлэхьи, сыт хэтхьэн псоми цӏэр жаӏам хуэдэ дахэ цӏыкӏуу загъэхьэзырт. Бюлент бейм жыхуиӏам ещхьу sütlü ящӏт. Бахълэуэ жыхуаӏэм хуэдэу ӏэфӏыкӏэ тӏэкӏу зыгуэрхэр ящӏт. Фошыгъу зрагъэпэщти, зэрыгъэгуоуэ нэхъыжьхэр къыщӏыхьэти, мазэм мыхуэдэу гушыӏэ пщащӏэ моуэ и ӏэпхъуамбэр яшийти, зы къищтэ хуэдэу и ӏэгум изу къыщащтэкӏэ и ӏэм еуэхьэти, зыдэгушыӏэж апхуэдэу. Хъуэжэ яхэтмэ, хъуэжэр ямыгъэпсэу, хъуэжэхэр щыгъуи фошыгъукӏэ абы къищтэр плъагъурэ жаӏэ хуэдэу. Куэду мухьэббэт дахэ яӏэт, иджы дэтхэнэр мыгъуэ жыпӏэн цӏыху дахэхэт. Псоми абдеслы нэмэзлу, цӏыкӏуи ини цӏыхубзи дэ Къурӏэн зымыщӏэ къытхэстэкъым Ашай хъуэрэ. Зыр зым ирагъаджэу дагъащӏэт. Нэжь икӏыжащ куэду я чэфу. ӏэмал зэрагъуэткӏэ, яхузэфӏэкӏкӏэ Алыхьым и ӏемырым щӏэтхэу ар дэ ягъэзащӏэт. Цӏыкӏухэри апхуэдэу фошыгъур куэду ирату, зы мыӏэрысэ цӏыкӏу яӏэмэ, ди нанэфӏхэм ягъэпщкӏумэ, ар билэ къытхуашийу. Апхуэдэу бэрэкэттэт ди цӏыхухэр. Апхуэдэу дуней дахэт ар. Итӏанэ сэ нэгъуэщӏ зы дэ айкӏэ едмыткӏи щӏэ жысӏэнси, моуэ тӏэкӏу ди щхьэ кърикӏуауэ ӏэфӏыкӏэ щыжиӏэм сигу къэкӏыжащ. Хъэрмэным гуэдзыр телъу гуэдз куэди къытхуэкӏа а гъэм. Ди адэ мыгъуэм ярыремыдыгъу жери сытригъэгъуэлъхьауэ стелъти. Шейх-Кибар Рахьмэтлыкми ди бгъум щыс ди гъунэгъуми гуэдз игъавэт пэгунышхуэкӏэ. Уэ, Бэдри, си щӏалэ, жиӏащ, уэ си закъуэпцӏинэси, тӏэкӏу сошынэри, умыувыӏэу уэрэд жыӏэ, уэ жиӏащ, сэ сыкъедаӏуэрэ сышынэнкъым, жиӏащ. Сэри хуабжьу уэрэд дахэ жысӏэт, моуэ екӏуу. Зэки Мурэн хуэдэу жысӏэт шаркъы. Уэрэд жысӏэурэ апхуэдэу сыщылъу абы тӏэкӏуи сыдэӏэпыкъурэ пэгунэ къихьэхыжын хъумэ, къыдесхьэхыу апхуэдэу абы гуэдз игъавэу сэри хъармэным стелъу щылъти, моуэ зылӏ нэкӏумкӏэ екӏуэкӏт, моуэ зыгуэрэ иӏыгъ хуэдэу, моуэ зыгуэрэ и куэщӏым илъ хуэдэу, и ӏэблэм щӏэлъ хуэдэу. Ар екӏуэкӏ сэбийми ди адэкъуэш Къуэрхъутэ я унэм декӏэ екӏуэкӏ сэбийми абдей псы къиуэу нывэ куэд зытрихьауэ, селхэм зытрихьауэ нывэ къыр щылъэти, сэри сыкъэтэдж дахэ цӏыкӏуу зыкъезмыгъэлъагъурэ сытӏысым сытэджурэ такъиб сщӏурэ сыплъэ сэбийми а нывэр моуэ тӏакъ-сыкъ жиӏэурэ абы зыгуэрэ хилъхьэт сытми. Хилъхьэти, ней сэ хилъхьэ сыкъэзгъэкӏэщӏынси. Ар къуажащхьэмкӏэ дэкӏыжи и щхьэмкӏэ дэкӏыжащ. Сэри сыкъезгъэлъэгъуаӏым, сэри сыкӏуэс абыми а нывэр къэстӏэщӏри, моуэ мыхуэдиз и лъагагъыу зы кхъуэщын цӏыкӏу фо изыбзэу илъу. Дэ мэкъу сыт дыщеуэкӏэ, дыщылажьэкӏэ зыфӏэтлъхьэу, моуэ и кӏапэхэр дахэу хэдыкӏауэ Бжьэцкуейм дэ къуажэм ди хабзэт, фейхэм щыӏами сщӏэӏым. ӏэлъэщӏ дахэшхуэ моуэ дыгъэм димыжьэн щхьэӏэ, ӏэлъэщӏ хужь дахи абы и щӏыӏум и кӏапэхэр хэдыкӏауэ арит, и щхьэм щхьэщипхыкӏау кхъуэщыныр къащтэс абыми, шэгым дей щӏэзгъапщкӏуэс абыми, махуэми згъэпщкӏури, ней сэ сигу къэкӏыху щӏакхъуэм ӏэрэм дэслъхьэурэ ар сэ зыми жесӏаӏым, зыгуэрэ жысӏэ хъунутэкъым. Пщэдджыжьым нэху дыкъекӏа иужьымкӏэ зэрыгъэгуоуэ хуежьащ. Уэлей, ныжэбэ Гъукӏэпщокъуэ Зубер и зы матэ ядыгъуам, жари. Яуэ мэлыхъуэхэм ядыгъу-тӏэ ипэм матэ къэбдыгъуи къыщадыгъуи хъут, гушыӏэм хэлът ар ахуэдуи. Ней, сэ зыгуэрхэр жаӏаӏым, кхъуэщыну къуитыж сыт жаӏэ, зыгуэрхэр жаӏэс абыми. Фор сэ сшхащ, зы илъэси дэкӏс, згъэкӏэщӏынси, гъэмахуэр бжьыхьэ хъущ, щӏымахуэ хъущ, гъэмахуэ гуэрыр къэсыжщ абыми. Сэри хэту пӏэрэт мыр жызори, сэри дыхьэс цӏыхум хэтейми, амэ фор сэ сшхащ. Икӏэкӏэ Тохьэблэрэ дэрэ дыщыспылъым дей Къэрэчей жыхуэтӏэм дей дыкъетӏысэкӏауэ, ди адэ мыгъуэм а мыбгъуазым сыт хуэдиз дэтми зыхуишэст пыӏэ игъэкӏэрахъуэрэ. Фыкъакӏуэ жиӏэурэ жьэгушкӏэ жари гъатхи мо сыхьэт тохъуз ӏуонхэм дей зэ дызыӏурыут, фэ фи хабзэм ищӏэтэкъым. Ягълы тӏэкӏу, хъынкӏэл тӏэкӏу зыгуэрхэр къыдатами, ар утыкум дыкъилъхьэс, псынэщхьэ щӏыӏэм дей дытести, сэри ущӏалэу щыхъукӏэ нэхъыжьхэм хъызмэт яхуэпщӏэнрэ а ӏэлъэщӏри сэ сыжьыщӏыжсэми сэ зытелъхьауэ ӏэлъэщӏа фом телъари сэ стелъу къыщӏэкӏынти, ари моуэ дахэ цӏыкӏуу сыубгъус абыми, нэхъыжьхэр щхьэхуэу, дэ къурубри щхьэхуэу дызэхэтӏысхьауэ, дышхэу дыщысу моуэ зэхуэдитӏ тщӏауэ, адэ къыдигъусахэм ящыщ, ди ныбжьэгъухэм ящыщ зы тӏэри тӏэкӏу нэ нэхъыжь дэ нэхърэ, моуэ къищтэс абыми а ӏэлъэщӏым и кӏапэ хэдыкӏам моуэ зэ еплъу слъэгъуащ пщӏэрэ. Щеплъым щыгъуэ, лӏо пцӏыхужа, жысӏащ, Хьемэн фор сигу къэкӏыжщ абыми. Езби жери моуэ къызэплъми, хьэ, зинэкӏэ къалъхуа, уэ мащӏэрэ сыплъыхъуа, жери. Апхуэдэу а фори сэ сшхат, ӏэлъэщӏыр зэри къэсцӏыхуат. Ари дунейм ехыжащ, Алыхьышхуэм жэнэтыр игъэгуфӏэ. Амин. Апхуэдэу гушыӏэри дахэт, цӏыхухэри дахэт, си къуэш. Ди адэжь, ди адэжьхэр зыхэтӏысхьэу щыжаӏэкӏэ хэкум, хэкум къедаӏуэу ди лъэпкъэгъухэм яжесӏэну сыхуейт Аллаху Тэхьэлам хъейркӏэ дунейм фитригъэт. Уэлей, ди нэхъыжьыфӏхэр зыхэтӏысхьамэ, Зэхуэдитӏу псэлъам нэхъыбэр хэкужь гугъутэм ящӏэр, апхуэдизу мэрахъхэти. Дэ Узуняйлэ гъурым дихуэу абы дыщыпсэуами, не дызэзэуа, не дызэшхыда, зыр зым дыздэӏэпыкъужу, зы фызабэ къуажэм дэсмэ, фыкӏуэ-тӏэ сабийм мэшыр къыхуэвлэжь, унэ ящӏмэ, абы драгъажэрэ нывэ къахуэтшу, дадэӏэпыкъуу. Кӏэщӏу жысӏэнси, апхуэдэу дунейм теу дыдэхащэу дыпсэуащ. Мащӏэу диӏэми ӏэфӏу тшхащ. Тӏэ дэ Узуняйлэ щхьэхуэу нэгъуэщӏ зы адыгэ жылэ хуэдэу щӏагъуэт, кӏагуэ тыркухэр къытхэмыхьэу, дэ дымыкӏуэ, езыхэри къэмыкӏуэу апхуэдэу нэхъ сэрбэсу дызыщытам щхьэ нэхъ ди бзэри ди хабзэри тӏыгът. Амэ иджы тӏэкӏуи ди бзэхэри ткӏэрохури, а дэ ди щӏэблэхэми ди къуэрылъхухэми аджыдэ мыгъуэ жызоӏэ. Мы бзэри фымыгъэкӏуэдтэмэ зори, ар ара сэ нэхъ гукъеуэ сщӏыр. Араси сэ жыфӏэнуӏэми kusura kalmayın, къысхуэвгъэгъу, фэ фызотыж. Джевдет, Жинэпс къастэ ди къуажэ, Узуняйлэ къуажэхэм елъытауэ хъыбархэр уотх. Иджыри утхэну апхуэдэ кӏэлъыкӏуэ бжыгъэхэм деджэфыну пӏэрэ? Мыпхуэдэ хъыбархэр тхыгъэхэр деджэфыну пӏэрэ? Дауэрэ кӏуэрэ? Иджы сэ мыстым сыкъыщыхъуам щхьэ ди адэ Азей и тучаным къакӏуэ-накӏуэм сахэдэӏухьурэ уэрей зи сигуи иримыхьт пэжым ухуеймэ. Топ джэгуакӏуэ дыкъыкӏэрыхут, синэмэ дыкӏуэфтэкъым, ди ади аткӏэ-мыткӏэ хремыхьэ, жери тучаным сыӏуигъэст. Тучанми лӏыжь куэд къекӏуалӏэт, Тохьэ Жумарти, Шыгъэлыгъуэ Хьайдарти, Думэныщ Гӏейсэти, Жу Абидинти, Кхъуэжь Изэти, хэти къребжэкӏ. Иджы мы лӏыхэм сэри пщафӏэу сащхьэщытт, сыт жаӏэми, шей жаӏэм, шей къахуэсхьу ар мыр жысӏэуэ. Зи сигуи ирихьтэкъым пэжым ухуеймэ, къауэршэрри сытри. Иджы мы лӏыфӏхэм къауэршэрыр лӏот. Уэрей, Адэжьхэ я пхъур Думэнхэ яшам, Думэнхэ я пхъум бынитӏ къыщӏэхъуам, ар Шыкхэ яшам, ар Молэхэ яшам, арат къапсэлъыр. Сэри сахузгуэпурэ седаӏуэт, ауэ иужькӏэ ин схъуа нэужьынкӏэ, си щхьэ хущӏыхьэ схъуа нэужьынкӏэ, абы гу лъыстащ, сызэдаӏуэу хъуар зы къэмынэри тесшэу къыщӏэкӏащ. Хэт сытми зэзгъэщӏащ. Яни Узун-Яйлэ лъэпкъыу исыр, унагъуэу исыр, дэтхэнэ къуажэ хэт лъэпкъыу дэсыр, мыхэр зэзгъэщӏащ. Итӏанэ сэр-сэрууэ мыр жысӏащ, мо тхауэ хъарзынэу, псоми зыгуэрхэр ятх, хьэщӏэщым теухуау, хабзэм теухуау, тхыдэм теухуау, адрей мыдрей. Сэ ахэм нэхърэ нэхъ къызощтэ, жысӏащ, мо Узун-Яйлэ дэс къуажэхэр псори щызэӏэбэкӏам дежым тхылъ зырыз я унэм щӏэлъуэ ди къуажэм мыхэр дэсат, ахэм теухуауэ сурэтхэр, сытхэр истхьэуэ жысӏэри абдежым Жьынэпсым Эрдогъан къыщызэпсалъэм щыгъуэ ари си щхьэусыгъуэуэ ахуэдэу стхэну щӏэздзаси, Тхьэм жиӏэмэ, мы мазэм Хъуэстхьэблэр стхат, ауэ майм 31-м теухуауэ зы программ диӏэс жари ныщхьэбэ къысхуащӏати, къытхуэгъэгъу, мы мазэм тшхынукъым, ауэ къэкӏуэ мазэ Тхьэм жиӏэм теддзэнущ жари, мыр зэры-Узун-Яйлэу, къуажэу, Адыгэу, Къэбэрдейу, Хьэтыкъуейу, псори стхауэ сиӏэс, сӏэщӏэлъси, Шэшэну, псори стхауэ сиӏэси, ахэр тездзэуэ абы иужькӏэ Тхьэм жиӏэм, Алыхьым гъащӏэ къызитмэ, сыпсэумэ, зы тхылъ тездзэну аращ си мурадыр, ахуэдэ зыгуэр Тхьэм сщӏэну. жиӏэм. Тхьэм жиӏэм. Тхьэм жиӏэм, аращ сэ си мурадыр. Адэжэ Булент хуэзгъэзэну сыхуейщ. Уэ хэкум уокӏуэ, абдей фӏыуэ уболъагъур, ар фӏы дыдэ дощӏэри. Мыбы и жэуапыр кӏыхь дыдэ хъунущ, мыхьэнэшхуэ иӏэщ. Ауэ сыт щхьэкӏэ мыпхуэдэ хэкум уэ укӏуэрэ, сыт щхьэкӏэ хэкум нэхъ уи нэгур, уи гур къэбгъэзауэ ущыт? Хэку и мыхьэнэр сыт хэкум? Иджы хэкур, хэкур сэ си хэку, лъэпкъым и хэкуси, сэри а лъэпкъым срибынщ. Иджыпсту дызытепсэлъыхь Узун-Яйлэ дэнэ сымыкӏуами, Хьэзейрэ Узун-Яйлэрэ махуищ нэужьым сигу къэкӏыу щытащ. Мыстыр Урысейр къилъэлъэжри дыкӏуэф хъуа. Абы зэ сыкӏуа иужь, нобэ уи фӏэщри илъэситху хъуауэ Узун-Яйлэ сихьакъым. Мазитху хэкум сымыкӏуэмэ, схуэшыӏэкъым. Узун-Яйлэ дыщыпсэуащ, ди гъащӏэм и ныкъуэр абы щытхьа. Сэ нобэ хэкум илъэс 70 хуэдиз хъуауэ сокӏуэ, сыкъокӏуэж. Ар сигу къокӏыр, хэкур дыдейщ, дегъэгушхуэ. Ар фӏыуэ зыхомыщӏауэ къыбгурыӏуэнукъым, сэ жыхуэсӏэр. Сэ хэкум сыщыкӏуам согушхуэ, согугъэ, дыкӏуэдынукъым жызоӏэ. Мис нетӏэ сыхьэтитӏ хъуауэ дызытепсалъэ Узун-Яйлэ иджыпсту къэткӏухьмэ, Зы мазэм ныщхьэбэ сыхьэтитӏым къэтпсэлъам хуэдиз адыябзэи адыягъэи къыщапсэлъыж. Пэжщ. Сыгъэгубгъэну араӏым. Гъащӏэм натӏэ тхуещӏ мыр. Нтӏэ, ар сыгъэгубгъэну ӏэмал иӏым. Ауэ гъащӏэм натӏэ къытхуещӏыр. Дыпсэунумэ, дызыхэсым демыщхьыну ӏэмал иӏым. Аращ псори къызыхэкӏыр. Хэкум сыкӏуэмэ, ар зы сигу къэкӏ. Ей, дыкӏуэдыну пӏэрэ? Ди бзэр кӏуэдыну пӏэрэ? Адыгэ лъэпкъыр хэкӏуэдыну? Мыпхуэдиз си фӏэщ хъуӏым. Кӏуэдынур цӏыхуращ. Хамэщӏ ис цӏыхур кӏуэдынущ, ауэ адыгэри, адыягъэри, адыгэбзэри щыпсэунур хэкуращ. Аращ сыщӏэгушхуэр. Сыщӏэгугъэри ара. Урамым урикӏуэмэ, адыгэбзэ зэхыбох. Дэнэ ущӏыхьэми, адыгэбзэ пщӏэмэ зэфӏокӏ уи ӏуэхур. Губгъуэм уохьэри мыр дыдейщ жыбоӏэ. Мыстыр къэралым и лэжьапӏэхэм уоплъри, уи гур урамым удохьэри уи гур хохъуэ, мыр дыдейщ жыбоӏэ, жыуегъэӏэ. Хьэзей дыдей, уэлэхьи дыдэми. Хьэзейм и щӏэлъэныкъуэр си лъэпкъым ейщ, ди унагъуэм ейщ, мыпхуэдиз сигу мыстыр къридзэӏым. Илъэситху хъуауэ сыдыхьаӏым. Илъэсиху дауэ сыдэмыхьамэ, сигу къэкӏыну. Фӏыуэ тлъагъурэ, долъагъу. Сыт хуэдиз фӏыуэ зэрытлъагъур, мис ныщхьэбэ лъандэм Бэдрий жеӏэ, мопхуэдэу дыпсэуа, мыпхуэдэу дыпсэуа, ахэр цӏыхуфӏт, мыхэр цӏыхуфӏт. Апхуэдиз. Апхуэдиз. Ныбжьэгъу, иджы хэкум щыжыпӏэм, сэ пэжу жызоӏэ си фӏэщыпэу. Сызытошыныхьыж. Зытошыныхь. Псори си гум илъ псори схужаӏэкъым ныщхьэбэ. Сызытонэжыхьыж. Сэ хэкум сыкӏуэмэ, Тхьэм ирещӏэ сыкъэкӏуэжыным. Абы сыкъинэжын сызои сошынэ, уэлей хэкум сымыкӏуэ. Амэ абы нэхъ шынагъуэ къыуимыт кӏуэ. Сыкӏуэмэ, сэ Налшык сефэ сешхыу къыщыскӏухьынкъым. Къуажэхэм, тхьэмадэжьхэм, а си къэмэрэ цӏыкӏури къэсщтэнси, щӏым сытету, сытеувэмэ, уэндэгъу сыхъуу, я хьэщӏэщхэм сыщӏэсу, а нанэ дахэхэм адыгэбзэкӏэ сепсалъэр адыгэбзэкӏэ къызэпсалъэм сыкъыщылъэтрэ, уэ си шыпхъушхуэ жысӏэу ӏэплӏэшхуэ яхуэщӏу, тхьэмадэм я ӏэ къашийкӏэ, я ӏэр дэнэ къэна, я напэхэм ба хуэсщӏу, сыкӏуэмэ, сэ мазищкӏэ сыщыӏэн хуейщ, сэ магазин щхьэӏэ, фотраф щхьэӏэ сыкӏуэнукъым. А хэкум сыт хуэдиз? Бэдрий узрагъэбэункъым. Сайбэун, уэлей, псалъэкӏэ згъэудэфэн си гэрэ. Хьэу, ебо ӏуэху хэтым. Уи гум илъ нэужьым, си къуэш, узрагъэбэун. Уэ узрекӏуалӏэра зыхьэри къащылъыхъ. Ныги, мэсэлэ, сэ зы пхъурылъху сиӏэти, Зэки, Агачэ Зэки анетӏэ зы гугъу тщӏа Тэкин Хъуэжэ и щӏалэу мыбы мы Билфэндер Санэм и yönetici. Адэ зэ ныги абы елъытауэ сыноупщӏынут, ауэ ныги мы нэтыным еплъами зыгуэрхэр ятхаси, абы хэм елъытауэ сыноупщӏын жызоӏэри, Шэрджэс Хьэжрэт адыгэхэм шу Шэрджэсым Къардэн Фатимэ си нэтынхэм хуабжьу йоплъ, сэлам гуапэ сыкъызох. Дызэрыцӏыхум дысхуэзауэ си гугъэкъым, ара, ауэ си нэтынхэм хуабжьу йоплъри, ныщхьэбэ аргуэру и гупсысэр, и гум блэкӏхэр къэтха хъуаси, Къардэн Фатимэ итхащ мыр. Фи пщыхьэщхьэ фӏыуэ псоми. Левент, уи адэ Бедрий Ютубым сыщӏэтащ, и гъусэу Узуняйлэр къэскӏухьащ. Гъащӏэ кӏыхь ухъу Алыхьым жиӏэу къэтхащ. Аращи, ныги мы Ютубым ит дайым си енэшыр Узуняйла, тыркубзэкӏэ Узуняйла belgeselыр. адэшыпхъу Перихан и къуэ Агачэ Зекирэ зэгъусэу фытепхащ. Хэкуми абы хуабжьу еплъащ, гъэщӏэгъуэну еплъащи, сыт щхьэкӏэ фыкъэпкӏухьа, дауэрэ хъуа? Абы елъытауэ кӏэщӏу зыгуэрхэр жыпӏэмэ, ари я гуапэ хъунущ. Ахьей жысӏэн, иджы Левент, ныщхьэбэ псоми лӏо жытӏэр ди блэкӏахэмрэ ди нэхъыжьыфӏхэмрэ ди хабзэхэмрэ гугъу тщӏыурэ дыпсэути, а си пхъурылъху Перихан и щӏалэ Зэки öğretmeну Истамбул щыӏэт. Мектебыр зэраухым хуэдэу занщӏэу сэ си дей къакӏуэт. Си анэшым дей жиӏэти, си шыпхъухэри псори. Дэри зэ мектебхэр зэфӏэкӏыу си шыпхъу Перихани ди Зэки сыми къэкӏуащ жытӏэу Тыркухэм жаӏэу dört gözкӏэ дыплъэт. Ар къакӏуэрэ апхуэдэу зы махуэ гуэрым жери, даи жиӏащ, уэлей, сэ нэгъуэщӏ имканхэри сиӏым жиӏащ, сыкӏуэнси псышхуэхэм сӏулъу, хы ӏуфэхэм къыщыскӏухьу, отелышхуэхэм къыщыщыхьэулеифын, амэ сэ Узуняйлэ сыкъыщалъхуащ, Узуняйлэр фӏыуэ солъагъури, сэ мыхуэдэу зыгуэрэ си мурадси уэри укъыздэӏэпыкъуну, уэри сэр хуэдэу гукъеуэ уиӏэси жиӏащ, кхъыӏэ зэгъусэ дыгъэхъуи, сэ зы къамэрэ сыт зэзгъэпэщынси, уэ си япэу уиувэнс, сэри къамэрэр къэсщтэнси. Мыхуэдэу зыгуэрэ дыбгъэщӏэн, тщӏэнс даи жиӏэм щыгъуэ, уэлэхьи хъарзынэм Зэки жысӏэс абыми дежьэри, мащӏэми куэдми Узуняйлэ altmış yedi къуажэ иси 40 къуажэр тетхащ. Иджы къуажэм долъадэри, işte aynı зэрыпщӏэм хуэдэу, дэ тхузэфӏэкӏыу, дэ ди гум илъыр тхущӏыхьэу Зэкирэ сэрэ, Зэки Алыхьразэ къыхухъу. Абы хуэдэу имыщӏам, апхуэдэу стримыхам сэ ари схузэфӏэкӏынтэкъым. Амэ ӏэмал зэрыдгъуэткӏэ дахащэу дгъэлъагъуэ тфӏэфӏу ди лъэпкъыр дэ тхузэфӏэкӏыр тщӏэн жытӏэр апхуэдэу яужь дитурэ апхуэдэу тщӏащ. Къеплъэрэ Тхьэразэ къыфхухъу мыр зыщӏами къытхужаӏэмэ нэгъуэщӏ зы дыхуейкъым. Уэлей Бедри, мызэ мытӏо. Илъэс къэсхункӏэ тезгъэзэжурэ соплъым. Алыхьразэ къыфхухъу. Фӏыщӏэшхуэ Агашэ Зэки уэри фӏыщӏэшхуэ пхузощӏ абы щхьа. Тхьэразэ къыфхухъу. Итӏанэ абы нэмыщӏымкӏэ зэ зыпыдгъэу сабий илъэситӏ ипэ зэ зыпыдгъэу Зэки мы Bilfen dershanem вазифэлу къагъакӏуэс абы ныкъуэщӏти ар зэригъэпэщу и цӏыкӏухэр зыхуишэсу öğretmen ар егъэджакӏуэ ар зыхуигъэсыху зы ӏэрэ етта хъуауэ дыщысти. Сэ ар зыми интернет сытхэми ислъхьэфӏым, а ислъхьэну етки сиӏым. Яуэ жысӏащ сэр-сэрурэ, сэ мы Узуняйлэр куэду усоцӏыху. Моуэ загъэсысу къэнэжа лӏыжьитӏ щыщӏым щӏэпкӏэж мыгъуэкӏыщӏэ. Затэн докӏуэдыж. Ди нэхъыжьхэр дунейм ехыжыху куэд здахьыж. Бзэр здахьыж, хабзэ зыдрахьыж. Лӏэныгъэр щэу къызохьэлъэкӏ сэ щу. Лӏэныгъэр зы гукъеуэс, абы ӏэджэ зыдехьыж, ар зы. Абы нэмыщӏынкӏэ а ди нэхъыжьыфӏхэм къалъхуа я бынхэр езы яхуэдэ хъужыфӏым. Уэлей сэ си адэ хуэдэ сыхъужыну нэгъуэщӏ нэгъуэщӏ сыхуэмейт, амэ уэлей сымыхъуфын. Уэлей мис Левент си пащхьэм ису жызоӏэ. Левент сэр хуэдэ мыхъуфын. Абы щхьэӏэ уей жысӏащ моуэ Узуняйлэ, мы къэнэжа лӏыжьитӏ мыгъуэр щӏэмыпкӏэжмэ, Узуняйлэ зыгуэрхэр зыщыӏари, зыгуэрэ зрисари, зыгуэрхэр зыщыпсэуари, зы белгэу Джэудэт бейм жыхуиӏам ещхьу зыгуэрхэр зыгуэрэ зыщӏэм си къуэш щӏыхь хуэщӏын хуейс, псэлъэкӏэ хуэщӏын хуейс, мыхэр дахэс, фӏыс, хъарзынэс. Уэлей жысӏащ, сытэкъауитым жысӏа махъш тӏэкӏуи сиӏым, bir lirэ para симыӏэми, bir лирэ щӏыхуэ стемылъ, инышхуэу зы мотоциклет дахэшхуи сиӏэу абы стесу си къамэрэри къащтэ сабийми. Узуняйлэ 30 танэ хъун къуажэ къэскӏухь сабийми, къуажэ башынэ лӏы зырыз. Mesela, örnek мударе къуэш Наил згъэпсэлъащ, Хьэтӏохъущыкъуей цӏыкӏум Шэтэ Муаммар Рахьмэтлык згъэпсэлъащ, Ло къуажэ, Лохэ лӏот и цӏэр щыгъупщэжа за Рэджаи, Рэджаи. Рэджаи Рахьмэтлык згъэпсэлъащ, Курашин Шыкури згъэпсэлъащ, Узымпыгъуар нэгъуэщӏ дадэ Дикилы, Хьэпэщӏей, Айдэмыр едэкъуэшым Зэки Иоан пӏэрэт? Зэки, Иоан Зэки. Нэгъабэ ар згъэпсэлъащ. Иуан Зэки, Шыпшхьэблэ Шыпша Камуран згъэпсэлъащ, уэлхьэсыл ахуэдурэ псоми ятесх сабийми дахэ цӏыкӏуу зы сыхьэт ныкъуэ, зы сыхьэт хуэдиз згъэпсалъэ сабийми, моуэ къесшажьэри, я щӏалэ цӏыкӏуми, я лӏыжьыгъуэри псори зэткӏэ къэмэрэм къислъхьэ сабийми, CD зырызи яхуезгъэщӏыж сабийми, ай, на сызэрыкӏуам хуэдэу тэкрар сыкӏэлъыкӏуэурэ, мыр уэращ си нэхъыжьыр, си къуэш. Мыр Мыбы хуэсакъ, мыбы хуэсакъ, мыбы итыр уэращ, улӏэмэ къоплъыжынащ, укӏуэдыжа хъуну, дунейм укъытехьэн жысӏэри. Апхуэдэу ари сщӏащ, ӏэмэ ар а CD зырыз язотри, ястри, апхуэдэу сытӏысыжауэ щыси, иджы и соныр сэ къыслъысмэ, зыщиӏри сыкъеджэнси щызгъэтыжынщ. Усэр хъуэхъумрэ хъуэхъум япэ уеджэнщ. Ар езыр Джылахъстэней Анкара дэсу Къадир Шахан еупщӏащ. Узуняйлэ къуажэхэм щыпсэуа къуажэдэс цӏыху дапщэ щыпсэу пӏэрэ? Мы адыгэ къуажэхэр къызэтенэн папщӏэ зы гупсысэ, зы унафэ щыӏэу пӏэрэ жиӏэу итхащ. Джевдет, уэ хуэдгъэзэнщ мы упщӏэр. Къайсэр удэсщи, апхуэдэ сыт жэуап? Абы и жэуапыр пхуетынымэ, сыт щхьа жыпӏэмэ, Къайсэр адыгэ дэсэм дэтхэнэ къуажэ сыт хуэдиз дэс, сыт хуэдиз щыщуэ дэс щыпсэурэ, Анкъэрэ сыт хуэдиз щыпсэу, Истамбыл сыт хуэдиз щыпсэу, мыхэр дэ тхузэфӏэкӏыну зыгуэрэӏым, ауэ зы бжыгъэ мащӏэми куэдми зы бжыгъэ диӏэс. Тӏанэ къуажэхэм, же къуажэхэм, адыгэ къуажэхэм къызэтенэн папщӏэ ягъэзэжын. Мыр адыгэхэм къуажэр аргуэру ямыбгынэуэ къуажэм дрехьэж, я къуажэ дресыж жыпӏэкӏэ уэ мыбдежым унафэ щыпщӏкӏэ хъуну зыгуэрэӏым. Псалъэм папщӏэ мы пандемием зэрыщӏидзэ лъандэрэ цӏыху цӏыкӏур къалэхэм гугъу щохьэ, щӏэкӏыпӏэ яӏэм, щӏэплъыпӏэ яӏэм. Лӏохъур псори я къуажэм йобэжри, щӏы зиӏэхэм я унэ ямыӏэмэ, унэ иращӏыхьыр абыми, гъэмахуи щӏымахуи цӏыхухэр къуажэм дэс мэхъур. Мыхэр къафӏэӏуэху хъунхущ. Я къалэм сыдэскӏэ лӏо хъунур, къалэм сыдэсым сыт схуэзэфӏэкӏынур, лӏо сщӏыдэсын щӏыхуейр, мис сызэрыхъун сыхъуау, си ныбжьри нэсау жаӏэуэ зы ныбжь нэса цӏыхухэр къуажэм заукъуэдиижынурэ, кӏуэжынурэ къуажэм щыпсэунухьэс. Гъэмахуэм мазих, мазиблкӏэ щыпсэуну, щӏымахуэм къагъэзэжынущ. Ауэ щӏалэгъуалэр къуажэм ирекӏуэж жыпӏэкӏэ пхузэфӏэкӏыным, сыт щхьа жыпӏэмэ, къуажэм кӏуэжкӏэ егъэджапӏэ щаӏэм, ӏуэхупӏэ щаӏэм, щӏыпӏэ щаӏэм, мыр щӏалэгъуалэм япэбубыдын, мыр дэ ди проблемэу араӏымэ. Дуней щӏэщӏыуэм дэс щыпсэу къуажэр Къэбэрдейми кӏуэй арас, Тыркуми къакӏуэй арас, нэгъуэщӏ къалэ кӏуэй арас. Къуажэм цӏыхур щыпхудэубыдэнуӏымэ. Мыр сыт хъур? Зы къэмынэ сэ къызокӏухьри, зы ныбжь нэса нэужьынкӏэ, яу сэ къалэ сщӏыдэсын щӏыхуеиж щаӏэм, жеӏэр абыми и къуажэр зытрегъэпсыхьыжри, мазэ зыхыблкӏэ щоӏэри, и хадэ сыт-сыт къыхихми, кӏэтӏрофти, помидорти, нащэти, ахэр зыщӏекъуэр абыми йоуэри, и сабий быным дей мэкӏуэжыр. Абы щхьа дэри дыхуеинщ къуажэм адыгэр дрес и пэм дэ дыщыщӏалэгъуэм хуэдэуэ къуажэ хыщӏрэ тхурэм нэсыхункӏэ къуажэр зыхрес жытӏэнщ, ауэ гъащӏэм ахуэдэр тхуидэнукъымэ. Дэ къалэхэм дыдэсынущ, къалэдэс дыхъуащ. Мыбы яужькӏэ зыдгъэзэжу къуажэм дыкӏуэжыным, дэр хуэдэуэ лӏыжь хъуахэр загъэзэжрэ мазэ зытӏущкӏэ дэсмэ, дэсащ, ар щымыхъуакӏэ щӏалэгъуалэр къуажэм пхуэкӏуэжынкъым икӏи пхудэсыжынкъым. Гурыӏуэгъуэщ. Килархэ Баяр и гупсысэр итхащ икӏи упщӏэ итхащ. Levent, beyaz köylüler Gürünlü ve Darendeli çerçilere nasıl davranırdı? Bedri abi özellikle Nevoy Coşkun'la ilgili olay hatırlıyor mu acaba diye yazmış. Мыр аргуэру адыгэбзэкӏэ тхат. Левент Beyazköy къуажэм зыгуэрэ ищэну къакӏуэхэм дауэрэ яхущытрэт? Нэгъуей Джошхун и хъыбар гуэрэ ди хьэщӏэ нэхъыжьым Молей Бедри къыджиӏэфыну пӏэрэ жиӏэу къэтхащ. Нэгъуей Джошхун куэду щӏалэ гъэщӏэгъуэнт, гушыӏэрейуэ, щӏалэ бзаджэу. Джошхун куэд тщӏэт, ауэ сэ нэхъ куэд ищӏэт Джошхун. Чарчыхэм нэхъ дедыгъуэт. Джошхун нэхъ дэсщӏэжу, нэхъ нэхъ кӏэщӏу жысӏэ сфӏэфӏмэ, Джошхун ӏейуэ щӏалэ дэгъуэу, фӏыуэ слъагъуу, ахуэдэс иджыри Алыхьым игъэпсэу хъеркӏэ. Накӏуэ жиӏас Къылъшыкъуэр Абазэ Феридыжьым дей, Феридин дей дыгъакӏуи жиӏас фо дагъэшхынс. Езбыз Шыкъэрэжьи сэри мис а кӏэртхъуэжьым сытесуэ дышэс абыми, Къылъшыкъуэр ди гъунэгъути, Къылъшыкъуэр Сасыкъхьэблэ жыдоӏэ, икӏи Къылъшыкъуэр жыдоӏэ, Сасыкъхьэблэ дынэс абыми, мо къуэм дехри я къуажэ ӏуфэ дыдэм дет я унэри, Феридин Абазэ Сезгин сымэ я къуэш нэхъыжь Алмание щыӏэс, Урыс Францэ щӏыпӏэ щыӏэс да. Ари ди ныбжьэгъути, я шэгъумджэми мо гъущӏхъар хэлъу, ахъшэми джау, я дади нэмэз ищӏу мо шым дытесу сэ слъэгъуащ, ӏэмэ сэ Джошхун жесӏаӏым, эй, мэй, жиӏэу гуоурэ а зэрыджэвэзэм хуэдэу гуоурэ, зинэкӏэ къалъхуа си ныбжьэгъу гъущӏ щӏэмыкӏыр лӏо, лай, жиӏэс аби шыр ӏуихуэс абыми, унэм щӏэплъэну мо гъущӏым, мо щищӏым щыгъуэ и гъущӏ хъарым и щхьэр икс абыми, и щхьэр къыхуимыхыжу, шыри мыткӏэ къеӏэу, езыр къыхуемыхыжу гуоуэ, ауэдэу шым и щхьэр инати, я дадэми нэмэз ищӏти ахъшэмыр сэлам итс къакӏуэ сытми, екӏуу и щхьэм и напэхэм къеуэрэ кау, кау жиӏэу, и щхьэ инари къыхуимыхыжурэ екӏуу иубэрэжьс абыми, сэри сыщӏэпхъуэри аткӏэ къуажэм сыдэлъэжати, ӏейуэ къэгубжьауэ и жагъуэ хъури, улан жиӏащ, сыкъэбгъэнауэ сыщӏебгъэукӏыр, яуэ сӏэстэ сэри зезгъэукӏыну. Уэлэхьи, ауэдэу Джошхун ар, Джошхун жаӏэжыху ар сигу къокӏыж, езыми ӏэджэрэ жеӏэж. Улауэ жи, ущӏэпхъуэ сыуейуэ сыуежьэжи, Абазэ я дадэ себгъэукӏащ, жи. Тӏэ уи щхьэр инамэ, шыр мыткӏэ къеӏэмэ, сэ лӏот пхуэсщӏэнур. Ауэдэу ӏэджэ тщӏэт, уэлей Джошхун щӏалэ дэгъуэтэм, щӏалэ хъарзынэтэм. Джошхун ӏэджэ жеӏэж, ауэ абы жиӏэ псом сэ схужыӏэнкъым. Сэлам изохыж быдэу. Turgay Bural yazmış. Düğünlerde şıgaç, at yarışları, Hanseguaşe gezdirmeler çok olalı, yok olalı çok da uzak değil aslında. Ben 48 yaşındayım. Çörümşek Boğazı'nda bunlar sıradan yapılırdı diye not düşmüş. Ondan sonra Selim Koçase yazmış. Bedri amca merak ettiğim bir konu var. Uzun Yayla'nın tamamını belgesel yaptınız ama Kaynar'a gitmediniz. Bunun sebebi neydi, niyeydi diye soruyorlar. Kaynar Fukua belgesel tepkin şha. Яуэ, абы щхьэ я мухътарми дыдэуэршэрс аби мо зэхуэдитӏи тщӏауэ Къайнари къуажэшхуэти мо хъыбари къыдэфти жаӏащ, хъыбари къыдэфти дахащэу зыдгъэхьэзырынси нэхъ дахэу тщӏын жытӏэс абыми, абы яужь дихьэри, ар ди унафэурэ белгеселхэр щыдгъэтыжа хъуащ, дыувыӏэжащ. Узуняйлэ Тхьэм жиӏэм, иншаллахь, ӏейр зэки щӏэӏым ищӏэнур, ауэ зыгуэрэ гъусэ сахуэхъунси, яхъутэ дэ едгъэжьэжыфмэ, Зэкир игъэжьэжыфмэ, Эрсэут дей дыкъыщыхэкӏыжу зы къуажэ къиднэнутэкъым, ахуэдэу ди унафэти, зэхуэдитӏ тщӏа къудейуэ, ахуэдэу илъэситӏ щыхъуауэ хуэдэу дыщыс иджыркӏэ. Аращ. Абы зыри къэдгъэнэнутэкъым, Тхьэм жиӏэм тхузэфӏэкӏмэ, дэнэ къэдгъэнэнукъым. Тхьэм жиӏэм. Samit Tohmak, Tohmak Samit Ankara Galem Mitkâs. Teravihte hangi köyün fukaniyesi çöküp kadınlar aşağı dökülmüştü? Cevdet'e sorabilir misin? Güzel sohbet için teşekkür ederiz diye not düşmüş. Buraya Mudarey хуэдэу къысщохъужым. Зы къуажэм ер Шыджэбэхъуейщ, Шыджэбэхъуей. Шыджэбэхъуей, Шыджэбэхъуей, тӏэ. Шыджэбэхъуей, Си япэ укъища, Тхьэразэ. Шыджэбэхъуей, тӏэ. Мударейм си Шыджэбэхъуейм я Фыкъуэней жари хъыбарыжьым щыӏэжщ ар. Тӏэ. Яу, сыт щӏами Шыджэбэхъуейм тыволъхьэ, яу. Сэ фӏыуэ солъагъу Шыджэбэхъуейр, уэри си Зыгуэрым жагъуэ мэхъу. тедмылъхьэ хъуну. Уэлей дэр тедмылъхьэ, Ерэнщхьэрхэращ ӏейуэ тезылъхьэр. Уэрей фэзмыгъэубыфыну Шыджэбэхъуейхэр. Фӏыуэ солъагъу сэ Шыджэбэхъуейхэр. Уэлей дэри фӏыуэ долъагъум. Ди къуажэгъу хуэдэ слӏо дыгуоумэ зыхах. Уэрей сэ зэрыстытэр зыкъэмынэми яжесӏэр а Къундэтей къуажэхэр сыт ар зыкъэмынэри, мыс къалащхьэр Шыджэбэхъуейс, адрейхэр абы фри къуажэ цӏыкӏу-цӏыкӏухэс жызоӏэ сэ. Уэлей апхуэдэу додэ, додэ, зи. Яу, ныджы мыс абдей дэкъузауэ дэс Шыджэбэхъуейри. Мыхэм зы ӏиман яхэлъым. Сыт ӏей ящӏэми абы тралъхьэ, фӏыр езбыру хуэдэу. Уэрей Шыджэбэхъуейм Шыджэбэхъуейм нэхърэ нэхъыкӏэм Беязкуейр. Беязкуейр къыгуэун куэд иӏым, амэ реклам ящӏ. Аращ. Уэлей си пцӏэми абы тетлъхьэ къыщӏэкӏынщ дэ, уэлей. Яу, си къуэш, мыхэр Уи сыкъэмынэ щэкӏ нэхърэ зыгъэуӏуа сыт мыгъуэр. яхьрэ? Нэгъуей Фэузэтдин мыгъуэращ, си къуэш. Шыджэбэхъуейхэм запищӏыжурэ мыс зыщӏар Нэгъуей Фэузэтдин мыгъуэщ, Аллахьым рахьмэт лъапӏэ кърит, Тхьэр шинэ игъэӏутэм ари. Уэлей щӏалэ дэгъуэтэм, Аллахьым жэнэт регъэгуӏэ. Дэ ӏейуэ тхуэнэщхъейм, Аллахь разы. Зыгуэрэ къаӏэщӏэуэмэ, уэхьи дызгурыӏуауэ Шыджэбэхъуейм тетлъхьэнщ, жаӏэ. Сервис ящӏ. Ныджы си анэм жиӏауэ зыгуэр сигу къэкӏауэ ныджы и гугъу фщӏым дей ар сигу къэкӏащ. Ерэнщхьэрщу зыгуэр сыт хъуми Шыджэбэхъуей, Шыджэбэхъуей жиӏэт жи. Мыпхуэдэ зы чайырым тарлам лажьэу и закъуэу хуэзэри Шыджэбэхъуейхэр къакӏуэ мо жаурэ екӏуу зэ яубэрэжахэт жи. Апхуэдэ къэхъуауэ зыгуэр щыт и унагъуэцӏэри си гум къэна хуэдэщ, ауэ пхэнжу зыгуэр жезмыӏэн щхьэкӏэ ари жезмыӏэным, ауэ апхуэдэ пэжу къэхъуауэ зы хъыбари жиӏат. Erkan Kızılkaya hikayesi, hastalıklara eskiler nasıl geleneksel tedavi uyguluyorlar? Bir Orşer'de koyun postunun içine yatırılıp tedavi edilen bir tedavi yöntemi duymuştum. Amadelerin bu konuda bilgileri var mı acaba diye sormuş. Melifem yukatsım yagal yatırılarak apode zgor zilkepke yapara. Никита Ар сыт щыхъуам ар мыстым зи зыхэтша Мэлыфэ жыпӏа? Мэлыфэм и кӏуэцӏым жыпӏа? Фэ мыст модэ и щӏыфэм зыгуэрэ кърипхъмэ ӏэщыфэм ар илъэс щищ ипэ хэкум зэ щащӏамэ ара. Апхуэдэ Апхуэдэ зыгуэрэ щӏэпщ щӏэпщ ныги си анэш лъэныкъуэр ӏэзэт дырыхъуэ. Evet. Ныги сымаджагъэмрэ хущхъуэмрэ ар щхьэхуэ, уӏэгъэмрэ къутамрэ щӏэпщ зыхуащӏынур щхьэхуэт. Ныги мыпхуэдэ къута Ямыгъэжеин щхьа щӏэпщ ящӏт. Апхуэдэхэр ящӏу щытащ, ауэри апхуэдэу фэм кӏуэцӏашыхьауэ мыст сэ игъащӏэм зыхезмыха. Ауэ хэкум Хьэтӏохъущокъуэхэр зыгуэрэ мы ари адыгэ ӏуэхукъым. Мыс нэгъуейхэм фӏы ящӏыжащ. Жэмыфэм ирашэкӏри Хьэтӏохъущокъуеипщым зым и къуэр. Абы нэмыщӏ сэ зыхэсхакъым, Къэбэрдейми щызыхэсхакъым апхуэдэ вариант щыӏэу. Иджы зыгуэрым и ӏэр къутэмэ, ар мыкӏыжкӏи щӏэжь жэщитӏкӏэ базэ махуитӏкӏэ щамыгъэжей хъут. Сэ сощӏэж. Ара? Ар яшхэж. Джэдыкъуэшым и Зышхэж щӏалэ щыӏэт Къуэхъут ар. и ӏэблэр къутати, Едэкъуэш Рахьмэтлыкымрэ сэрэ дех сабийми бдзэжьей тетлъхьэну жери, Джэрэхь Осмэн жари Шэшэным щыщу зы ӏэзэ щыӏэти, Та. ар къашэ сабийми, абы ирагъэпхауэ Ди адэхэр, ди адэкъуэшхэр, сэ сщӏэрэ, псори къызэхуэсау а Къурхъут ямыгъэжеин щхьа, зыгуэр антыкэхэр ящӏэт, яни зэбэн хуэдэу, былымэм я лъакъуэхэр драгъэзейрэ щӏэуэхэу. Апхуэдэу ямыгъэжейуэ зэ сощӏэж сыцӏыкӏуу, яни. Фӏэкӏа апхуэдэу дыдэу, бэлъки а зэманхэм мэсэлэ гушыӏэм къыдэкӏуэу зыгуэрхэри щащӏэнкӏэ хъунщ, апхуэдэу фэ сыт кӏуцӏапхэу, сыту сэ зи схуэзакъым. Сэ зэ А щӏэпщри егъащӏэм е зэт узэрыхуэзэр, е тӏэут узэрыхуэзэр. Апхуэдэу Сэ зэ сыцӏыкӏууэ топ дыджэгууэ сэ къалэм сыдэтти, топыр пхэнкӏыу къеуэ сабийми си ӏэр игъэузати, Адэжей Ихьсан дей сашэ сабийми схуишхат, ауэ ишхэн иухыхункӏэ къызэхъуэнатэм. Хьэзрэти Алий и щхьэр кърагъэкӏэрэхъуэкӏа, уэ абы уоджэгур жери си щхьэм къеуэурэ си ӏэр схуипшэжт. Ари жаӏэтэм. Хьэзрэти Алий и щхьэр хьэфэ топу кърадзыхаси, мыр гуэныхьщ, мыбы уоджэгур, пхуэфащэр къыпщыщӏащ, щхьэгъумыжь жиӏэурэ къызэуэурэ си ӏэр схуипхэурэ, мо пхъэ пхъитӏ мо дилъхьэ сабийми схуипхат хъарзынэу. Дэ зы нанэ диӏащ, жаӏэ, сэ слъэгъуаӏым, дэ дынэсаӏым. Ди адэ мыгъуэ ар стэр ипӏыжауэ, ди адэ къуэшышхуэ, ди адэшхуэхэм я къуэшу Молэ Мэжид и щхьэгъусэу, Хьэтӏохъущыкъуейжьым Къардэн Рэшид и шыпхъуу. ӏэзэу, хуабжьу ӏэзэт жаӏэ, мы хэкум къраха щыхъу-псыхь псори. Уэлей, жиӏэт ди адэ мыгъуэм, шарбон хьэстэлыхъыр зы жэщ махуэм игъэхъужтэм, жи, апхуэдизу ӏэзэти. Пщэдджыжьым нэху дыкъыщекӏам, гувкӏэ къекӏуалӏэхэу, шыгухэу, жэщ хъухункӏэ хьэщӏэншэ дымыхъукӏи, хэтым и ӏэр къутауэ, хэтым не блин, и мыдэр узу, хэтым и ӏэблэр уӏэгъэ хъуауэ, хэтым зыгуэрхэр къащыщӏауэ. Хей, Апхуэдэкӏэ ӏэзэ щыӏэ. Нтӏэ, ӏейуэ ӏэзэт, жи, янэз сэ селъэӏути, жи, чайным зэгъусэу дехти, уэтӏэ сэ си щӏалэ мор къэк, мыр къэк, жиӏэурэ къыскти, ар щхьэхуэу зыкӏуцӏипхэти, зы махуэ гуэрым жесӏащ, уэ, нанэ, ана, мы зыхэплъхьэхэр дэ дагъапщӏэмэ, дэри зыгуэрэ хъун жысӏати, иужькӏэ уэзгъэщӏэнщ, абы нэхъ ӏуэху уимыӏэжурэ щы сигъэцӏыхуащ, жери зы уӏэгъэ удз, жери зыгуэр ар къибжэкӏ, щы сигъэцӏыхуаси, уэлей адрейхэм зыри симыгъэцӏыхуа жиӏи мыгъуэт. Куэдым ирагъэщӏам. Уэлей ирамыгъэщӏа, рэхьмэтлыкым ищӏэри зытыри здихьащ, яни здихьыжащ адрей дунейм. Алыхьым жэнэт. Нэхъ мысту ирагъэщӏар къута. Къута, Къута мыстищтыр. Къута. Адрей хущхъуэ зыхэлъхьэным Абы ар и ӏейуэ формулэр, ябзыщӏащ. абы и формулэр яригъэщӏакъым, яни. Нтӏэ. Мэзэлэ мы тхьэмпэр теплъхьэм мэхъуж къыбжиӏэнс, амэ ар щыплӏу щызыхилъхьэм, щта абы и мыстыр умыщӏэмэ пхузэхэлъхьэнкъым. Нтӏэ. Мыбы елъытауэ дыгъуасэ дгъэхьэщӏа Хемашӏэхэ Namık Ekinci зыгуэр итхаси, ар седжэнси, attan düşen veya herhangi bir kavgada darbe alanlara morluk ve şişkinlerini koyun derisine sararlardı. Ödem oluşmasın diye bir not düştüm. Haraç O tedavi değil, o pansuman. Пэж, пэж. O pansuman. Li yavrum Peki Levent'ciğim, ben Osman Bey'in söylediği lafa karşılık şöyle bir şey söyleyeceğim. Дэ ди къуажэхэр си къуэш шууейт, ауэдэу шым сыт къехуэшу, сыту уӏэгъэ зытрагъахуэтэми, абы щхьэи ахэм теухуауэ хущхъуэ сыти дыщӏэтэкъым дэ. Ар шы шэсыкӏэ зымыщӏэ къуажэхэм щыдэсэращ ар зыщӏэн хуейр. Ди къуажэхэр пэжыр жысӏэнси, хуабжьу шууейт. Абы щхьа зи шы къехуэхи я хабзэ теми уӏэгъэ къатехуэтэкъым. Апхуэдэу зыщхьэщыдгъэкӏынс а упщӏэр. Уэлей шыр къаубыд, ди тхьэкӏумэр къаубыд, е шхуэр тралъхьэти, къэшэс фулан жаӏати, сышэсынкъым пхужымыӏэт, уэлей аслъэным хуэдэу дагъэгъасэтэм шыхэр. Сэ зыгуэрэ къывжесӏынс, ныги, мо кӏэщӏыпӏэкӏэ къызжесӏынси, ар жыпӏэри мыс сщӏащ. Ныги нысашэхэм лъэс къажэ, шы къажэ ящӏт, зыгуэрэ иралъхьэти, е тӏы иралъхьэти, е шэ иралъхьэти. Си адэ къуэш Лӏыгъурхьэмо къишэуэ, Жылэтэжхэ я пхъур къишэуэ, лъэскъэж къажэ ящӏуэ, сэ си адэ къуэш адрей Алор хуабжьу жэрт, жи. Тхьэм ещӏэри цӏыху къыкӏэщӏыхьэфтэкъым жи абы. Сытми и къуэшитӏри, си адэри, Лӏыгъур Алори хэтуэ Тохъмырзэбей ди адэ сым я адэшыпхъум и къуэти, Тохъмырзэбейрэ си адэрэ лӏышхуэт-тӏэ, мо зыӏэщӏэлъу ин-инууэ лъэскъажэ хъути, Ало псоми къатежт, жи, и адэ гушыӏэурэ къатежт, жи, зы къэмынэми. Иужь дыдэ Тохъмырзэбей итт, жи, абы япэи си адэ итти, жи. Тохъмырзэбей си адэ къыкӏэлъыгуот, жи. Уэ, си анэш, Алыхьым щхьэ тӏэкӏу зыгъэхуэми сызнэгъэс, жиӏэти, жи. Узгуэудынум узнэзгъэсынум, уэр фӏэкӏа зыми сытемыкӏуауэ, ари сэ уэ узнэзгъэсыжу жери, улӏэнумэ узнэзгъэсынукъым, жери къакӏуэт, жи. Апхуэдэу мыстыр абы ауэ къуэш, къуэш сыт езбы хуегъэзэкӏауэ зыгуэрэм а мыстыр къихьмэ, ар хэкӏти, етӏанэрей къэкӏуам иратт ар езбы и къуэш къихьыжуэ езанэрей увыпӏэм увас жиӏэуэ ар абы ираттэкъым. Емыкӏут ар. Бülent си нэхъыжь тӏэкӏу уезэшауэ сызолъагъури, зырэ ныкъуэрэ сыхьэт жытӏауэ, ауэ уэршэр ӏэфӏси, ули сыхьэтыр блэдгъэкӏа хъуаси. Son sorumuzu da иухыпӏэ упщӏэри Bülent хуэдгъэзэну сыхуейс иджы ятхауэ зы упщӏэси. Turhan Şen итхащ. Bülent'e anlatmasını rica eder misin lütfen? Kabardey gençleriyle Balkar gençlerin arasına karışan ayı ile olan kavgayı. Vallahi ben öyle bir kavga bilmiyorum ya. Duymadım. Ben öyle bir şey duymadım. Ayı kavgası duymadım. Bir daha okuyayım abi. Ola ki hızlı okuyunca. Aynen Yok, okuyorum. Sası gel. Ha, ve tamam abi. Тхьэм иужькӏэ и гугъу тщӏынщ Турхан мыбы елъытауэ. Аращи, ди нэхъыжь лъапӏэхэр ди нэтыныр дгъэбыдэнщ жызоӏэ. Аращи, иухыпӏэм фи гум къэнауэ мы нэтыным еплъхэм хуэдгъэзэну фи гум къэна зыгуэрхэр щыӏэмэ, жыпӏэну зыгуэрхэр къэнамэ, ахэри фыжыпӏэмэ си гуапэс. Аращи, хуит фыкъащӏмэ, Джевдет иужькӏэ Бülent иужькӏэ нэхъыжьым псалъэр еттынси, ди нэтыныр дгъэбыдэнщ жызоӏэ. Упсэу, Левент. Уэрей сэ ныщхьэбэ хъарзынэкӏейуэ дыуэршэрас, сэ сигу ирихьас, къабзэлъабзэуи дызэхэтаси, зэрызигугъэмкӏэ псоми ягу ирихьауэ къысщохъум. Тхьэм мыхуэдэу гушыӏэ дахэр диӏэу, уэршэр дахэр диӏэу, ди бзэр тӏыгъыу, ди бзэм дриуэршэру, ди бзэм дригушхуэу, дызэлъэпкъэгъуу, дызкъуэту, дызхэту, ди лъэпкъыр дыгъэлъапӏэу, ди бзэр дыгъэлъапӏэу, ди хабзэр дыгъэлъапӏэу, хэкури, Тыркури, диаспорэри, псори дызкъуэтуэ, зы бзэ къыздэтпсэлъуэ, илъэс минкӏэ псэунур насып тхуищӏкӏэ, дахагъэ, гуапагъэ, фӏыгъэ, ӏэфӏагъэ ди лъэпкъым химышкӏэ, ӏеягъэм дыщихъумэ. Си адэ къуэшым сыщыцӏыкӏум щыгъуэ сеупщӏауэ, зыгуэрэ сеупщӏати, и жэуапымкӏэ сыгъэбыдэжынс. Мо илъэс пщыкӏутӏым сытым ситуэ си адэ къуэшым сеупщӏащ, уэ, си адэ къуэш, дэ дыхэкӏуэдэжыну адыгэр жысӏати, уэрей си къуэш жиӏащ, Къэбэрдейр империалу зы гупсысэ яӏэси жиӏащ, хэт кӏуэдыжми дэ дымыкӏуэдыжыну, Алыхьым жиӏэмэ, ди яжьэм дыкъыхэхъукӏыжынурэ дыкъызэфӏэувэжынум, Къэбэрдейр сыт щыгъуи псэунущ, жери ар жиӏауэ щытаси, сэ а Къэбэрдей псалъэм адыгэ гупу хъуар псори къыщызогъэхьэ, сэ адыгагъэри, адыгэбзэри, адыгэри кӏуэдыжынкӏэ ауи-ауи зы шынагъуэ сиӏым, адыгэр, адыгагъэр илъэс минкӏэ псэунущ, сэ ар си фӏэщ мэхъу, адыгэ уей-уей жысӏэнщ. Аразы къыпхухъу. Зэ. Япэщӏыкӏэ къыдэмыплъыну ӏэмал имыӏэу едгъэзауэ цӏыхухэм къытхуэвгъэгъу. Тӏэкӏу фыкъыхьами, фыкъыдэплъащ фӏыуи. Тхьэразэ къыфхухъу. Левент, Тхьэм уи бзэр хэхъуауэ, дэр нэхърэ нэхъыфӏыуэ программэм адыгэбзэр къэппсэлъынуэ, Бэдрии абы урихулӏэну. Итӏанэгъэ мыбы нэхърэ нэхъыфӏу адыгэбзэ упсалъэуэ къилъэлъуэ цӏыху куэд ебгъэблэгъэн насып пхуищӏ. Уэ пщӏэ ӏуэхур сэ пщӏэшхуэ хузощӏыр. Пщӏэжрэ илъэсипщӏ ипэ куэдрэ жысӏэт. Мыр мыбы ищӏэр мыпсалъэу дэгъуэщ жысӏэт, щытеплъ къудейм. Абы лъандэрэ фӏыщӏэ пхузощӏ. Ауэ ныджы упсэлъэни хуей хъуаси, адыгэбзэм елэжь, си къуэш. Сынолъэӏу абы щхьэкӏэ. Итӏанэ, Бэдри, уэри тхьэразэ къыпхухъу, нэхъыжьыфӏу жыпӏапхъэри къыджепӏащ. Федгъэзэшащ, тхьэразэ къыфхухъу, фӏыщӏэшхуэ фхузощӏ, етӏанэгъэ пӏалъэ ныджыри тезгъэзэжынси, гуфӏэгъуэкӏэ хэщӏ димыӏэу дынигъэс. Тхьэразэ къыфхухъу. Тхьэм жиӏэ, тхьэразэ къыпхухъу. Тхьэм хъеркӏэ ущигъэӏэ, си къуэш. Махуэ ухъу. Къеблагъэ ди нэхъыжь. Нэхъыжь. Ныджы мы ди нэтыным къеплъа псоми, псоми текрару сэлам дахэ язохыж. Етӏанэгъэ пӏалъэми Алыхьым хъеркӏэ гуфӏэгъуэкӏэ нэсыну муслъымэным ящыщ дищӏ. Дяпэ дища ди нэхъыжьыфӏхэр Алыхьым жэнэткӏэ игъэгуфӏэ. Дызыхуэсакъыжыр дызыгурыӏуэжу, зытцӏыхужу, ди бзэ, ди хабзэ зетхьэжу Алыхьышхуэм куэдрэ ди адыгэр дунейм тригъэт. Тхьэм жиӏэ. Кӏэщӏу жысӏэнси, сэ къуажэм сыкӏуэжрэ ди унэ сыщӏыхьэжмэ, зэ зыкъызоплъыхь, сыкъыщӏокӏыжи, ди пщӏантӏэхэм зыкъызоплъыхь. Мэкъуапӏэхэм сохи зыкъызоплъыхь, мэжджытхэм сокӏуи зыкъызоплъыхь. А къэуэжа унэхэм щызоплъыхь, си гур ӏэджэм ирожэ, си гукъеуэ къуажэхэр нэщӏ зэрыхъуар. Псори зи ныбжьэгъутэри дэнэ щыӏэми сымыщӏэжу, зэрыдэкӏыжам хуэдэу къэмыкӏуэжами тӏэкӏу сахуэшхыдэ хуэдэурэ, мо сигу си щхьэ зэбгъэжурэ кхъэми сокӏуэ абыхэми. А псалъэ дахэ жызыӏа фӏыуэ дыкъэзылъхуахэр псори сащхьэщоувэри садоуэршэр, дугьэ яхузощӏри, мыткӏэ сыкъохыжри, а къуажэкум а дуархэм деж сытотӏысхьэри зыкъызоплъыхь, зыноплъыхьри, зыри къысхуэзэжкъым, зыри къысщӏэупщӏэжкъым, жысӏэу гукъеуэшхуэ сиӏэу щыхъукӏэ, схуэмышыӏэу мо зы усэ цӏыкӏу жысӏаси, Узуняйлэри, Бязкуейри, зы Аслында, яни пэжыр жыӏэмэ, и ныкъуэр къытхуэнаӏым, докӏуэдыж, къуажэхэр нэщӏ зэрыхъур си жагъуэу ахуэдэу бзэм щхьэ, хабзэм щхьэ гукъеуэ щысщӏым щыгъуэ. Мо фӏыуэ фыкъедаӏуэмэ, сэ си гум илъыр фэ къывгурыӏуэнщ, фэ жысӏэр къывгурыӏуэну сыныфщогугъри, зы усэ цӏыкӏу жысӏэжынси кӏэ еттынщ. Сигу къэкӏахэр жысӏэри къуажэм сыкъэкӏуэжащ. Бжьэпэм сыкъытеувэри, мо зэ сыдэплъэжащ. Дэса цӏыхухэр щызмылъагъужым, сигу си щхьэри зэбгъэжащ. Зырызыххэурэ дыдэкӏыжхэурэ, щыхьэрышхуэхэм дыдэкӏуэдэжащ. Едмыгъаджэу хъунутэкъыми, ди сабийхэри едгъэджащ. Езыхэр къэракъэрэ я къыркъхэр нэщӏу, щӏалэ цӏыкӏухэри къытхэкӏащ. Хуэм-хуэмурэ къуажащхьэмкӏэ сыдэкӏащ, зыкъэсплъыхьащ, зынэсплъыхьыжащ. Си адэ къуэшхэм Я псэуалъэхэри къиуэжащ. Къэзгъэзэжри къуажэкӏэмкӏэрэ сыкъехыжащ. Щӏалэ цӏыкӏуитӏ къыщысхуэзэм, ахэми сеупщӏащ. Ней-нейурэ мо зэ къызэплъхэри блэкӏыжащ. Адыгэбзэр зэрамыщӏэжыр къыщысщӏэм, сэри сакӏэрыкӏыжащ. Зэ зутхыпщӏи уэ пщымыщхэр зыкӏэрыгъэхуж. Фӏыуэ гупсысэжи, уи адэпкъым зэ иувэж. Уэшх къешхыр блэбгъэкӏыу, щӏакӏуэм укӏуэцӏысу укъэмынэж, уи анэбзэмрэ уи хабзэмрэ умыщӏэжмэ, уи мащэр къэтӏи итӏысхьэж. Упсэу. Упсэу, дахащэу. Аллаху Тэхьэлам ди лъэпкъри псори дызыхэсри, абы къэдгъэна псори ди адыгэхэм уардэ-уардэу, уардэжь унэу, хъуэпсэныгъэ псори фиӏэрэ фызэхъуэпсэн щымыӏэжу, фи адыгэ хабзэр фхэлърэ фи анэбзэхэр фӏурылъу, фи унэхэм бэрэкэтхэр щӏэлъу, фалъагъурэ фалъытэу Алыхьышхуэм куэдрэ фигъэпсэугъэ. Амин. Фэри Алыхьым сэламэт фищӏ, си къуэш. Псоми Алыхьым дуӏауэ жаӏауэ хъуар къабыл ищӏ. Амин. Упсэу. Тхьэразэ пхухъу. Зэкӏэ псоми тхьэразэ пхузоӏэ. Фи Упсэу, зэман дадэ. хъуащ, тхьэразэ пхухъу. Нэхулъэфӏ дахэ фыкъикӏ. Нэхулъэфӏ укъикӏ. Ниги ди лъэпкъыу дыхэхэ ныщхьэбэ Узуняйла щекӏуэкӏ Ейдым Ейд махуэмрэ нэщӏ мазэхэм елъытауэ ди нэхъыжьыфӏхэмрэ дыуэушэращ. Аращ мыбы елъытауэ Молэ Бедри, Адэжэ Булент, Лыгъур Джевдэт сэ си цӏэкӏэ тхьэразэ пхузоӏэ. Мыпхуэдэ ди нэхъыжьыфӏхэм и псалъэм иужь зыгуэр хэздзэну хуэдэ къару сиӏым, ауэ мы нэтыным елъам хуэзэуэ зы упщӏэ естын сыхуейщ. Мыбы и жэуапыр фэ фыкъаптхмэ си гуапэщ. Сэ мыбы и жэуапыр сощӏэ, фӏы дыдэ сощӏэ, си жэуапыр щыӏэщ, ауэ мы нэтыным и цӏэр имытхэу зыгуэр мыстам лайв мессенджерым итщ. Зы щӏалэр и адэм зэгъусэу мыпхуэдэ уэшэрынур ди адыгэ хабзэм къемыкӏуу зыгуэр зыхуэдэ зыгуэр итхащ. Сэ и лъабжьэм сытхащ, уи цӏэр сыт, уи цӏэр жыпӏэмэ ди нэхъыжьыфӏхэм Адэжэ Булент сеупщӏынут, мыпхуэдэ зы упщӏэ къэкӏуа сыт жыпӏэн жиӏэу. Ауэ и цӏэр жимыӏэфу утыку иримылъхьэу зыгуэрти жиӏэфакъым, унафэ къищтащ. Абы и жэуапыр фӏы дыдэ соцӏыху, ауэ мыбы и жэуапыр еттын хуей фэращ, мы нэтыным еплъаращ, ди нэхъыжьхэращ. Кӏэщӏу жысӏэмэ, си лъакъуэр дэзгъэзейуэ сыуэушэраӏым. Сэ Молэ видео сайтым камерэ тезыхри, программ утыку сытми псоми яужь ситри сэращ. Ахэми си адэмрэ Акаджэ Зеки тхьэразэ пхухъу мы Узуняйла документари теухуауэ лэжьыгъэшхуэ утыку ирилъхьащ. Ахэм и лэжьыгъэм теухуауэ къезджауэ аращ. Си адэр сызгъэлъэпӏэну араӏым. Мыбы теухуауэ Адэжэ Булент сеупщӏащ. Си адэм сыт жесӏэн, Бедри жызыӏэ хъурым, нэгъуэщӏ зыгуэр жызыӏэ хъурым, сыт жесӏэн сыноупщӏащ. Си нэхъыжьхэм сычэнджэщурэ утыку сихьа хъуащ. Аращи, и жэуапыр естыну сыхуейкъым. Апхуэдэ и цӏэр имытхэфу цӏыхум и гупсысэм и мыхьэнэ иӏым, ауэ мыбы и жэуапыр ефтын хуейр фэращи, мыбы утыку ислъхьэн щызащ. Сытми элештри зэныкъуэкъу, сытми псоми дыразыс, къуаншэ диинущ, мыхъужэ диинущ, дэ дыцӏыху дыпейгъэмбэрым. Аращи, мы упщӏэр мы нэтыным елъам хуэзауэ жызауэ аращ. Аращ кӏэлъыкӏуэу зыгуэр жезынущ. Нобэ ятхащ Хэкум, Шэрджэс лъэныкъуэм, Германым, нэмыцым ятхащ, Тыркум нэмыщӏ къалэхэм ятхащ. Мыр сэркӏэ хуабжьу мыхьэнэшхуэси, Хуабжьу си гуапэ хъуащ. Абы кӏэлъыкӏуэу мы нэтыным Зеикъуэ къуажэм еплъащ. Молэ Арсен, Молэ Арсен, сэлам гуапэ сыкъызох. Мыр сэламыр ӏуэхус езмытми хъунутэми, езыр WhatsApp-м итащ иджы. Аращи, мы нэтыным еплъам теухуауэ тхьэразы хужызоӏэ. Тхьэм жиӏэм пщэдей пщыхьэщхьэи мыпхуэдэ занщӏэу нэтын диӏэнущ. Къайсэр къалэм зы, тӏу, щы мыхъуу зы гупымрэ дыуэршэрынущ, цӏыхупщӏым дыхэту дыуэршэрынущ. Ди хьэщӏэхэр Къайсэр хасэм минитӏ илъэсым ипэ нэхъ яужь итахэмрэ мо Германым нэмысым кӏуауэ ди нэхъыжьыф Дыджэш Эртанрэ Хьэлбэт Мухьэррэмэ мо нэмыцым ӏуэхус къриту хэтынуащ Тхьэм жиӏэм. Аращи, уэршэр фохъу апщий жысӏэнущ пщэдей пщыхьэщхьэ аргуэру. Аращи, тхьэразы пхухъу фи зэманыр дыкъэдыгъуащ. Мыхъумыщӏэ зыгуэр жесӏа хъуамэ, утыку ислъхьа хъуамэ, сэ си цӏэкӏэ фыкъытхуогъэгъу жызоӏэ. Аращ, фи мащӏэр куэду фубж. Аращ, пщыхьэщхьэ фӏыуэ. Адыгэ ныпыр напэм палъытэ, лъэпкъым шъхьарытэу орэбыбатэ. Тятэжъ лъапӏэхэм псэ зылъатыгъэу, жъогъо пшӏыкӏутӏур акӏыгъоу ӏэтыгъэу, щэбзищыр лъэпкъым имамырныгъэу, шъхьащэрыт сыдигъуи хэкум итыгъэу. ӏэпкълъэпкъ пшӏыкӏутӏум къэт ахэмытэу, щыӏэхэу шъыпкъэу, зэкӏэри зыпкъэу, зы хэку зы лъэпкъэу Тхьэм егъэпсэух. Чӏылъашъоу ышъо, къэшхъуабзэу къабзэу, лъэпкъым нылъфыбзэр ыгъэбзэрабзэу, зыгу уцӏэпӏыгъэм ыгу ыгъэкъабзэу, ӏэнэ хъураеу чӏылъэм фэдабзэм тикӏэлэ бынхэр ыпӏу зэпытэу, шӏум тыкӏэлъыкӏоу, ер къытхэмыхьэу, тызэрэлъытэу тегъэпсэу ти Тхьэ. Адыгэ нып гъащӏэм и фэ, нып удзыфэ, шабзэ щищыр зи дыщафэ, лъэпкъ пщыкӏутӏыр игъэбжьыфӏэу вагъуэ.